Vera. Two on the mic, hold tight. Watch me flow now. Do that one, that's rubbish.
Bore da a chroeso I chi gyd I Dydd Mawrth, sioe yn Unol Cymru, a dyma ddechrau ar y cystadlaethau mewn llawn yn y Prif Gylch. Good morning. And just that you are aware, this year we will be Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Goleg Glyn Llifon, un o gampysau grŵp Llandrillo Menai. Bore da I chi gyd, a chroeso ato ni ar ail ddornod y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Mae'n ddornod gogoneddus yma I ddechrau'r cystadlu. Dornod penigamp I ddechrau pethau ddo, a wy'n siŵr mae'r un fydd y stori heddi, wrth I ni groesawu y cystadlaethau mewn llaw i'r Prif Gylch. Mae'r Cylch wedi rhannu yn dair fel yr arfer ar Ddydd Mawrth, ac yn y man yn croesawu yr adran A, Ec a D mewn I gystadlu. Wrth yn ochr I, yn y cyfrwy, ddim yn carlamu bant rhy gloi gobeithio, Owen Griffiths. Bore da, Heledd. Croeso ato ni. Diolch yn fawr.
Ti'n mo, mae'r egni'n wahanol ar Dydd Mawrth yn dwi? Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae'r naws yn wahanol, mae'r pobl yn wahanol hefyd yn ogystal â'r cyffyle. Felly'r dosbarthiadau, cyffyle ifanc sydd gyda ni heddi, dosbarthiadau Cymreig, yr adran A, yr adran D a'r adran E, wrth gwrs. Felly, fel nes i sôn, mae'r naws yn gwbl wahanol heddi. Byddwn ni'n gweud bod yna fwy o bobl yma i gymharu â ddoi. Byddwn ni'n gweld bod y dosbarthiadau dipyn ynghynt hefyd. Byddwn ni'n mynd trwy'r dosbarthiadau yn fwy cyflym nag o'n i ddoi. Felly fydd yna digon i gadw'n sylw ni yn y Prif Gylch y bore yma. A beth sy'n ddiddorol leni, am y tro cynta wy'n credu, mae'r stoc ifanc i gyd yn cystadlu ar yr un dornod, achos yn gymys boddi dros y blynydde diwetha. Mae hynny'n hollol wir. Mae'r trefn wedi newid eleni, felly ni'n gweld y dosbarthiadau'r ebolion gwryw yn y tri adran yn cystadlu ar yr un pryd. Felly'r adran A, fel nes ni sôn, yn y canol, yr adran D wedyn ynghylch y gogledd, a wedyn ynghylch y de nes ymlaen byddwn ni'n gweld yr adran ec. Wel, mae'n llyged ni ar ochr ogleddol y Prif Gylch, achos fyny mae'r cobiau Cymreig yr adran D. Maen nhw yn dod mewn o'r cylch casglu, ac i ni'n dechrau yn y dechrau fel petai ar ddechrau taith nhw fel cyffyle yr ebolion blwydd oed. Felly'r cobiau Cymreig yn ynghylch y gogledd, y beirniad eleni, Mr Geraint Davies o Gwmgwili, ger Cyfyrddin. Felly fe yw'r beirniad y cobiau Cymreig eleni. Mae Geraint yn hyn law ar fagu cobiau Cymreig, yr adran ec yn ogystal, wedi cael crynlwyddiant yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol, wrth gwrs. Mi newn ni sôn yn fwy amdano Geraint nes ymlaen, wrth gwrs. Ond, y cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd sydd yn gynta. Dyma ni, Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyd Ddu, ger Caerfyrddin, yng Nghwmgwili. A'i blant, Rhys a Catrin hefyd. Y Rhys yn sicr wedi bod... Wel, mae'r teulu yn gyfan gwbl yn cydweithio ar gyfer y sioe dyn nhw gyda'r byd cyffyle. Mae hynny'n hollol wir, felly mae'r teulu i gyd a ddiddordeb yn y Brydiau Cymreig. Mandy o wraig hefyd, wrth gwrs, sy'n weld Mandy gyda Geraint bore yma. A mae deleit gyda Mandy yn y cyffyle cyn gyment a sydd gyda Geraint. Gyda yr ebolion blwydd, fel o'n i'n gweud yn dechrau'r ei taith, yn ifanc iawn, mae'n brofiad newydd iddyn nhw yn y Prif Gylch. Os na elfen eitha uchel o risg pan y ti yn cystadlu yn y dosbarth yma? Felly, ni'n gweld yr ebolion blwydd yma, maen nhw wedi cael eu ffrwyno. Y rheswm maen nhw wedi cael eu ffrwyno mwyn sicrhau bod fwy o control gan y rhai sy'n dangos. Ond, gyda ebolion blwydd, maen nhw'n gallu bod yn predictable ar y degau. Felly, falle welwn ni ambell un yn mynd yn rhydd, gobeithio ddim wrth gwrs, ond i ni wedi gweld hynny yn y gorffennol. Mae'r risg yn fawr iawn gyda pethau blwyddi, a gyda'r tri adran, yr adran D a ec, gallai unrhyw beth ddigwydd. Pa mor gynnar i ti'n dechrau hyfforddi pan y ti'n paratoi ar gyfer dosbarth mor ifanc y hyn? Felly, fydde di fel arfer yn dechrau dal nhw fel ebolion, sicrhau bod nhw'n arwen, bod ti'n gallu rhoi penwisg ar y ceffyl. Fydde nhw'n cael eu ffrwyno wedyn, bosib, unwaith maen nhw'n troi yn flwydd, bosib. Felly, be ni'n feddwl wrth y ffrwyn yw bod, os i'n edrych ar y pen, mae yna ddarn o metal neu plastig yn cael ei roi trwy'r ceg. Felly, hwnna'n sicrhau wedyn bod gan yr un sy'n dangos fwy o control dros y ceffyl. Mae'n siŵr bod ti hefyd ddim eisiau colli'r sbarc naturiol yna? Mae hynny'n wir. Felly, gyda'r cyffyle yma, bydd llawer o'n heb cael llawer o fythiroedd. Felly, bydd nhw heb fod i llawer y sioeau cyn y sioe yma. Ond bydd cael nhw o flan yr Eisteddle yn sicrhau bod nhw yn barod i sioeau mwy o faint yn y dyfodol. Mae'r cystadlu wedi dechrau, mae ar ei hanterth yma yn y Prif Gylch ar ail ddornod y sioe yn Llanelwedd.
Fel ych chi'n gweld, wedi i'r rhannu'n dair, ac ar hyn o bryd, i ni'n canolbwyntio ar ochr ogleddol y Prif Gylch. Dyma lle mae'r adran dy yn mynd i fod yn cystadlu drwy gydol y dydd, y cobiau Cymreig, ac i ni'n dechrau gyda'r stoc ifanc, yr ebolion blwydd o'd. Ac wrth yn ochr i yn edrych ar y cystadlu, mae Owen Griffiths, ac Owen mae hon yn dipyn o flwyddyn, achos am y tro cynta, ers i ni gofio, mae'r stoc ifanc i gyd yn cystadlu ar yr un diwrnod. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae yna newidiad wedi bod i drefn y beirniadu gyda'r Prif Gylch eleni, felly ni'n gweld yr ebolion blwydd yn y tri adran, yr adran D, yr adran A a'r adran Ec yn cystadlu ar yr un pryd am y tro cyntaf. Felly newidiad wedi bod i'r trefn eleni. Gyda'r adran dy, yr ebolion blwydd yma, maen nhw'n ifanc iawn yn dechrau ar eu taith o ran sioia. Pa mor uchel y ti credu yw'r elfen o risg pan y ti yn dod ag ceffyl mor ifanc mewn i'r Prif Gylch? Wel, gyda'r rhai o'r cyffyle yma, bosib mai dyma yw i ail neu trydydd sioe, felly dyw'r profiad ddim mor fawr ar cyffyle hun yn amlwg, felly mae'n anodd gwybod sut mae'r cyffyle yma yn mynd i ymateb i'r dorf a i'r naws sydd yma yn y sioe frenhinol, oherwydd mae'r naws yma yn y sioe frenhinol yn unigryw iawn. Mae'r seddle yn fawr, mae'r pobl yn medru bod yn swnllyd ar y degau hefyd. Felly, ie, fel nes i sôn, medr fod yna risg mawr iawn yn perthyn i'r rhai o'r cyffyle yma, yn wedig os nad nhw wedi bod i sioe yn y gorffennol. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, yr adran dy, rhywun sydd yn brofiadol iawn yn y maes yma, Mr Geraint Davies, ni'n gweld fan ni, o'r hyd ddi. Ie, Geraint Davies o Frydfa Rhyd Ddu wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol gyda'r adran Ec, yn ogystal â'r cobiau Cymreig wedi beirniadu draws y byd, wedi bod yn yr Amerig, wedi bod allan yn Awstralia, wedi beirniadu'r adran Ec yma yn y gorffennol hefyd yn ogystal. I blant hefyd yn rhan o'r holl sioe ar hyd y blynydde Rhys a Catrin a'i wraig Mandy, felly mae yn fusnes teuluol mewn gwirionedd yn dywen, fuddsoddiad teuluol dy byd y cyffyle. Ydy, mae hynny'n hollol wir, yn ddileit teuluol, yn rhywbeth mae'r teulu gyd yn ymrwymo mewn i. Y Rhys wedyn y mab yn ogystal yn beirniadu draws y byd. O edrych ar yr ebolion nawr, o ran, ti'n modd, beth maen nhw'n chwilio amdano fe, mae rhaid bod, ti'n modd, dechreuadau yr hyfforddi yn dechrau'n eitha cynnar, achos ti'n modd, maen nhw dal ar eu taith yn gynnar iawn, yndyn nhw? Ie, mae hynny'n wir. Felly, fel ydyn ni sôn yn gynharach, mae'n anodd gwybod sut mae'r cyffyle yma mynd i ymateb i'r dorf. Mae rhai yn medru codi'r foment a mae rhai eraill yn medru gwywo. Gyda ebolion gwryw fel arfer, ni'n gweld nhw'n codi'r foment yn dda iawn. Maen nhw'n ymateb yn dda iawn i'r dorf. Mae hynny'n rhywbeth mae'r brydau Cymreig yn cael ei adnabod am. Maen nhw'n ymateb yn dda i pobl, a hefyd maen nhw'n fel arfer yn gyffyle sy'n rhoi sioe da iawn mlaen. A gyda'r sioe frenhinol, mae'r amgylchedd yn arbennig iawn iddyn nhw. Wel, mae'r olygfa o'n blaen ni yn edrych yn llewyrchus iawn, a digon o waith hefyd o flaen y gŵr o'n blaen i fan hyn sydd yn beirniadu yr adran dy, Mr Geraint Davies. Wedi bod yn aelod o'r gymdeithas ers 1976 mlwydd oed. Felly os ydym ni'n gwneud y syms yn gywir, mae wedi bod yn aelod o'r gymdeithas ers 47 mlynedd. Ei brif anghed dros y blynyddoedd wedi bod yr adran C a adran D, a hynny gan ddiolch i'w hwncwr. Sef Ken Dais o Brydfa Gwenfo, ac dyna oedd ei ysbrydoliaeth ac oedd yn dangos Mr Prince yn dod i Sadwrn Sydd a Geraint Bryn Awelon. A'i sioe gyntaf yma yn sioe frenhinol oedd 1965.
Mae'n olygfa hyfryd yng nghanol y Prif Gylch fan hyn, achos fyny mae gystadleuaeth y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A, y stoc ifanc, y beirniad yn y dŷ, Mrs Julie Perrins, o Swydd Efrog. Wedi bod yn feirniad ar banel yr adran A sawl gwaith, ac yn brofiadol iawn yn y maes. Julie Perrins, y beirniad eleni adran A, mae hi'n gyfarwydd iawn fel cystadleuedd yn y sioe frenhinol, wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol. Mae mab hefyd Will yn dangos cyffyle ac wedi cael llwyddiant yn y sioe frenhinol ar sawl achlysur. Brydfa Heaton yw brydfa Julie, a gyda'i gŵr Steve Perrins. Felly nôl yn 2003, mi oedd ei mab yn dangos Springborn Ellie, a Ellie ath ar brif bencampwriaeth yn yr adran A y flwyddyn hynny. A yn ogystal mi ath Springborn Ellie ar Tom and Sprightly hefyd. Felly profiad a llwyddiant. Yn sicr, mae Julie Perrins yn enw cyfarwydd iawn ym myd yr adran A. Y gŵr, wrth gwrs, wedi dangos copiau Cymreig yn y gorffennol yn ogystal â'r mab Will hefyd. Carnau Snapdragon o'n blaen i fan hyn, yn eiddo i Rebecca Parr, ac yn dangos hefyd o'r March Friars Sylvester a'r gaseg Haverford Purple Haze. Felly'r ebolion blwydd yw'r rhain, eiddo a Jones, Garnelog Porthor, y tad Betws Lewis a'r fam Garnelog Cariad. O ran yr adran A, i ni'n aml yn gweld y beirniad yn hwylo am yr elfen gref o'r poni, yr pen pert. Ai dyma beth mae Mrs Julie Perrins yn chwilio amdano fe wrth feirniadu? Felly, mi fydd Julie yn chwilio am geffyl sydd â ffram mawr iawn yn ogystal â un sydd â ansawdd. Felly, fydd hi'n chwilio am geffyl sydd yn fawr o ran maint, ond un sydd â ansawdd poni hefyd, felly y llyged yn fawr, y clustiau yn fach, y symudiad yn gywir hefyd. Fydd hi'n edrych am geffyl sydd yn edrych fel adran A yn draddodiadol, dwi'n meddwl. Ni newydd weld y Kimber Joy's Tiny Temper gyne. Allan o'r march Islyn Solas a'r gaseg Kimber Joy's Trinket. Kitty Badilli, Glebedale San Siro, y tad hynny o'r Gwynel a'r fam Glebedale Savannah. Gyda Kitty'n dangos yr ebol blwydd yma. Judging here today, his first show to judge was back in 1983 in Pontypridd. Sam Mosley yn arddangos yr ebol cowl. Digon o brysurdeb fan hyn yn y Prif Gylch ar ail ddornod y cystadlu. Yn y canol, i ni'n edrych ar yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A dosbarth cynta yn yr adran yma yw'r ebolion blwydd o'd. Ac o'n blaenau ni fan hyn, Coln Portofino yn eiddo i G. Chapman. Allan o'r march, Coln Tornado a'r gaseg Thurston House Posey. Alan Hughes yn arddangos y ceffyl yma. Ascendants Invictus, eiddo Elisa a Rob Bassam Allen. Y tad Penduc Pageboy a'r fam Senny Lynette. A'i llygad craff ar y cystadlu. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, i ni'n gweld fyny Mrs Julie Perrins o Swydd Efrog yn hynod brofiadol yn y maes yma a diddordeb mawr yn yr adran A, wedi bod yn feirniad ar banel beirniadu'r adran A ers blynydde. Ac yn diolch iddi thad Derek Lockwood am ei chyflwyno hi i'r ceffylau yma. Ac Owen, o edrych ar yr oedran hefyd, i ni di sôn falle am, maen nhw'n ifanc, maen nhw'n dechrau ar eu taith, ac
Siwr wyt ti, achos ti angen dangos ychydig bach o ysbryd, ond eto gyd bod bach o reolaeth yn bwysig? Ie, mae hynny'n wir. Mae rhaid cael reolaeth yn amlwg pan wyt ti'n dangos mewn cylch mor fawr â hyn. Mae rhaid paratoi. Mae'r ceffylau gwiriw yma fel arfer wedi cael ei ffrwyno. Mi ni'n gweld y mwyafrif yn o, a mae'r ffrwyn yr un lleder. Mae ambell un heb ei ffrwyno, wrth gwrs, ond fel arfer ni'n gweld nhw wedi ffrwyno mwyn sicrhau bod yna fwy o reolaeth arnyn nhw. Ond, ie, Julie Perrins, Brydfa Heaton, fel nes i sôn, yn brofiadol iawn tu hwnt. Wedi cael llwyddiant yma yn y sioe frenhinol ar sawl achlysur. Wedi mynd ar brif bencampwriaeth yr adran A nôl yn 2003 gyda Springborn Ellie. Springborn Ellie hefyd yn mynd ar Thomas Brightly y flwyddyn hynny. Lle pob un o'r ceffylau wedi cael cyfle bach i drotian o flaen y beirniad. A dyma falle yr cam pwysig yna, y cyfle cynta i ddal llygad y beirniad. Wel, hynny'n wir. Mae'r edrychiad cynta, mae'r argraff cynta hynny yn aros yn y cof, wrth gwrs. A y bosib bydd Julie wedi gwneud ei phenderfyniad yn barod ar bwy fydd yn mynd ar wobr cynta. Wedyn bydd hi'n edrych ar yn unigol. Bosib bydd na ambell i newidiad, ond fel rheol mae'r edrychiad gyntaf yn hollol bwysig. O ran y beirniadu, bydd hi'n beirniadu yn bendant busio i blaen, neu oes na elfen o potensial y ceffyl i'r dyfodol? Felly, fel arfer ar y dydd wyt ti'n beirniadu, felly mae rhaid bod y ceffyl yn edrych yn dda ar y dydd. O ran potensial y ceffyl, ie, bosib bod hynny'n dod mewn iddi. Os yw Julian yn un sy'n chwilio am geffyl, fydd yn medru cael ei farchogaeth, fydd hi'n chwilio am geffyl a phen llinyn da. Felly fydd hynny ddim yn newid fel mae'r ceffyl yn mynd yn hun. Felly, ie, bosib bod hi'n edrych ar siap y ceffyl, ond ar y dydd mae'n beirniadu, felly mae'n rhaid bod y ceffyl yn edrych ar ei orau ar y dydd. Lly'n dechrau galw y ceffylau mewn, felly wrth i ni weld y ceffylau yn cael ei gosod mewn rhyw fath o drefen, newn ni adael y beirniadu i ryd sydd yn ei chanol hi, Mrs Julie Perrins. O fewn adrannau Cymreig. Nid yw Mr Thomas yn gwyneb anghyfarwydd o gwbl i ddim mewn sioia mawr a sioia Cawla, yn cynnwys sioeau Llanbed 2 waith, wedi bynedu hefyd yn Glanys, a hefyd wedi mento yn tu hwnt i Gymru a Deyrnas Unedig i feirniadu neu Affrica, Awstralia, America a nifer o wledydd o fewn Ewrop. Ond y wythnos on, ni sy'n cael y pleser o'i croesawu yma i'r sioe frenhinol i feirniadu... Mae'n ddornod hyfryd fan hyn yn Llanelwedd ar gyfer ail ddornod y sioe fawr. I ni wrth ein bodd fan hyn yn y Prif Gylch yn edrych ar y cystadlu, a'r cylch wedi'i rhannu'n dair, ac wrth i ni edrych tuag at y gwylod ar ochr ddeheuol y cylch, dyma lle fydd y merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec yn cystadlu trwy gydol y dydd, ac ni'n dechrau gyda'r stoc ifanc a'r ebolion blwydd fyny. Mr Geraint Thomas. Ie, beirniad eleni yn yr adran ec yw Mr Geraint Thomas o Frydfa Tylynne yng Ngwynedd, o fferm Gwylfa. Felly Geraint Thomas yn cael ei gysylltu'n draddodiadol ar adran B, ond wedi magu llawer o adran ec yn y gorffennol hefyd o dan y Frydfa Pont y Wiled, ac wedyn yn ddiweddarach o dan y Frydfa Tylynnau. Felly mae'r beirniad Mr Geraint Thomas wedi tynnu nhw fewn i'r llinell yn barod, a dyma'r un sy'n ar y brig gyda Mr Thomas ar hyn o bryd. Roslyn yn canto, ie? Ie, iddo Stacey Rogers. Allan o'r march Donis Ream a'r gaseg Gweinydd Glwys. Felly'r ebol di yma sy'n ar y brig yn nosbarth yr ebolion blwyddi adran ec ar hyn o bryd. Mr Geraint Thomas yn taflu golwg ar y symudiad, yn sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir.
Felly bydd e'n talu sylw ar y carnau, yn sicrhau bod nhw ddim yn troi fewn ac allan. A'r trot fach nôl tuag at y beirniad sydd yn draddodiadol wrth bod nhw yn beirniadu fan hyn bob blwyddyn. Yn gobeithio bod y carnau ddim yn mynd yn disio, ti'n gweud, ie? Sicrhau bod y carnau yn syth, bod nhw ddim yn troi fewn ac allan pan mae'r ceffyl yn symud. Felly, Croslin Encanto sydd ar y brig ar hyn o bryd gyda'r Adran Ec yn nosbarth yr ebolion blwydd. Nebo Hugo fan hyn yn eiddo i Owen Jones. Allan o'r march Donis Importance a'r gaseg Nebo Honey Bee. O ran yr hyn bydd Geraint i'w hylo amdano fe gyda'r Adran Ec, bod e ddim eisiau rhywbeth yn rhy drwm? Ie, gyda y beirniad yma fydd yn chwilio am Adran Ec sydd â ansawdd poni, felly rhywbeth sydd yn fwy tebyg i'r Adran A yn hytrach na'r Adran D. Felly bydd yn chwilio am rhywbeth sydd â ansawdd poni, felly'r llyged yn fawr, y clusten fach. Ceffyl sydd yn edrych yn gyflawn ac sydd yn debygach i'r Adran A, felly'r poni yn edrych na'r cobyn. Felly'r ebol melyn yma eiddo i Owen Jones o Pentre Nebo yng Ngheredigion, Llanon Ceredigion. Felly Nebo Hugo, y tad wedyn Donis Importance. Donis Importance yn rhywbeth iawn wedi cael ei fagu yn Llanfair ar y Miallt. A mae'r lleoliad y ceffyl yn edrych lawr ar faes y sioe yma. Felly posib bod ei dad yn edrych lawr arno ar hyn o bryd. Ie. Dyma ni fan hyn. Careless Hijinks o Menai Studs. Ie, brydfa Menai, Thomas Jones yw'r gŵr ifanc yma, brydfa Menai, ger Llandysil. Felly, Menai wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol o fferm Pantydefed. A'r ceffyl yma wedi cael tipyn o lwyddiant, eleni wedi mynd ar wobr gynta yn sioe Glynysg. Mi oedd yn y ffair eia, dwi'n meddwl bod yn bedwerydd yn y ffair eia, wedi cael ei fagu gan deulu'r Williamses, ond wedi cael ei brynu gan teulu'r Jonesed o Frydfa Menai. Ac ar hyn o bryd, Owen, ti wedi cael dy bleisio gyda beth ti'n gweld yn yr adran yma, yr Adran Ec? Hyd yn hyn, yr ansawdd i weld yn uchel iawn. Y cyffylau mae gyd yn tynnu sylw. Gyd yn edrych yn dda iawn hefyd. A ar hyn o bryd, ar y brig, mae gyda ni Croslin Encanto, wrth gwrs, ond pedwar y pethau newid yn sydyn iawn. Odi dyddiau cynnar i wi. Adran A yn y canol, y Merlod Mynydd Cymreig. Yr ebolion blwydd sy'n cystadlu peth cynta bore yma. Ac o'n blaenau ni fan hyn. Ie, Ryan Wilson yw'r gŵr yma. Yr ebol yma'n yn yr ail safle ar hyn o bryd, Friars Exclusive. Yn drydydd ar hyn o bryd, mae gyda ni Kimber Joy's Tinny Temper, iddo teulu'r Joiner. Tad Islyn Solis ar fam Kimber Joy's Trinket. Felly dyma'r ceffyl sydd yn y trydydd safle ar hyn o bryd. Cyfle i Julie gael golwg manylach ar gerddediad yr ebolion. Ie, sicrhau bod y cerddediad yn gywir, bod y carnau ddim yn troi fewn nac allan, a bod y ceffyl yn medru cerdded hefyd. Ac wedyn yn cael ei droi ar y gwylod ac yn trotian yn ôl. O ran yr arwen,
Oed ydi'n bwysig le wyt ti, pa mor dyn wyt ti'n dyla, faint o'r haff wyt ti'n rhoi, ni os eisiau gyda'r oedran yma dyla nhw weddol agos? Wel, mae'n dibynnu ar y ceffil a'r ffordd wyt ti'n hyfforddi'r ceffil. Mae pawb yn trin y ceffylau yn wahanol. Mae rhai ceffylau yn mynd yn well os wyt ti'n dal nhw'n dyn, a rhai eraill wedyn ddim yn mynd cystal os wyt ti'n dal nhw'n dyn. Ceffyl yma heb ei ffrwyno yn ddiddorol iawn. Mi ni'n gweld y mwyafrif ohonyn wedi cael ei ffrwyno, felly ni'n gweld bod yna darn o fetal neu darn o blastig fel arfer gyda'r rhai ifanc yn mynd trwy'r ceg, ond yr ebol yma heb ei ffrwyno, sydd ddiddorol, ond yn amlwg, bosib bod yr ebol yma heb dangos i wroldeb eto, a bod modd i arwen gyda penwisg yn unig. Dipyn o ffydd y hyder fan hyn, dos? Ie, yn sicr, ond fel mae'r ebol yn mynd yn hynach, mae'r rheole'n dod fewn wedyn, lle mae rhaid i'r ebolion cael ei ffrwyno. Dwi'n meddwl erbyn bod e'n 2 oed neu'n 3 hyd yn oed bod rhaid rhoi'r ffrwyn ynddo. Un arall eto heb ei ffrwyno, ond yn amlwg, dyw'r rheole ddim yn dweud bod dim rhaid rhoi'r ffrwyn ynddo, ond fel arfer, os yw'r ebol yn un llawn bywyd, fel arfer wyt ti yn rhoi ffrwyn ynddyn nhw yn ifanc. Ond unwaith yn agor mae'n dibynnu ar yr ebol. Hefyd nes i sôn os oes rhaid dal nhw'n dyn neu rhoi nhw'n fwy llac. Eto mae'n dibynnu ar yr ebol. Mae rhai mynd yn well os nhw'n dyn ac eraill os nhw'n fwy llac. Coln Portofino fan hyn. Allan o'r march coln Tornado a'r gaseg Thurston House Posey. Ie, a Sam Mosley'n arddangos wedyn ar ran y perchenog. Sam o Milton Keynes. Mae'n gallu bod yn ddosbarth cyffroes y dosbarthiadau ifanc pan wyt ti'n gallu gweld dyfodol. Ie, mae hynny'n wir. Mae'r cyffylau yma'n gallu newid dipyn, cofia. Erbyn byddan nhw'n hun, bydd rhai o bosib yn edrych yn well, a eraill wedyn yn mynd sian ôl. Fydd yna rhai hefyd, byddwn ni ddim yn gweld yn cael ei dangos yn ifanc, byddwn ni ond yn gweld nhw'n dod allan fel ebolion hŷn. Felly maen nhw'n aeddfedu'n wahanol iawn yr ebolion yma. Mae'n dibynnu ar y llinach wrth gwrs. Mae'n dibynnu hefyd ar y ffordd wyt ti'n i bwydo nhw yn ogystal. Dyna ni gallu fedw Nemesis yn eiddo i Mary Richards. Allan o'r march Centennial Ramos a'r gaseg Zonfeid Diamond Jubilee. Cwmbrook Perfection, eiddo Marie Williams, y tad Crympwell Sebastian a'r fam Bryngwenlli Eos, sydd o flaen y beirniad Mrs Julie Perrins ar hyn o bryd. Julie Perrins o Frydfa Heaton yn swydd Efrog. Digon yn digwydd fyny yn y canol gyda'r adran A. Ac ti ffansi bach o gobiau? Wsod yn barod am bach o gobiau, Helen? Cywir, achos yna le ni'n mynd nesaf. Gret. Wrth bod ni'n mynd i'r gogledd, dyna lle mae Geraint, wrth gwrs, sydd yn beirniadu Mr Geraint Davies o Gwm Gwili, Brydfa Rhyd Ddu. Felly dyma'r dosbarth cyntaf i'r beirniad Mr Geraint Davies feirniadu, Brydfa Rhyd Ddu fel nes i sôn. Felly yr ebolion blwydd sydd yn y cylch ar hyn o bryd yn adran y copiau Cymreig. Wedi cael ei tynnu fewn i'r llinell yn barod. Dwi'n meddwl mae Declan Davies sydd ar y brig ar hyn o bryd. Declan yn dod o ardal Llanelli. Falle bod ni'n cael golwg fanylach, achos mae pethau gallu newid ar y funed ola, dos. Mae hynny'n hollol wir. Fedrwn ni weld newidiadau mawr. Dyw'r het heb ei diosg eto, felly... Nethon ni sôn yn rhy gynnar, mae'r het wedi diosg. Felly Declan Davies, Steppers Love Island, maybe. Wel, mae'r het wedi diosg am y tro cynta yma yn y Prif Gylch ar fore Dydd Mawrth. I ni'n edrych ar y cobiau Cymreig yr adran dy ar ebolion blwydd o'd. Ie, Declan Davies yw'r gŵr bonheddig yma o Lanelli, Brydfa Steppers. Ceffyl i Declan fagu
ath ar bencampwriaeth yn y Copiau Cymreig dan gyfrwyddo gyda Amy Dyfeini yn cyfrwy. Felly y ceffyl yma, Steppers Love Island Baby, am enw Helen. Yndw e. I ddechrau'r dydd. Y tad, Llwyn Hywel, Nebu Shanza, enw diddorol arall, a'r pam wedyn Thorny Side, Miss Congeniality. Mynd ar wobr am yr enw mwyaf diddorol hefyd, byddwn ni'n gweud. Dwlen ni fod yn gleren ar y wal pan maen nhw'n mynd ati dewis enwau. Yeah, fi hefyd, ie. Siwr wyt ti'n dewis enw te? Wel, mae'n dibynnu ar y ceffyl. Fel arfer, mae gyda fi linach sy'n dechrau gyda'r llethyr yn dy. Felly mae gyda fi un linach sydd yn dilyn y trywydd Amerig. Felly mae gyda ti Dakota, Denver, Carolina a Delaware. A wedyn mae gyda fi linell arall wedyn dechrau gyda G. Felly fel arfer, y llythyren gyntaf sydd yn dynodi pa linach mae'r ceffyl yn dod o. Ond yn amlwg i Declan, mae gyda fe ddiddordebau gwahanol. Love Island Baby, dwi'n mynd hollol siŵr lle mae'r enw na'n dod o. Neu nhw'n gweud bod hwnna ddiddordeb, lle? Na, felly rhaid ni ofyn i Declan lle mae'n cael yr enw, ond yn sicr yn enw diddorol. Ydy. Lly'n ddechrau da iawn i'r cystadlu fan hyn. Yn y Prif Gylch, ambell wen, sgwrsfach. Roland Williams, y noddwr, Cwmni Greenlands Insurance. Copiau Cymreig yr ebolion blwydd. In the Welsh covering, we have our first result of the day for the yearling coach class. And a pleasure to welcome our sponsor here, Mr Williams of the Greenland Insurance Services. Dyma ni Steppers Love Island Baby. Enillydd cynta yma ar fore Dydd Mawrth yn y Prif Gylch. A llongyfarchiadau i Declan Davies yn dod i'r brig gyda'r ebolion blwydd oed ar adran dy. In fourth place is number 907, J. Roland Williams with Canas Pride of Wales. In fifth, 883, F.G. Andrew with Maes Brithdir Prince Louis. And sixth, number 906, Stuart Watkins with Cwm Pwrnais Gerard. Felly, llongyfarchiadau mawr, dosbarth cyntaf yr ebolion blwydd yn adran y Copiau Cymreig wedi dirwyn I ben. A Mr Davies nawr am bod yn symud mlaen I ddosbarth 77 i'r ebolesu neu'r adfeirch blwydd. 40 o geisiadau fan hyn. Steppers Love Island Baby wedi ennill gyda'r ebolion blwydd oed ac yn cadw cwmni nawr I Hannah. Well, Dex, llongyfarchiadau mawr I ti. Many congratulations winning the first class, the yearling section Ds here at the Royal Welsh. How are you feeling? Oh, over the moon. I've been sleepless nights, last few weeks. Oh, and it's all paid off, so yeah. You sound a little bit out of breath there, and I hear you're in the next class as well. And the class after that, so I got another 2 classes on the bounce. I don't know how I'm going to get through it, but adrenaline will kick in. Well, we will enjoy watching you. Many congratulations, and here's to more red rosettes. Thank you. Diolch. Llongyfarchiadau. Nôl ni at yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob, Mr Geraint Thomas, fferm Gwylfa Ngwynedd,
yn beirniadu y dosbarth yma. Yr ebolion blwydd o'd sydd yn cystadlu peth cynta ar fore Dydd Mawrth. Ie, felly Mr Geraint Davies yn gwneud y copiau Cymreig a Mr Geraint Thomas wedyn yn gwneud yr adran ec. Felly brydfa rhyd ddi yn beirniadu'r adran dy a'r brydfa telynau yn yr adran ec. Mae yna dipyn o gynnwrf yn yr eisteddle. Ond o flaen y beirniad adran ec ar hyn o bryd mae gyda ni'r ebolion blwydd adran ec. A mae gyda ni yr un oedd ar y brig... Croslin Encanto. Ie, yn cael ei ail dynnu fewn yn y safle cynta. Wrth i ni edrych ar ochr ddeheuol y Prif Gylch, i ni mwynhau adran ec y Merlod Cymreig Tape Cob ar hyn o bryd, yr ebolion blwydd o'd sydd yn cystadlu gynta. O dan lygad craff y beirniad Mr Geraint Thomas o fferm Gwylfa yng Ngwynedd. Ac wedi tynnu nhw mewn ar hyn o bryd ar y brig mae Croslin Encanto yn eiddo i Stacey Rogers. Allan o'r march Donis Rhymie. A'r gaseg Gweinydd Glwys. Mae hynny'n gywir, a dwi'n meddwl yn ail ar hyn o bryd mae gyda ni'r ebol o frydfa Nebo Hugo, iddo Owen Jones, tad wedyn Donis Importance, eto ar un llinach, brydfa Donis, a'r fam wedyn Nebo Honeybee. Yr enwau cyfarwydd yn dod nôl i'r cylch blwyddyn ar ôl blwyddyn, o ran y brydfeidd. Mae hynny'n wir, yr un llinach yn dod i'r brig yn aml iawn. Y beirniad ar hyn o bryd, Mr Geraint Thomas, brydfa telynau, yn hen law ar fagu Merlod Cymreig. Ond dyma ni yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Croslin Encanto. Yr ebol di yma, gwneud o'i Stacey Rogers. Ac wedi bihafio'n arbennig o dda. Rhaid bod wedi bihafio'n arbennig o dda. Het wedi diosg. A pan ti'n gweld yr ymateb yna, mae'n amlwg cyment mae'n meddwl yn dweud holl baratoi yn osweithi yr wythnosau di-gwsg ti di bod yn y dyn nhw, ni'n gwybod. A dwi'n ti gweld bod Stacey'n emosiynol tu hwnt, bosib bod hyn ddim yn digwydd bob dydd iddi. Felly, ie, tipyn oriau wedi mynd mewn i paratoi'r ceffil yma, yn hapus dros ben yn diwy. Wedi gwneud i diwrnod i. A mae ddim i dod yn 9:00 eto. Na beth yw bore da. Ie, wir. Dyma ni felly canlyniad cyntaf bore yn yr adran ec. So we have the first results of the morning in the section C's. And can I welcome Sam Taylor from Loxley Solicitors, the sponsors of this section, to the ring to present the awards. And we are very grateful to Loxley Solicitors for sponsoring this section here this year. Dyma ni felly canlyniad y dosbarth cyntaf, so the result of the yearly call to class, which is on page 151 of your catalogues. And congratulations to the winner of this class, number 605, and this is Croslin Encanto, submitted by Stacey Rogers. And I am ahead of you. In second here today, we have 598. And this is Nebo Hugo, property of Owen Jones. And in third, we have 608, and this is Menaister's Carlos High Jinx. In fourth, and over the page,
is number 611, Glynwyn Gucci, property of J.H. and H.A. Williams. In 595, and this is Annog Wild Winter, property of R. Mae'n fore da iawn i Stacey Rogers wrth iddi hi ddod i'r brig a Croslin Encanto yn ennill dosbarth yr ebolion blwydd o'd gyda'r adran ec. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r ddeuawd arbennig yma. Croslin Encanto. Mae ni. Mrs Julie Perrins o Swyddefrog. Julie sy ar dasg o feirniadu y Merlod Mynydd Cymreig leni, yr adran A, sy'n cael ei chynnal yng nghanol y Prif Gylch. Oedd na 23 wedi cofrestru i gystadlu yn y dosbarth yma. 19 wedi troi lan sydd yn nifer calonogol iawn wen. Ie, mae hwnna'n yn nifer da iawn i ebolion blwydd. Gyda'r ebolion blwydd fel arfer ti'n gwellhau yn y nifer gymaru ar ebolesu. Ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni Menai the Rebel, cael ei arddangos gan Shane Rogers ar ran brydfa Menai. Yn yr ail safle wedyn mae gyda ni Ryan Wilson, Friars Exclusive, ac wedyn yn y trydydd safle Samantha Redding, Glebedale Silver Coin. Felly dyna'r tri sy ar y brig ar hyn o bryd. Felly Menai the Rebel, y tad Friars Rebel a'r fam Menai Seren Goch. Felly'r ddau cyntaf yma o linach Friars a Friarly. Dwy chwar, Ann Jones a Sian Morris. I ni'n gweld y stiwardiad a'r hosglymau yn cael rhyw fath o drefen. Ie. A mae ni, mae'n swyddogol. Menai the Rebel yn cipio yr hosglwm, y garden a'r wobr gynta gyda'r ebolion blwydd o'd ar adran A. Shane Rogers yn arddangos ar ran brydfa Menai. Nail wedyn Friars Exclusive, ei ddwy Ryan Wilson, wedi cael ei magu gan Sian Morris o brydfa Friars. Y tad Friars for You a'r fam Friars Carawen. Drydydd wedyn Samantha Redding, Glebedale Silver Coin. Felly, dyma chi, wrth gwrs, mae rhaid cael y llun holl bwysig na fyd yn dos. Felly, mae hynny'n hollol bwysig. Felly, dyma ni Shane Rogers gyda'r enillydd yn arddangos ar ran y perchennog. Ann Jones a Peter Jones o frydfa Menai. Ger Llandysil yng Ngheredigion. Felly, mynd ar bri eleni Menai the Rebel. Leading the way there, congratulations there. The whole captain of the Menai side with Menai Rebel, winning this year in the gold class. Number 67. Second with 72. Friars Exclusive, the captain Ryan Wilson. Shane Rogers yn rhoi trot fach wrth ochr Menai the Rebel. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, a Menai wedi cael gafel ar y wobr gynta i'r ebolion blwydd o'd gyda'r adran A leni. The victors, fifth, number 60. Mr. DC, Joyner in Dawson, with Joy's time, Fire. 6, over the 52, pretty body with detail, San Siro. So, if you look at the 4 lawr
y Llanysir, y Chrigan Menai, yn ennill dosbarth cyntaf medal Cymreig, yr efo blwydd efo Menai efo Rebel. A Shane Rogers a Menai Rebel nawr wedi dod yn gwmni I Hanapar. Well, llongyfarchiadau, very many congratulations. The horse is certainly pleased with herself. How are you feeling, Shane? Oh, it's great. It's the first time I've won in the A's, so showing this one on behalf of Menai Stud. She's certainly very proud of herself. He's a happy boy. Oh, a boy, sorry. So, are you showing more this week? Have you got a lot lined up? I've got a yearling filly in the next class, and then 2-year-old C filly, 3-year-old C filly, A stallion tomorrow, C brood on Thursday, and a C stallion on Thursday. You're going to be running plenty. You'll be a bit thinner going home this week. Well, perfect. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr and pob lwc yn y dosbarth nesaf. Thank you very much. This is the Joyner family, the Joyce time triumph, and 6 was number 52, Kitty Body, the Sub-Zero. And as mentioned, we're moving on now to the yearling field class, yearling to the level class in the Welsh North section, and this is class 9. Fel ych chi'n gweld, digon o brysurdeb yn rhan gogleddol y Prif Gylch, achos fyny mae'r adran D yn cystadlu drwy gydol y dydd, ac ni wedi symud tuag at y dosbarth nesaf, yr ebolesu neu'r adfeirch blwydd o'd gyda'r cobiau Cymreig, ac yn craffu'n fanwl ar y ceffyle mae Mr Geraint Davies yn beirniadu yr adran yma. Geraint Davies o Gwm Gwili a Brydfa'r Hyd Fi yn brofiadol iawn I hunan yn beirniadu ac yn cystadlu ac yn magu hefyd. Ie, pwysau mawr ar ysgwydder gŵr yma, Mr Geraint Davies, y beirniad eleni yn y cobiau Cymreig. Felly'r dosbarthiadau ifanc I ni'n gweld Geraint yn beirniadu heddi. Fori fyddwn ni'n gweld y dosbarthiadau hun ar pencampwriaethau, a bydd y penllanw wedyn gyda'r cwpan siwr tywysog Cymru, felly pinnacle y cobiau Cymreig y fori. Ond y dosbarthiadau ifanc heddi, I ni ar yr ail ddosbarth ar hyn o bryd, sef yr eboles neu adfarch blwydd. Ac mae'n llewyrchus iawn i'r adfeirch leni yn dwi, mae'r niferodd lan. Ie, ni'n gweld hynny'n yn aml iawn gyda'r adferch yn y sioe yma. Ni'n gweld y nifer yn mynd I fyny yn gyson. Felly mae'r dosbarthiadau'r adferch yn cael eu cynnal ar wahân yn y gystal. Ond mae'r adferch yn medru cysadlu yn y dosbarth yma gyda'r ebolesu yn hytrach na'r ebolion. Ody'r gymdeithas hefyd yn rhoi hwb I adferch? Felly, yn ddiweddar, mae'r gymdeithas wedi bod yn trio hybu'r adferch oherwydd mae'n rhoi pwrpas wedyn i'r rhai gwryw hynny sydd ddim yn mynd I wneud merch. A gyda'r adferch, maen nhw'n medru bod yn amryddawn iawn I ti'n gallu defnyddio nhw I farchogaeth neu yrru. Felly mae yna bwrpas i'r adferch. Felly, ni'n gweld Declan ar y sgrin ar hyn o bryd. Declan a'r dosbarth yr ebolion blwydd yn adran y cobiau Cymreig. Nath y sôn bod gyda un yn bob dosbarth y cobiau Cymreig, y 3 dosbarth cyntaf y bore yma, felly fydd rhaid I Declan sicrhau bod yn cadw peth egni nôl i'r dosbarth nesaf hefyd. Felly bore prysur iawn I Declan. Mae yn dwi, a nifer fawr o'r rhain sydd yn dangos yn neud I fel swydd llawn amser. Ie, mae hynny'n wir. Mae Declan yn un sydd yn hyfforddi cyffyle, yn broffesiynol, yn torri cyffyle fewn, wedi leoli ger Llanelli yn Sir Gyfyrddin. Ond wedi cael tipyn yn lwyddiant yn y gorffennol yn arddangos ei hunan a hefyd ar ran pobl eraill, ond hefyd yn magu cyffyle ei hunan erbyn hyn. Ac o ran magu perthynas gyda ceffyl,
o flaen y sioe. Mae rhai bod hwnna'n cymryd tipyn o amser. Ie, mae rhaid bod y ceffyl yn dynabod i, mwyn sicrhau bod yn hyderus ac yn rhoi perfformiad da o flaen yr ysteddle. Felly, ie, mae rhaid bod yna berthynas da rhwng yr un sy'n dangos ar ceffyl, os wyt ti eisiau cael y gorau allan o'r ceffyl hynny ar y dyrnod. Geraint Davies yn cael golwg dda ar yr ebolesu a'r adfeirch, fel yn ni'n gweud, maen nhw yn rhannu dosbarth fan hyn. Ar stoc ifanc, blwydd oed. Ac yn cydweithio gyda'r stiwardiad hefyd i benderfynu falle i dyn nhw mewn. Felly, fel arfer, y stiward sydd yn rhoi'r gorchymyn i'r ceffyl i ddod fewn i'r llinell. Dwi'n meddwl bod wedi dechrau tynnu nhw fewn erbyn hyn. Felly fyny o'n blanu ar hyn o bryd, i ni'n gweld Brynithon Rockchick. Allan o'r march, Brynithon The Gigolo, a'r gaseg Brynithon Tia Maria. Fan hyn ar hyn o bryd, mae Willow Coat Neon yn eiddo i Malcolm Cross. O'r march Willow Coat Lewis a'r gaseg Sanws Mai. Felly maen nhw yn cael eu rhoi mewn trefen ar hyn o bryd. Ie, mae hyn yn syliedig ar yr olwg gyntaf, felly mae'r cyffylau wedi dod fewn wedi rhoi perfformiad cyntaf. Fydd Geraint yn tynnu nhw fewn i'r llinell a wedyn fydd yn gofyn iddyn nhw wneud sioe unigol. Fydd yn taflu golwg drostyn nhw, sicrhau bod na ddim wendidau, bod cymalau yn gywir ac yn gryf. Ac wedyn, bosib bydd na ambell i newidiad cyn iddo ddod i derfyn y dosbarth a rhoi'r rhosglymau allan. Felly ar hyn o bryd ar y brig mae Willow Coat Neon, ond fel i ni'n gwybod fe all pethau newid. Mae'r eisteddle ag o gwmpas y Prif Gylch wedi llanw yn gloi. Tipyn yn gynt ar Dydd Mawrth, yn dos? Ie, mae'r naws yn wahanol iawn gyda'r dosbarthiadau mewn llaw i gymharu ar dan gyfrwy ar y dydd Llun. Mae gyda ti 3 dosbarth yn y cylch ar yr un pryd, felly mae gyda ti pobl yn dod i'r eisteddle i weld i dosbarth nhw. Mae yna fwy o nifer yn y cylch ar y diwrnod yma hefyd i gymharu â ddoe. Ond ie, mae tipyn o ddyleit yn perthyn i'r dosbarthiadau Cymreig yma yn y sioe frenhinol. Pobl wedi dod ar draws y byd i weld y dosbarthiadau. Pobl o Awstralia, nifer mawr yma o Awstralia, pobl o'r Amerig, llawer iawn o'r iseldiroedd hefyd. Mae dipyn o ddyleit yn yr adran A yn arbennig yn yr iseldiroedd, a llawer ohonyn nhw'n dod i'r sioe frenhinol yn flynyddol i weld dosbarthiadau. Rhai ohonyn nhw'n cysadlu, rhai nhw gyda cyffylau yn cael eu cynhyrchu ar eu rhan nhw yn y wlad yma. Rhai o Australia yn ogystal yn dangos yn y sioe yma, ac wedi cael llwyddiant yn y gorffennol. Ond y brif sylw ar y beirniad y cobiau Cymreig, Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyddi. I ni'n gweld Mr Geraint Davies o Gwm Gwili. Brydfa Rhyddi yn beirniadu y cobiau Cymreig yr adran dy, yr ebelesu a'r adfeirch blwydd oed yn rhannu dosbarth gyda'r adran yma ar fore Dydd Mawrth. Geraint Davies yn craffu'n fanwl ar hyn o bryd. Dyma ni, yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Willow Coat Neon, eiddo Malcolm Cross o Dde Cymru. A'r patrwm yna yn mynd i fod o ddiddordeb mowr, a poni, tipyn o'r poni yna fe hefyd? Ie, fydd Geraint yn chwilio am geffyl a ansawdd, ceffyl sydd yn draddodiadol yn Gymreig. I ni wedi gweld e'n cael llwyddiant yn y ffair eia yn ogystal â'r sioe frenhinol, yn ogystal â'r sioeau ar draws y wlad wrth gwrs, ond ie, y patrwm yma yw'r patrwm mae Geraint fel arfer yn cael ei gysylltu gyda.
Felly ceffyl sydd â tipyn o ansawdd, y pen yn bert, y symudiad yn gywir, a'r asgwrn wedyn yn fflat. Felly ansawdd yn perthyn i'r asgwrn hefyd. A digon o fflach hefyd ag ysbryd. Ie, mae hynny'n bwysig. Wyt ti eisiau ceffyl sydd yn tynnu sylw wrth gwrs. Ceffyl sy'n ddeuniadol, ond yn ogystal â hynny, ceffyl sy'n gywir hefyd gyda'i gymalau a gyda'i symudiad. Mae rhai fi weithio ti, wy'n gweld yr rheini sydd yn dangos yn gweithio'n hynod y galed. Ar ddi Sul pan o'n i yma yn edrych ac yn paratoi, ges i gyfle i sefyll yng nghanol y Prif Gylch. A nes bod ti'n sefyll yn y canol, ti'n sylweddoli pa mor fawr yw i. Ie, mae hynny'n wir. I ni'n gweld y cylch wedi rannu mewn i dri, ond hyd yn oed wedi cael ei rannu mewn i dri, mae'r cylch yn dal i fod yn fawr. Mae tipyn o rydeg, tipyn o gerdded i'r pobol yma sy'n arddangos, yn dywedig os wyt ti'n dangos mewn 3 dosbarth, fel Declan Davies yn cystadlu'n y 3 dosbarth cyntaf bore yma, felly angen tipyn o egni i ddangos y cyffyle yma. Cai Derwen Mabli oedd y fyny, yn eiddo i Andrew Thomas. Ie, a Stuart Morgan yn arddangos ar ei rannau. Damien Griffiths yw'r gŵr ifanc yma, Bethan James yw'r perchennog, Clingim Lady Hetty. Ni'n cael cipolwg ar ambell un nawr yn agosach. O beth i ti di weld, os na ambell un yn mynd â dy sylw di? Felly mae'r patrwm wedi bod yn gyson iawn gyda Geraint hyd yn hyn, gyda'r dosbarth cyntaf yn ogystal â'r ail dosbarth yma. Maen nhw yn... Fi'n credu bod y pobl sy'n cystadlu wedi adnabod i deip hefyd, a wedi dod y cyffyle hynny ger i fronau heddi. Felly ni'n gweld y teip traddodiadol hynny. Y lliw coch yn amlwg iawn, ond mae'r lliw hynny yn amlwg iawn gyda'r copiau Cymreig, fel wyt ti'n gweld y lliw llwyd gyda'r adran A. Dyle lliw ddim ddod mewn iddi ar ddiwedd y dydd, cofia, ond fel arfer wyt ti'n cysylltu y lliw hynny gyda'r teip fydd Geraint yn chwilio am. Felly'r lliw coch hynny yn amlwg iawn y bore yma. Felly ti yn gweld ni, ti'n gwybod pwy sy'n mynd i feirniadu, a ti'n mynd i fynd am y rhai falle sy'n mynd i siwto y beirniad? Mae rhaid wneud hynny. Os wyt ti'n gwybod bod beirniad yn hoffi teip, felly fydde di wedyn yn chwilio am deip fydd yn cael ei chwilio gan y beirniad. Felly, os yw beirniad yn un sy'n mynd i fynd am deip trwm, lliw melyn, gyda tipyn o macsen, wedyn yn amlwg ti'n mynd i fynd a ceffyl y teip hynny. Ond, byddwn ni'n gweud bod y cysyllwyr wedi adnabod i deip a wedi dod ar teip hynny ger i fronau heddi. Wel, Abergyfenni Melody o Brydfa Abergyfensi o blaen Geraint Davies ar hyn o bryd, ond mwy o bendroni o'i flanau wrth iddo fe graffu ar yr ebolesu ar adfeirch blwydd ddod gyda'r adran dy. Yn y canol, mae'n llyged ni nawr. Fyna mae'r adran A yn cystadlu drwy gydol y dydd, ac o'n blaenau ni yn y dydd fyny yn beirniadu yr adran yma. Na chi Mrs Julie Perrins ar y llaw chwith yn cydweithio gyda'r steward. Mrs Julie Perrins o Swydd Efrog o Brydfa Heaton ac yn edrych ar yr adran A, ar ebolesu ag adfeirch blwydd ddod, 9 ar hugen yn y dosbarth yma wedi dod ar y dornod. Palomino? Ie, Palomino yw'r ceffyl yma. Ceffyl yma Bod Valley Candy Girl, eiddo i Lucy Morris, y tad Hope Prince Llywelyn a'r fam Meisgyn Calon Aur. Wedyn, eiddo David Davies, Ceilan Hyfryd, yw'r eboles yma. Na chi. Ag Mrs Julie Perrins wedi dechrau diddordeb, diolch i'w thad Derek Lockwood nath i chyflwyno hi i'r adran A. A'i thad wedi prynu 11
o geffyle. Ie, a ymysg y cyffyle hynny, mi oedd gyda ti y gaseg Springborn Eli, ath ar brif bencampwriaeth yma yr adran A nôl yn 2003. Felly, buddsoddiad da iawn i'w thadu, ac wedi dod â llwyddiant i'r teulu. A maen nhw'n cael ei adnabod am y llwyddiant hynny, flynyddoedd wedi hynny. A Julie Perrins hefyd i bod yn aelod o gymdeithas y cobiau ar Merlod Mynydd Cymreig ers 1964. Gŵr i hefyd yn arddangos yn aml iawn a'i mabu, Will Perrins, wedi cael llwyddiant yn yr adran A, yr adran Ec a'r adran D yma yn y gorffennol. Di Julie ddim fel arfer yn un sy'n beirniadu llawer. Mae wedi beirniadu'n sioe Grynysg, wedi beirniadu'r sioe ryngwladol nôl yn 2011 yma yn Llanelwedd, a hefyd sioe'r Ucheldir y llynedd yn yr Alban, yn ogystal â sioe Aberystwyth, ond fel arfer fel rheol, dwi ddim yn un sydd yn beirniadu llawer. Yn ddifyr iawn, nath I thad pan enillodd fe gyda Revel Clipper mewn sioe ym 1974, nath e ddefnyddio yr arian y wedyn ni I dalu am aelodaeth oes y gymdeithas, gymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Buddsoddiad da iawn byddwn ni'n dweud, oherwydd mae wedi defnyddio'r aelodaeth hynny am sawl blwyddyn wedyn. Felly dyma ni, mae'r beirniadu yn parhau. Rhosmaen Royal Jubilee fyny o'n blaenau ni, yn eiddo I Olivia Thomas, ac allan o'r march Senny Lineker a'r gaseg Wern Derys Rosanne. Felly'r ebolesu a'r adferch blwydd sydd yn yr adran A ar hyn o bryd. Os na batrwm I ti'n gweld fydd yn dyla lliga Julie? Felly mae'n gynnar iawn yn y dydd ar hyn o bryd I ni, ond ar yr ail ddosbarth. Hyd yn hyn, dwi'n meddwl, oherwydd bod Julie ddim yn un sy'n beirniadu llawer, bosib bod pobl ddim yn adnabod I theipu, a bosib bod pobl wedi dod â ceffylau yma gan drio'i lwc, eisiau gweld ble fyddan nhw yn ei safle, ond mae wedi gweld nhw gyd yn gwneud sioe unigol erbyn hyn, a dwi'n meddwl ar y brig mae'r rhif 81. Llafar absolutely fabulous. Ie, am enw diddorol. Mae'n ddyrnod o enwau diddorol heddi, yn dywi? A gobeithio mae parhau fydd hynny hefyd. Eleni, y dipyn o flwyddyn i'r sioe yn nodi 60 mlynedd ers sefydlu yn barhaol ar y safle parhaol yma. Ie, y sioe gyntaf yma'n 1963 yn Llanelwedd, buddsoddiad gan y gymdeithas cael lleoliad parhaol, a buddsoddiad hynny wedi sicrhau bod y sioe yn ffynnu ac yn tyfu. Erbyn hyn, byddwn ni'n dweud bod I gyda'r un o'r sioeau mwyaf yn y wlad, yn sicr yng Nghymru, ym Mhryden hefyd fydde rhai yn dadle. Ond y safle parhaol hynny wedi sicrhau bod y gymdeithas yn medru buddsoddi mewn lleoliad ac yn medru tyfu a hybu'r brydiau Cymreig i'r byd. A na beth ni'n gweld pan wyt ti'n cael lleoliad parhaol fel hyn, mae I bwrpas, ond eto I gyd yn esblygu ac yn symud gyda'r amser ac yn ateb gofynion? Ie, mae hynny'n wir. Mae'r sioe wedi gorfod newid ar hyd y blynyddoedd wrth gwrs. I ni'n gweld newidiadau yn digwydd yn flynyddol. I ni'n gweld y sioe'n buddsoddi mewn adeiladau newydd. Hefyd I ni'n gweld y trefn wedi newid eleni wrth gwrs. I ni'n gweld y dosbarthiadau ifanc yn y cylch y bore yma. Yn y gorffennol, I ni'n gweld y trefn wedi bod yn wahanol. Ond ie, eleni y dosbarthiadau adran A, Ec a D, y dosbarthiadau ifanc sydd ger ein bron ni ar hyn o bryd. Felly mae'r sioe yn barod I newid hefyd, sydd yn beth calonogol i'r dyfodol. Ac yn gwrando. Ie, ac yn gwrando i'r cystadleuwyr ac i'r gofynion gan y bobl. Ag dros 7,000 o anifeiliaid
wedi cofrestru yn gyffredinol leni ar draws yr holl adrannau pan y'n ni'n edrych ar y ceffylau, y moch, y defed a'r da sydd yn galonogol iawn i sy'n gweld unwaith eto yn tanlinellu beth sy'n gweud am datblygiad ac esblygiad y sioe. Ie. Ond yn amlwg gyda llwyddiant, mae llwyddiant ddim yn fel i gyd, a bosib erbyn hyn bod y maes yma ddim yn ddigon mawr. Ond pan o'n nhw'n dechrau bant nôl yn 1963, bosib bod y safle yma'n fwy na digon, ond erbyn hyn fydde'r rhain dadle bod y safle wedi dod yn rhy fach i gynnal sioe o'r maint yma. Felly gyda llwyddiant, pan nes i sôn, dwi'n fel i gyd. A beth wyt ti'n gweld ac yn glywed y mwyaf ti'n siarad â phobl pan ti mas na rheini sydd yn dod i gystadlu, statws y sioe yn gyffredinol, hon yw'r un mae pawb yn anelu ato fe, ac yn edmygu i gilydd, yn edmygu yr anifeiliaid sy'n dod yma, ac yn sicr yn y Prif Gylch gyda'r Brydiau Cymreig. Ie, mae hynny'n wir, a ni wedi gweld bore yma bod yr emosiwn yn fwy yn y sioe yma na gyda llawer o sioe eraill. Ni wedi gweld ambell i ddeigryn yn dod i'r llygad o ganlyniad i lwyddiant yn y sioe yma. Pobl wedi dod yma ar draws y byd i weld y dosbarthiadau. Hefyd pobl wedi trefeili i gysadlu o draws Pryden. Rhai wedi dod o'r iseldiroedd hefyd i gysadlu. Pobl eisiau'r wobr gyntaf yma yn y sioe frenhinol. Gyda'r Brydiau Cymreig, hon yw'r brif sioe i ennill. Ac i ni'n edrych ar yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a dyma dy ddyleit di, dyma dy adran di. Felly, ie, gyda fi adran A adre, mae gyda fi ebol yn cael ei gysadlu yma yn y sioe frenhinol eleni. Y teulu, wrth gwrs, yn magu copiau Cymreig ar adran ec, ond dyleit personol yw'r adran A erbyn hyn. O ran y safle, mae'n safle bendigedig le ti'n cadw nhw fyd? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae gyda fi'r cyffylau yn byw ar bwys ar lan y môr. Felly, gyda'r adran A, maen nhw'n fryd sydd yn galed iawn. Maen nhw'n gallu byw allan, maen nhw'n gallu byw gwynt neu glaw, maen nhw'n gallu byw allan. Yn ddiddorol iawn, gyda'r adran A, mi nath Harri'r Wythfed dod â deddf mewn, lle oedd rhaid i bob ceffyl neu pob poni cael ei ladd, oherwydd mi oedd ddim yn gweld pwrpas yn nhw. Mi oedd e'n meddwl i fynd i'r rhyfel, mi oedd angen cyffylau mawr, felly oedd eisiau gwared o'r adran A a'r ponis. Felly, gyda'r adran A, mi athon nhw lan i'r mynyddau, a mi oedd neb yn gwybod bod yr adran A yn y mynyddau. Felly, wnaethon nhw goresgyn y ddeddf hyn gan Harri'r Wythfed, ac wedyn, yn ffodus iawn iddyn nhw, mi wnaethon nhw barhau, ac wedyn yn dilyn marwolaeth Harri'r Wythfed, mi cafodd y ddeddf hynny gyda nhw wared o'r deddf hynny yn ffodus iawn, a mi ddath yr adran A nôl mewn i boblogrwydd ac mi wnaethon nhw ffynnu. Ac ni'n ffodus iawn o hynny. Na ti stori o lwyddiant, y ti yn rhan o'r criw sy'n parhau ar llwyddiant na fyd, pan ti'n meddwl nôl na? Ie, mae'n dipyn hanes yn perthyn i'r adran yma. Maen nhw yn deud caled iawn, maen nhw'n gallu byw allan, oherwydd i geneteg nhw, gallu di ddadle. Maen nhw wedi gorfod byw mewn llefydd reit anghysbell, wedi gorfod byw yn erbyn yr elfennau, yn erbyn y gwynt ar glaw ar y mynyddau, heb lawer o borthi, ac wedi goresgyn deddfau Harri'r Wythfed, a hefyd tywydd garw, ac erbyn hyn wedi dod yn fryd, gallai ddadle bod y bryd yr adran A a'r Brydiau Cymreig gyda'r mwyaf poblogaidd yn y byd. Felly, mae hon yn ffenest siop wych, yn dwi, ac yn farchnad mewn gwirionedd. Wel, yn sicr, a dwi'n siŵr fydd pobl yn dilyn y cystadlu yma ar draws y byd heddi. Mae na grŵp o bobl yn yr iseldiroedd, yn Awstralia, yn yr Amerig, sydd yn dod i'r wlad yma i brynu cyffylau, mynd â nhw nôl mwyn cael llinach newydd. Yn rhyfedd iawn, mae yna gyffylau adran A wedi bod yn Awstralia ers blynyddoedd maith, ond maen nhw dal i ddod nôl i Gymru i brynu'r llinach mwyn parhau i fagu mewn gwledydd ar draws y byd. Felly mae'r beirniadu'n parhau gyda'r dosbarth yma i rebelesu yr adferch blwydd ddod gyda yr adran A. Wy'n credu mai
da gael baby doll. Welwn ni fyny, ynda fe? Ie, sy'n ar y brig ar hyn y bryd. Colin Tibby wedyn yn yr ail safle, Baroness Rudbeck o Sweden. Felly wnaethon ni sôn am y pel y bryd yma yn ar draws y byd. Felly y Baroness Rudbeck o Sweden sydd yn berchen ar yr un yn yr ail safle. Salstas Miss Mabel. Cael ei arddangos gan Colin Tibby. Felly'r apel ar delight yn y bryd yma ar draws y byd. Fyny ni'n gweld Glebdale Jolene, rhif 77. A hefyd... Allan o'r... Mae'n ddrwg dy fi, Owen. Allan o'r march Pendoc Page Boy a'r gaseg Pendoc Jingle. Ie. Cyn iddyn ni golli'r un oedd yn drydydd, rhif 111. Thomas Jones wedi cael bore prysur iawn. Friarly Fendi. Yn y canol, mae na'r hes o'n blaen ni wrth i ni edrych ar yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig wedi cael ei tynnu mewn. Yr ebolesi ar adfeirch blwydd oed o dan feirniadaeth Mrs Julie Perrins o Swydd Efrog. Dyna hi fyny. Ac Owen, wi'n gwybod mai adran A yw dyddeleit arbenigedd D. A hanes difyr iawn i ddechreuadau yr adran A, achos bron y bod, wnaethon nhw ddim goresgyn oedd fe? Wel, ie, mae hynny'n hollol wir. Mi ddath Harri'r Wythfed a deddf mewn, lle oedd eisiau bob poni cael i difa. Mi oedd e'n gweld bod yna ddim pwrpas i'r adran A. Mi oedd e eisiau cyffyle i fynd i'r ryfel, felly angen cyffyle mawr. Yr Hunters a'r cobiau Cymreig mwyaf o faint. Felly, yn ffodus iawn, gyda llawer o'r adran A, mi eithon nhw lan i'r mynyddau. Mi eithon nhw fynd i mannau anghysbell. Mi eithon nhw oresgyn yr elfennau a hefyd deddf Harri'r Wythfed. Yn dilyn cyfnod Harri'r Wythfed, mi cafodd y ddeddf hynny i dinistrio. A o ganlyniad i hynny, mi ddath yr adran yma nôl lawr i'r iseldiroedd. Ac, yn ffodus iawn, wnaethon nhw goresgyn y ddeddf hynny gan Harri'r Wythfed. Yn dat i stori o lwyddiant, falle yn ychwanegu at y pel yr adran A, ac odyn nhw'n weddol hawdd i'w cadw gan bod nhw'n eitha caled? Ie, mae nhw'n yn adran caled iawn, chi'n gadael nhw allan dros y geia. Mae nhw'n gallu byw yn erbyn yr elfennau. Mae'r tymhorau yn newid yn amlwg, ond mae'r adran A glaw neu hynda, mae nhw'n gallu byw allan yn reit hawdd. A dwi'n meddwl bod hynny i wneud â'i geneteg nhw, y ffaith bod nhw wedi goffod goresgyn cyfnodau anodd iawn. Hefyd yn dilyn cyfnod y rhyfel, mi oedd dim gormod o borfa i gael. A bosib bod yr adran cyffyle ddim yn cael ei gweld fel priority lawer. Felly mae'r adran A yn medru byw yn erbyn yr elfennau ac yn medru byw ar, a dim llawer o borfa hefyd yn y geia, byddwn ni'n gallu dadle. A fel un sy'n magu adran A dy hunan, mae rai bod yn dod o balchder i ti i weld dosbarth llewyrchus iawn ac o safon fel hon. Ie, mae dipyn safon yn perthyn i'r dosbarth yma. 29 yn y dosbarth yma ger bron y beirniad Mrs Julie Perrins o Frydfa Heaton. Felly, fel eithon ni sôn yn gynharach, mae Julie ddim yn un sy'n beirniadu'n aml iawn. Bosib bod hynny'n golygu wedyn bod pobl yn trio i look. Ddim yn siŵr iawn beth fydd i'n mynd am ar ddiwedd y dydd. Ond, tipyn o cyffyle wedi dod ger i broni heddi. A bach o ansicrwydd ar bwy fydd yn mynd â hi hefyd, oherwydd bod i ddim yn un sydd yn cael ei chysylltu â pobl a chyffyle o frydfeydd arbennig. A hwnna sy'n neud yn gyffroes, a falle byddwn ni'n gweld rhyw fath o batrwm yn datblygu wrth i'r dormod fynd yn ei blaen ar dosbarthiadau? Ie, dwi'n siŵr fyddwn ni yn gweld patrwm yn datblygu gyda Julie, Brydfa Heaton. Ond fel nes i sôn, pobl o bosib yn trio i look, ddim yn siŵr iawn be fydd i'n mynd am. Felly mae'r gysylltiaeth yma'n agored iawn. I ni newydd weld Catoms Lalic allan o'r march Alun Gold Solstice a'r gaseg Catoms Heaven Sent fyny, ond mwy o waith
a mwy o bwyso a mesur fyny i Mrs Julie Perrins sydd yn beirniadu'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Wrth i ni edrych ar rhan ucha'r Prif Gylch, mae'r het wedi I diosg. Yr adran D yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Geraint Davies, brydfa'r hyd ddu o Gwm Gwili, ac ar y blaen, ac wedi mynd â hi. Ie, dim newidiad i'r safle. Malcolm Cross o De Cymru, Willow Court Neon, y tad Willow Court Lewis a'r fam Sanws Mai. War y teg wedi bod yn y safles tipyn bach, Geraint yn neud yn siŵr I fod yn hapus iawn ar canlyniad. Ie, yr eboles yma wedi cadw'i safle o'r funed gynta, wedi mynd ar olwg gynta ac wedi cadw'r olwg hynny, wedi cadw sylw'r beirniad Mr Geraint Davies o frydfa rhyd ddu, hyd y diwedd. Ac mi oedd yr ebolesu a'r adfeirch yn rhannu dosbarth yn hyn yn dôn gyda'r blwydd ddod. Ie, mae hynny'n wir, ond dwi'n meddwl mai eboles ydy hon, Willow Court Neon. Nid yn siŵr bod yr hosglymau a'r cardiau'n saff. Ie, wir. Ti'n eisiau colli'r un I? Na. Seld yn llawn dy ti, ys e? Ddim yn hollol... ddim i'r... Mi'n credu bod yna le I fwy o hyd, Heledd. Na ti. A ti cystadlu nes ymlaen? Fydd na ebol 2 flwydd cystadlu heddi, fydd nes ymlaen. Felly, gen I weld a fydd na gablen arall yn mynd ar y seld. Yri, cadw I le. And first was exhibited in the 918, Malcolm Cross with Willow Court Neon. Second goes to 943, Andrew Thomas with Caiderwen Mapley. In third is number 933, Ian Manning with Mornant Lady Rosina. Fourth, 930, Bethnan James with Gringame Lady Hetty. In fifth, 940, Abergavenny Studs, Abergavenny Melody. And in sixth, 934, CJ Merrick with Brynithon Rock Chick. And we also welcomed our sponsor there, Mr Roland Williams of the Greenland Insurance Services Limited. So there we are then, ladies and gentlemen, the winner of the Welsh. Mae'r egni yn codi'n y Prif Gylch gyda'r rheini sydd yn cystadlu yn ogystal â chymeradwyo hefyd, a dwi'n yn gweld bai arnyn nhw o gwbl. Willow Court Neon yn dod i'r brig. Llon gyferchiadau mawr iawn I Steffan fyny yn Arwen hefyd. Ar eboles blwydd ddod gyda'r adran D. So for you who are filling your catalogs, first 918, second 943, third 933, fourth 930, fifth 940, and sixth 934. Felly llongyfarchiadau mawr I Willow Court Neon.
Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I ti, Steffan, who is leading on behalf of the breeder, Mr Malcolm Cross. How are you feeling other than out of breath? Out of breath and absolutely over the moon. Chuffed a bit, absolutely thrilled a bit. What does it mean to win at the Royal Welsh Show? Well, everyone who shows the Welsh Cobs is their dream to win, innit? It's my dream come true again. And is this your first winner here? The second, I won it with her father as well. Wow, a real family affair. Yeah. Well, many congratulations a pob lwc yn yr pencampwriaeth. Good luck in the championship. Thank you very much, thank you. Yr ebolesu'r adfyrch blwydd o'd gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Yn cystadlu yn y canol, Julie Perrins o swydd Efrog yn beirniadu. Julie Perrins o Frydfa Heaton. Gyda ni ar hyn o bryd mae eiddo Denise Shaw, Lleth Onw Candy Girl, y Lliw Palomino. Felly dyma'r ail ddosbarth i'r beirniad Julie Perrins feirniadu'r bore yma. Julie o Frydfa Heaton, fel wnaethon ni sôn. Felly ar hyn o bryd yn gofyn i'r cyffyle yma gwneud sioe unigol. Wedi tynnu nhw fewn ar yr olwg gyntaf, ond mae pethau'n gallu newid. Ni wedi gweld hynny'n digwydd yn y gorffennol. Mae yna newidiadau yn gallu digwydd yn dilyn y sioe unigol. Yr un pwys a'r un pwysigrwydd ar y symudiad yn ogystal â'r olwg? Felly ti'n edrych ar y cyfanwaith, ti'n edrych sicrhau bod popeth yn gywir, bod y cymalau yn gywir. Gyda'r cymalau, ti'n medru gweld os ydyn nhw'n gywir tan wyt ti'n gweld nhw yn agos. Felly, bosib fydd rhai wendidau i'r cyffyle yma. Ti'n edrych ar yr hoc sef yr asgwrn yn y cefn, sicrhau bod yna ddim chwyddi i'r hocs. Ti'n sicrhau bod yna ddim splint. Felly gyda'r coesau blaen fel rheol. Felly gyda'r gwendidau yma, ti ddim yn gallu gweld nhw o bellter. Pan wyt ti'n cael nhw yn agos, wyt ti'n taflu golwg yn agos i sicrhau bod y gwendidau yma ddim yn bresennol. Sim lot o fan i guddio chwaith fyny'n agos. Na, felly mae'r beirniad yn sicrhau bod y cwbl yn gywir, y symudiad. Felly yn gofyn i'r ceffyl i gerdded oddi wrthi, sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir, felly sicrhau bod y carnau ddim yn troi fewn nac allan. Ac wedyn sicrhau bod na fflach yn perthyn i'r ceffyl hefyd, a bod y ceffyl yn gallu symud yn gywir ac yn cyfro tir hefyd. Werth cofio hefyd bod yr ebolesu a'r adfeirch yma, sydd yn rhannu dosbarth gyda llaw gyda'r adran A blwydd o'd, maen nhw yn weddol newydd i'r profiad o gystadlu o fod mewn sioe. Wel, ond blwydd o'd un nhw, felly dim ond blwyddyn o brofiad sydd yn perthyn i'r cyffyle yma, felly maen nhw wedi gorfod dysgu'n gyflym iawn. Mwyafrif o'r rhain heb fod yn y sioe frenhinol o'r blaen. Yr unig cyfle fydde'r rhain wedi cael yw fel ebolion, ond dwi'n siŵr bod y nifer mwyaf o'r rhain heb fod ar y safle yma o'r blaen. I gellir rhai sydd yn dangos fod mewn safle eitha diddorol. Ti'n yn gwybod cweit sut maen nhw'n mynd i ymateb, yn sicr pan wyt ti'n meddwl am y criw o bobl sydd yn casglu o gwmpas y Prif Gylch. Mae hynny'n wir. Mae'r cyffyle yma'n gallu ymateb yn wahanol iawn. Rhai nhw gyda mwy o brofiad na'i gilydd wrth gwrs. I'r rhai nhw falle bod yr ymgylchedd yn ormod iddyn nhw a bod nhw'n gwywo. Rhai eraill wedyn yn codi'r foment ac yn ymateb yn dda iawn i'r dorf, i'r sŵn ac i bopeth yma yn y sioe frenhinol. Ond dyma ni Julie Perrins yn taflu golwg terfynol. Adam Fletcher sydd ar y brig ar hyn o bryd yn dangos ar ran Roland Williams.
Yn y canol, yr adran A sydd yn cystadlu drwy gydol y dydd, y merlod mynydd Cymreig, yr ebolesu a'r adfeirch yn rhannu dosbarth gyda y stoc ifanc blwydd o'd. Ni newydd gael cipolwg ar y beirniad, Mrs Julie Perrins, dyna hi, o Swydd Efrog. Yn cael golwg manylach, mae wedi gofyn i'r ceffylau i gerdded a throtian o'i blaen hi. Ac gyda'r dosbarth yma, Owen, mae werth cofio blwydd o'd, weddol newydd i'r profiad o fod mewn sioe. Mae'r ceffylau, felly gallai fod bach yn anwadol o ran profiad. Ie, mae hynny'n wir, ond blwyddyn o brofiad sydd gyda'r ceffylau yma, wrth gwrs. Y mwyafrif o'r rhain eriod i bod i'r maes yma o'r blaen. Bosib fydden nhw wedi bod fel ebolion o dan cesig y llynedd, ond ie, mae rhain ymateb yn dda i'r sioe frenhinol, yn codi'r foment, eraill wedyn yn gwywo yr amgylchedd yn ormod iddyn nhw, ac yn gorfodi wedyn i golli egni a ddim rhoi sioe dda ymlaen. Odi dosbarthiadau yr ebolion fel arfer yn weddol llewyrchus o ran niferodd? Felly, fel rheol, wyt ti'n gweld mwy o ebolesu'n gysadlu na ebolion. Mae ebolesu yn fwy hawdd i ddangos na ebolion wrth gwrs. A ni'n gweld, yn credu bod y nifer wedi bod yn fwy gyda'r ebolesu gymaru ar dosbarth cynta. Ond Adam Fletcher sydd ar y brig ar hyn o bryd yn arddangos ar ran Roland Williams. Da gael baby doll, ie? Ie, wedi... A mae'r het i ffwrdd. Wel, bydd Anita Jeffries, yr un sydd wedi magu'r ceffyl yma, yn hapus ar ran y perchenog, Roland Williams, yn ogystal â'r un sy'n cynhyrchu hefyd Adam Fletcher. Felly, da gael baby doll. Wedi cadw i le a'i safle ar y brig. Ie, wedi mynd ar olwg gynta, ac wedi hawlio'r safle cynta hyd y diwedd. Ac wyt ti'n gweld yn ymateb yr rheini sydd yn dangos ac yn cystadlu gymaint mae'n meddwl iddyn nhw. I ddechrau, mae cyrraedd yma yn dipyn o beth, ond i ddod i'r brig, achos o'n i'n clywed yn aml iawn, nawr ac yn y man geidi'r cyfle i gael y wobr gynta yn y sioe frenhinol, felly pan wyt ti yn dod i'r safle cynta yna, mae rhai bod yn dimlad hollol arbennig. Wel, yn sicr a fel ni'n sôn yn gynharach, mae yna 29 yn y dosbarth yma, felly ie, mae dod i'r brig allan o 29 yn dipyn o gamp, a mae angen mwy na look arno ti ennill yn y sioe yma. Mae angen bod gyda ti geffyl o ansawdd, felly dyma ni Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchenog, Roland Williams, sydd yn noddwr yn y sioe yma, fel mae'n digwydd bod, cwmni yswiriant Greenlands. Dornod da iawn iddo fe. The result in the last one section. This is class 9. This is the video winning Nelvin. And first went to 118. Roland Williams from the Greenland Insurance, who sponsored the Welsh Golf Junior classes this morning. And this was Dargate Baby Doll, shown there by Adam Fletcher. Second was 105. Llun holl bwysig na. Ie. A'r trigiau i gael sylw yr eboles. Yr eboles yma wedi codi'r foment yn arbennig, wrth gwrs. Na chi, Adam Fletcher arben i ddigon fyna wrth dywys da gael baby doll. Enillydd gyda'r eboles yn yr adran A, y merlod mynydd Cymreig blwydd o'd. First was 118, Roland Williams with dark gail baby doll. Second was 105, Magnus Rupert Sweden with Saltus the Stable. Third was 111. This is Men I French Studs, shown at Thomas Jones with Friday Kennedy. And
fourth was 102, K.O. Lilly, Patrick Gylch, and so there by Graham Roberts. Fifth was 97, and this is W. Lewis from Colbyville with 3 development stars of the universe, shown there by Shane Rogers. And sixth was 77. Well, Adam, as the class leave you behind, you're the one standing here with the red rosette. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. It's amazing, isn't it? What a class. What a lovely class for a judge to come here. The quality is unbelievable. I thought she'd like it, but I thought she'd blown it because she didn't do the best of shows, but she's too good a filly not to do it, you know? Well, and that's the thing, isn't it? They've got to have a bit of a sparkle about them to shine here at Llanelwedd. What have you got now for the rest of the week? You've obviously got a championship to come back for with this one? Yeah, we got the yearling championship now, and then we've got a 3-year-old filly in a bit later, and then a mare in later on after that. Fantastic. Well, it sounds like you've got a busy day in the sunshine here. Many, many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Cheers. Thank you. Mae Fendi o Lancaster, Pedwerydd, Cadwynau, Captain Philippe, Pedroedd K.O. Lilly, Pumed o Nawdeg Lewis o Colbyville o Hyd y Stars of the Universe, a Becker o Hyd 77, Kitty Body o Hyd Jolie. Felly, rydym am Mae'n sydd ymlaen nawr, dosbarth SK, a hwn yw gwobr ar gyfer yr eboles, neu'r ebol gwirionau, yn adran Merlon Mynydd Cymreig. So we're moving on to Robert Owens Fire Stud Memorial Award. This is the best yearling West Oakley pony. This will be competed for the winner Class 8 and Class 9. So we kept the 2 yearling fillies in. So we're waiting out the 2 yearling colts, the first and second prize winners from Class 8. And they will be competing for S10, which is the Robert Owens Fire Stud Memorial Award. Yn rhan isa y Prif Gylch, mae cystadlaethau yr adran EC yn cael ei cynnal heddi. Merlod Cymreig Teip Cob, ac ar hyn o bryd mae'r ebolesu ar adfyrch yn cystadlu yn rhannu dosbarth gyda'r gystadleuaeth yma. Yr ebolesu ar adfyrch blwydd ddod. A wi'n croesawu Rob Jones ato ni am y tro cynta heddi, siwr wyt ti, Rob? Bore da, odw, wi ma. Da, o, mae hwnna'n beth da i ddechrau. Ydy. Odi, gyda ni ddechrau da ddo, yndo? Do. Gyda y cyffylau tan gyfrwy. O, dan gyfrwy, diwrnod cryf iawn am yr un cynta o'r sioe frenhinol, oedd e'n bleser gweld y cylch. Ac oedd Owen a fi'n trafod gynnau, mae'n naws gwahanol eto wedyn ni yn dod i Mawrth gyda'r dosbarthiadau mewn llaw, yn dys e? Mewn llaw, ie. Mae sawl un yn gweud wrth gwrs taw mewn llaw yw'r sioe frenhinol, ond nag yw wir, mae dim ond cyffylau ifanc sy'n heddi, wrth gwrs yn dyfe, dachrau y dangos mewn llaw, a fori fewn i mlaen i'r cysig a'r meirch, ond heddi, ie, popeth am boeti'r cyffylau ifanc. A hefyd, am y tro cynta, Lenny, yr stoc ifanc i gyd ar yr un dornod. Ie, fel arfer, ambell waith mae yna un adran a tmod yr cysig ar un diwrnod, ond ni'n credu oedd y bobl sy'n dangos wedi gweud mae lot yn rhwyddach i ddod â popeth yn ifanc ar un diwrnod, a wedyn trafod popeth arall ar y diwrnod llall. Os wyt ti'n cael ty bach o lwyddiant heddi, gyda rhywbeth ifanc, mae rhaid i stablo dros nos cadw nes y prif pencampwriaethau fori. Gostig bach o arian, gofio. Odi mae e. Pan ys ti'n edrych ar yr holl beth. Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr adran C, yr Merlod Cymreig
teip cob ag Wrth gwrs. Geraint Thomas yn beirniadu. Geraint Thomas, wir Geraint wrth gwrs yn... Dyma ni yn ei rhes yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob. Yr ebolesu ar adferch blwydd ddod yn rhannu dosbarth yn hyn, yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth, ni'n gweld yn ei het fyny Mr Geraint Thomas o Wynedd. Ac Rob Jones wrth yn ochr i yn edrych ar y dosbarth yma hefyd. Ac o'n i'n crybwyll o pa mor galonogol yw i, a wi'n gwybod bod ti'n hapus iawn hefyd bod yr adferch wedi cynyddu leni. Odi, fi'n credu mae fe'n flwyddyn am yr adfarch wedyn ni. Mae'r cystadlu yn gryf iawn a heddi yn y cylch cyffyle sy'n pen draw maes. Mae yna adran am yr adferch wrth ei hunan. Mae hwnna'n beth da fyd. So, a ni'n gallu gweld fe, welwn ni sawl un, ond fel arfer mae bob dosbarth sydd yn agor iddyn nhw digon llawn o'r adferch hyn, a mae fe'n beth da fyd, achos does dim pob march sy'n cael ei geni, degwed, neu ebol yn cael ei geni, does dim un o'n nhw'n mynd i fynd mlaen, mod i fod yn farch da, so mae rhaid i rhywbeth ddigwydd iddyn nhw gael ei mlaen i wneud yn bach o waith trwy bywyd, yn dyfe, Ie, wel, digon o waith o flaen y gŵr bonheddig yna. Geraint Thomas. Mae Geraint wedi cael tipyn bach o lwyddiant gyda'r adran C, ond mae fe'n ddyn sy'n, wel, dros ei fywyd wedi cadw y 5 adran, yr Aber, Cyd a'r cyffler anfryd. Mae hwn yn deall bach a byddu bopeth, mae rhai gweud. Ydi wir, wedi dechrau a brydfa Pontwyle, dwi'n credu oedd ei briffig a wedyn wedi dechrau brydfa Telynau, wrth gwrs. Ond dechrau gyda cyffler anfryd, ponis o dan gyfrwy oedd e. Ond fe ddechreuodd ei fagu'r adran C wrth byrnu merch i Lyn Cwm Coed, bobl sy'n nabod yr adran. Gaseg enwog iawn. Wedi cael tipyn o lwyddiant wrth jyst magu mas o'r gaseg na. Telynau Cantores, oedd rhyw farch castell mae'r Celt gyda fe. Digon o enwe. Mae fe'n heiddi bod yn y ganol gylch heddi. Ac yn brofiadol iawn yn beirniadu, di beirniadu yn Africa, yn Australia, Unol Daleithiau, nifer o wledydd yn Ewrop ac Iwerddon hefyd, felly di teithio'n bell profiad heleth. Os da ti wybodaeth o ran neu dimlad ynglyn â'r teip bydd e'n hwylo amdano fe o ran patrwm? Wel, mae'n gynnar. Beth i ni arno'r dosbarth yr ebolesu neu adfarch blwydd, ond yr ebol blwydd, y dosbarth cynt, oedd e'n taro fi bod e wedi dywys rhywbeth sydd yn gryf, digon asgwrn, digon o gorff yn y fe, rhywbeth Cymraeg, fel gallu ti weid, mae'n bach o drwch. Ie. Fi'n clywed ti. Ie, ti'n gweld fi'n gweud. Ie, rhywbeth a tipyn bach o drwch asgwr oedd e'n disgwyl am fi'n deall, ond gen i fel leif e nawr yn y fe. Dim ond gall dewis beth sydd yn y cylch, wyt ti'n gallu am sut i beirniadu, ond oedd yna batrwm i gael yna. Felly y trwch a'r cryfder fel sut ti'n mynd tuag at y cob? Ie, mwy ni, wedyn ni. Ni di trafod yn blynydde cynt os oedd i bobl wedi bod gyda ni, bod yr adranc gallu bod bach yn ysgafn i rai bobl yn dyfed. Mae mwy at yr A, falle, ond na, fi'n credu fel wyt ti'n gweud, mwy at y cob, falle, gewn ni weld. Y cydweithio rhwng y beirniad a'r stiwardiad. A mae'r bartneriaeth yna mor bwysig yn dywi? Yn holl bwysig. Holl bwysig. Ond dewch ni gael gweld nes ymlaen beth fydd penderfyniad Geraint Thomas. A dyma ni, yr eboles gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn, Menaidd Rebel i brydfa Menai. This is prize exclusive, the property of Bible Son
from Herefordshire. So after a wonderful class in the fillies there, we're moving on to class 11. This is the 2-year-old colt. Felly byddwn ni swy'n am I dosbarth 11 fel eibol 2 flwydd. 4 o 15 o ceisiadau. So we're 19 entries forward in this class. I ni newydd weld enillydd pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig yr adran A, sef Menai the Rebel, sy'n bellach wedi cyrraedd hana. Well, gyda fi yn y cam a Thomas o Frydfa Menai, and of course we've got Shane. Many congratulations to you, Shane. Another good run, and the pony's done well. Thomas, gwedwch wrthyn ni, shwt ma' hwn yn teimlo? Mae fe'n anhygoel, chmod. Mae dod I Llanelwedd flyn a I ddod yn y cardiau mae'n meddwl lot, ond I cael cynta mewn clas cryf, a wedyn mae mlaen I cipio'r Memorial Award sy'n ar cof am taid fi, Robert Owens, y Friars, yn meddwl gymaint I ni fel teulu. A diolch fawr I Shane am helpu ni ddangos heddi, achos oedd gymaint mlaen a oedd pob beth yn clasio ar un pryd, so diolch fawr I Shane am ddod I wneud y job mor dda I ni heddi. Wel oedd un yn bob ring dyn ni ar un adeg yn dod oedd Richard y brawd hun mewn fan hyn, oedd Shane yn y canol ac oedd ti Thomas lawr y gwylod. Ond chi wedi cael tipyn o lwyddiant bore yma a mae dal I fynd. Os da chi'n agor I wneud yn ystod o'r wythnos? 2 bach arall heddi nawr, a wedyn ni cael bod 2 ar gyfer dydd Iau, so gweithio fydd y look yn cario ymlaen. Ie wir, wel pob lwc I chi am weddill yr wythnos, llongyfarchiadau mawr a cewch chi fwynhau yr wythnos. Diolch fawr. Adran Ec sy'n galw nawr y Merlod Cymreig, Teip Cob, y rebel esu ar adferch, yn cystadlu ac yn cyd cystadlu yn yr un dosbarth, blwydd oed. Dydd Mawrth, dornod yr stoc ifanc. Felly ni'n gweld yn beirniadu. Mae Mr Geraint Thomas, brydfa telynau. Ar hyn o bryd, ar y brig, yw Ash Meadow Delilah ag yn ail. Yw Nebo Rosselin, ond dim ond dechrau oedd y berniadu ni ar y brig ar hyn o bryd, ond mae Mr Thomas wedi newid yn y dosbarth cynt, a ni'n gweld mae fe'n cael cerdded I gael pwyso mesur yma. Ac o ti'n sôn, Rob, yn y dosbarth cynt, fe ath rhywbeth chydig bach yn gryfach, mwy falle tuag at yr adran dy. A wy'n gweld y tôn yn farn I tymod yn y dosbarth hyn, mae yna eboles digon o fel uchder a cryfder un lygad I, ond dyna ni, fe gewn ni weld, mae'r het off. Mae'r het I ffwrdd. Dim newid heddi, dim yn y dosbarth hyn. Mae pawb eisiau gweld yr het yn dro bant, yn dysau. Gallai ddim ddod yn digon fast. Na, lle. Yn enwedig os I ti ar y brig. Ie. Ych chi, Ash Meadow Delilah wedi dal gafel ar y safle cynta yn eiddo I John a Linda Wilkinson. Ac yn ail, 6-2-9. Os oes rhywun â catalog edre, 6-2-9 I Mr Owen Jones, brydfa Nebo Rosselin. Di. Ac digon I wneud pan I ti'n cael yr hosglymau y lluniau swyddogol a'r lluniau personol hefyd. Yndi fe, ie wir. Os bydd e'n ddifyr I weld os fydd y patrwm yna yn datblygu yn ystod y dydd yr patrwm cryf mwy tuag at yr adran dy. Fe fydd wir. Na, mae'r rhaid fi weid, fi'n credu mae
Nebo Rosselin wedi mynd yn drydydd, so wy'n edrych am yr ail ar hyn o bryd. Fi oedd newyddiad fach. Ond yn ymyllu ddiw, Ashmeadow Delilah yn dosbarth yr ebolesu neu adfarch y blwydd. A dyma fe, y dyn sy'n ar gardyn goch yn trafod Ashmeadow Delilah, Simon Charlesworth wrth gwrs, yn un sydd yn neud yn byw wrth trafod ceffylau i bobl eraill. Simon yn dod o Newmarket, wedi trefeili tipyn o ffordd yma. A hwnna'n wych yn dweud gweld y berthynas rhwng yr rheini sydd yn dangos ar parchnogion. Odi, wir, ti'n gwybod, a mae'n dda bod bobl yn gallu cymeryd ceffyl i drafod i bobl eraill, dost dim pawb fel yr oedran sy'n gallu rhedeg nhw agor, mae rhaid talu rhywun i wneud e. Mae angen y ffitrwydd, mae angen y berthynas. Yn ail yma heddiw, second his day we have 648, and this is Carlos Baby Shop, property of G.O. Williams. In third, Odi, mae'r egni yn codi fan hyn ac yn parhau i godi drwy gydol y dydd wrth i ni weld Ashmeadow Delilah yn ennill ac yn cipio'r wobr gynta gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adferch blwydd ddod. Yn bimau wedyn, in fifth, 631, and this is FYW Fabuloso, property of Geraint Lewis, and in sixth is 618, and this is the Shaman and Fuller families, Copperthorne China Doll. Trwy gyfachethau mawr i enillydd yn osbarth ebolesu neu adferth blwydd, sef Ashmeadow Delilah, o dan berchnogaeth John a Linda Wilkinson. Many congratulations to the winner of the Yearling Filly or Gelding class in the section C's, and this was John and Linda Wilkinson with Ashmeadow Delilah. Ac os ydych chi newydd yn uno ni gan canolfan yr aelodau, I ni'n cynyddu'r oedran i'r ebolion dyflwydd ddod nawr, ac i ni'n talu sylw at yr rhan ogleddol o'r Prif Gylch. Fan hyn mae'r cobiau Cymreig, dyma'i cartre nhw am y dornod, yr adran dy. Beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mr Geraint Davies. Brydfa'r hyd ddi, Cwm Gwili, yn Sir Gyfyrddin. Ac a'n blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd, mae Brynithon Skywalker yn eiddo i CJ Merrick, allan o'r barch, Brynithon Kensington a'r gaseg Brynithon Welsh Lady. Na ni, Geraint Davies. Teulu cyfan. O, maen nhw'n deulu ffein. Odyn, ma' nhw. Ac yn magu'r ceffylau, ac mae yn ddiddordeb teuluol yn dywi o wraig a Rhys a Catrin y mab a'r ferch. Odyn, Rhyddi wedi cael rhyw beder medal aur yn y sioe frenhinol a ceffylau ifanc neu bod yn tymo brif begapwr mae digon o brofiad gyda Geraint. Dyma Roland Williams. Yn o ddi. Mae'r garden wedi cael ei rhoi yma, mae'r riban coch. Skywalker ddim quite yn siŵr am wyt i'r riban hyn, ond paid twli fel ar llawr boi. Sda ti'n syniad beth yw gwerth. Camera fe, gloi. Sglwfle. Mae'n olygfa hyfryd bob tro yn dwi, pan maen nhw'n cael y wobr gynta. Pont Trydfendiged oedd y profiad cynta i Geraint Davies. I ferniadu, wy'n deall. I ferniadu, ie, yn ôl yn 1983. Ac Mr William Evans nath rhoi enw Geraint ymlaen. Ac
os chi'n cofio'n iawn, Mr William Evans yn berchen ar ffos las Black Lady. Dyna beth oedd gaseg enwog. Cyn yn amser i, weles i beth i, ond wedi gweld digon o luniau, oedd hi yn enwog iawn. Mae rhai gweud, ond Geraint wrth gwrs wedi cael un o'r medals air hyn yn yr adran C. Dim yr adran D, mae'n berniadu heddi yn yr adran C. Gyda Ashgrove Abigail ac mwy at yr adran D, sefrach yn ei ddwylo fe sydd wedi cael llwyddiant yn y sioe frenhinol pennau Princess Royal, a wy'n siŵr digonedd arall, ond In third is number 963, Carl Rayford with Dowelsbrook St George. In fourth, F. Dyna chi olygfa hyfryd. Brynithon Skywalker yn derbyn cymeradwyaeth gwresog iawn fan hyn yn yr eisteddle yn y Prif Gylch, yn cipio'r wobr gynta a'r ebol sydd yn fuddigol yn yr adran D. On the 2-year-old class, Brynithon Skywalker, Avon Valley Media, Dowelsbrook St George, Maes Grifter Welsh Prince, Coldwell Tango, and Dyffryn Bwy Lord Jack. Felly, llongyfarchiadau mawr na I enillydd yr ebolion drwy blwyddyn I 959 o eiddo y teulu Merrick, sef Brynithon Skywalker. Llongyfarchiadau mawr I nhw. And for you, following with your catalogues, first class number 79 on page 164, first 959, second 958, third 963, fourth 952, fifth 960, and sixth. Ymlaen yn ide. Pencampwriaeth arall. Pencampwriaeth arall yn yr adran C. Yr un gynta yn yr adran C ar bencampwriaeth am yr eboles neu adfarch blwydd gore. Ac tu flaen I ni, fe fydd yr ebol gore, Crosslyn Encanto, a wedyn yr eboles. Dath i'r brig, Ashmeadow Delilah, ac wrth gwrs mae'r ail yn y ddoi ddosbarth yn gallu dod mlaen I gystadlu fyd. Ydy. Oedd hi'n hyfryd I glywed ymateb Thomas, ie? Wedi ennill pencampwriaeth ar tlws cof am I daid. Robert Owens, ie, Bob Owens. Brydfa Fryers, ie, yn dad ci iddo fe. Ydy, fe fydd Bob yn Robert Owens yn dad ci. Ydy, bydde hwnna rhywbeth bach special wedyn ni. A dyma ni, Crosslyn Encanto. A dyma'r ebol gore ar y diwrnod. A ti'n gweld, mae tipyn bach o drwch yn hwn, yn dweud? Oes. Tipyn o gorff. Dyw e ddim yn ysgafn. Nadi. Os da ti un adolygiad arno fe wrth edrych ar y bencampwriaeth yma? Blwydd oed. Dwi'n credu bod yr ebol blwydd digon agos i'r march oedd gyda Geraint yn y blynydde cynt. So, wi ddim yn gwybod, fe gewn ni weld. A dyma hi'r eboles orau, atgofio, Ashmeadow Delilah. I gymaru ar ebol, mae'n disgwyl fel menu yn dwi. Ydy. Mae'n disgwyl fel menu, ond eto, mae digon o gorff, digon o drwch. Dyma bach o asgwrn. Maen nhw'n bar da, wedyn ni, mae fe wedi dywys yn dda. Ac ddim yn dal y ffrwyn yn rhy dyn, chwaith. Yn rhoi chydig bach o raff. Cerdded yn bwysig ar hyn o bryd, ti'n bod, mae rhaid dangos bod nhw'n cerdded, mae rhaid cofio oedd Geraint Thomas Tylynau wedi dechrau magu ponis o dan gyfrwy, so bydd e'n moyn gweld bob cam. Dim ond falle ar trot, yn di fe. Ni 6-2-9, sef Nebo Rosalind, yn eiddo Owen Jones. Allan o'r march Donis Importance a'r gaseg Nebo Rebecca. Yna ni, beirniad. Geraint Thomas. Brydfa Telynau a Pontywyled. Pontywyled I ddechrau. A wedyn fe ddechreuodd Brydfa Telynau gyda'i bartner. David Jones. David Jones, wrth gwrs. Ac mi oedd David Jones yn beirniadu'r adran A a'r adran B, a Geraint ei hunan yn canolbwyntio mwy ar yr adran ec a'r adran D. Ar hyn o bryd o'r adran B, fi'n credu sy'n fwyaf gyda nhw. Gyda Geraint gydre.
Carles Babysham. Eboles. Adranca. Be oedd yn ail wyndiall yn yr Eboles neu adferch. Felly ma' na... O, o'n i'n meddwl bod i'n mynd i fynd tuag at y Stewart. Mae'n licio cadw ni ar ein trad. Mae pencampwriaeth arall yn dwynnu'n sylw ni nawr, sef y pencampwriaeth Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran EC yn rhan wilod y Prif Gylch, neu'r D. Mae'r ebolion, yr ebolesu a'r adferch yn dod nôl at ei gilydd, y gore o'r gore, y blwydd ddod. Ac wrth gwrs gyda'r pencampwriaethau Merob, mae'r ail yn cael dod mewn. Gallwn nhw gystadlu achos pencampwriaeth yn dos. Falle bydd well yr ail yn un ddosbarth gyda'r beirniad nag yr enillydd yn y dosbarth arall, os ydy hwnna'n neud sens. Ydy di. Ie, a mae wedi digwydd fyd, mae wedi digwydd. Ar hyd y blynydde. Geraint Thomas fyny yn beirniadu o Wynedd, fferm Gwylfa. Wedi cael cyfle i edrych arnyn nhw yn symud. A mae'r het yn dod i ffwrdd. Ie, yr ebol sydd wedi gael i fyd. O, gwych! A wi cofio yr ymateb pan yn enillodd hi. Cyn dod fan hyn, oedd hi'n dan dimlad yn emosiynol iawn. Oedd hi, derig y golwg ydw i'n llefen to. Dim to. Synen ni ddim. Stacey Rogers a Croslin Encanto. Siom wedyn ni, Siom. Mae ei beiriad yn yr adran sef So dyma ni, yr ebol, neu eboles wre, yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn, Croslin Encanto. Fel oedd Eledd yn gweud, perchynog yw Stacey Rogers. Fe gael ei fagu wrth y march Jones Rhyn ac allan o gweinydd Glwys. Stacey Rogers. Cadw popeth o'i gilydd ar hyn o bryd. Dim gormod o lefen a gormod o Siom. Ac i gyrraedd ac i ennill, a wedyn ni fynd ar bencampwriaeth. Tymod, mae e'n anamal iawn mae hynny'n dod mewn gyrfa. Dim mor amal â ni. Mae'n rhaid i ti... Wel, neud y mwy o bob eiliad pan y ti'n cyrraedd y brig yn dos. O, na ni Erwyn yn gweud cyfrolau. Wrth gwrs, tipyn bach o waith tu flan i Croslin Encanto trwy'r bore. Fe eithaf mlaen, wrth gwrs, i brif bencampwriaeth yr cyfle ifanc. Tuag at amsicino, fi'n credu. So, nôl i'r stabal i gael. Dyma bach o ddŵr a dyma bach o gysgu falle. A nôl edron. Na ni. Mae'r cyffro yn ormod. So, show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the best yearly Confidio Gelding in the section. Felly na chi Stacey Rogers yn cael bore penigamp ac yn dangos hwnna i'r dorf hefyd. Croslin Encanto yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran EC. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw fel tîm. And now, following on from those two strong yearly classes in the section C's, we'll now be moving on to class 55, which is the two-year-old Colts class. Lle rwan bod ni wedi dod i ben gyda ddau ddosbarth ar gyfer y blwyddyn yn yr adran EC. Ddau ddosbarth clir iawn yma bron yma. Mi ydyn ni rwan yn symud ymlaen i ddosbarth 55, sef y dosbarth ar gyfer ebolion dyflwydd oed. Ac mae hwn ar dalen 153 yn eich catalog i ni sydd yn dilyn.
Wel, dyma fi gyda Stacey Rogers a pencampwr yr ebolion ebolesu blwydd o'r adran A, adran C. Stacey, I don't know who's more excited about this, you or the pony? How are you feeling? Shell-shocked, if I'm honest. He's only our second pony that we've ever bred ourselves. So it just means everything, the fact that he's homebred. And I nearly very nearly got somebody else to run him for me today, and I stopped myself. I made myself do it, but yeah, it's everybody's dream in the Welsh world to win the Royal Welsh Show, to do it today and to do it with a homebred pony. It's everything, absolutely everything. It certainly doesn't happen to many people, and well done you for continuing to lead him, because I bet that meant a hell of a lot more to you. It did. Yeah, no, I'm absolutely overjoyed. Have you got more now this week, or is this topped your week? He's the only brony I've brought this week, so that's enough for me. Winning the class was enough, so to go yearling champion as well is just... It's just the icing on a cake. It's incredible. Well, we won't hold you up any longer. I can see he wants to get back to his stable and you need to go and enjoy. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau. Yn syth o flaen ein sedden ni fan hyn, mae'n lle gen ni'n edrych ar rhan ganol y Prif Gylch, achos fyny mae'r adran A yn cystadlu heddi ar y fore Dydd Mawrth, y merlod mynydd Cymreig. I ni di symud lan mewn oedran, yr ebolion dyflwydd ddod, Mrs Julie Perrins sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yna, yn edrych yn smart iawn, yn ei het ddi, yn cael golwg graff ar yr ebolion. 19 wedi cofrestru ag 11 wedi cyrraedd, Rob. Dosbarth 11 a 11 tu flaen i ni. Ie, Julie Perrins, wrth gwrs, bryd da Heaton. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y sioe frenhinol. Wy'n cofio un blwyddyn fe fodd gaseg y gwag gyda hi a'i mab. Plentyn bach oedd yn arwen yr gaseg gwag hyn a fe gath i'r brif bencampwriaeth yr adran A. Sawl blwyddyn yn ôl nawr, ond oedd hwnna'n rhywbeth bach special yn y diwrnodau ni, oedd yr adferch neu cesu gwag ddim yn cael y gwobr fawr de. Ond wy'n credu taw Mrs Justin Price, merch Cwsop, Brydfa Cwsop, Courtway hynna'n, hi oedd y berniadu a fe gath y gaseg gwag hyn yr prif bencampwriaeth. Oedd hwnna'n tipyn o gamp ar y diwrnod na, yn y blwyddyn na, yn y blynydde na de. Ydi aros yn dyfeddwl di. A mae'r het i ffwrdd? Mae yna benderfyniad wedi wneud. Byddwn ni'n cael gwybod pwy sy'n ennill gyda'r ebolion dyflwydd ddod. Four Oaks Skyfall. Rhys Freeman, Four Oaks Skyfall i Rhys Freeman. Yr i elifagu tu flaen i ni nawr. Gyda Mr Burns. Yn yr ail safle wedyn ni, mae gyda ni Ilar Denver. I Owen, wrth gwrs, oedd gyda ni'n gynharach. Wedi mynd ar ail wobr. Gadle fynd a oedd hwnna'n benderfyniad da. Allan o'r march Waxwing Flypast a'r gaseg Waxwing Dainty Dina. Dyma Rhys fan hyn. Bydd ni gael parti bach i Owen wedyn fi, pan ddawen ôl. Fe geith y parti, fi'n siŵr o'n i ar enillydd. Yr dosbarth ar ei bol dwyflydd. Gael ei fagu wrth y march Four Oaks Carfel ac allan o Thistledown Skylark. Ac oedd siarad o Owen am i hoffder e o adran A, achos dyna beth mae'n cadw, a'r rhinweddau sy'n perthyn
i'r adran arbennig yma, i cryfder nhw, i caledu nhw mewn ffordd. Odi, mae hwnna i gyd yn wir, ond ni'n gweld i flaen, ni'n marwedd bach pert a byddi'r bonis hefyd. Dyn nhw ddim fel cobyn, mae rhain yn bonis a maen nhw'n Gymraeg. Pawb yn gweud beth yw Cymraeg. Mae rhywbeth am y pert yn Gymraeg. Mae'n anodd i roi mewn i eiriau, ond ni'n gweld mae'r ddoi hyn yn agos iddi gilydd yn dyn nhw, fel par bach. A dyma ni, Four Oaks Skyfall yn dangos i ddoniau o flaen yr eisteddle, gan mai fe sydd wedi dod i'r brig fel ebol dyflwyddod buddigol fan hyn ar Dydd Mawrth yn y sioe fawr. Yn bert iawn fel sy'n gweud, yr patrwm Cymreig yna. Ti'n dechrau gweld beth mae Julie Perrins yn edrych am, ond ein lygad i, mae popeth wedi ennill o dan o ddi yn symud yn dda. Digon o hyd i flaen. Mae hwnna'n dal yn lygad i, so bydd rhaid edrych am tybach o symudiad yn y dosbarthu sydd fod wedyn ni, neu bydd dim chance da chi. Ond fel ni'n gweud yn ail, fe ddath un o geffylau Owen, ac mae dod yn y tri ucha fan hyn yn y sioe frenhinol. Mae'n dipyn o beth yn dweud. Popeth wedyn ni i fod yn y tri gyntaf. Owen Disgybus, Rothlan, Rothlan Denver, yn Trydydd, oedd 1-3-5, Ashley Olroyd a Daniel Wilson o Dogethau, oedd yn Ysgrifennu, y Pedwerydd, oedd 1-2-9, Wendy Low Barnes, oedd Forrest Vicendo, yn Bydmen, oedd 1-2-7, Rhys Freeman yn yr uchelfannau gan bod Four Oaks Skyfall wedi mynd ar wobr gynta gyda'r ebol dyflwyddod a Hannah sy'n cael cyfle i gael sgwrs fach nawr. Well, llongyfarchiadau, many congratulations, but I am aware this horse is no stranger to a red rosette at the Royal Welsh. No, he won it last year as a yearling. He was unbeaten as a blind colt, and obviously this is the first show this year as a Swyl. And, well, we're over the moon. Well, many congratulations. You've got a championship to come back for now, and then we'll have to see how he does next year and see if he's still unbeaten as a 3-year-old then. Have you got more this week? Yeah, my boy's just gone in there with a filly. Well, we won't keep you anymore. You can go and watch your boy. Okay, thank you. Thank you.
Dyma ni. Nôl i'r adran C. Ac ni'n ymuno gyda dechrau y berniadu yr dosbarth yr ebol a 2 blwydd. Y berniad wrth gwrs, Geraint Thomas, brydfa Telynau. Ie, Mr Geraint Thomas yw'r beirniad yn yr adran ec ar hyn o bryd. Ger i fronau, mae gyda ni'r ebol 2 flwydd. Felly, Mr Geraint Thomas o fferm Gwylfa yng Ngwynedd. Brydfa Telynau ni'n gysylltiedig a Geraint wrth gwrs, ond wrth gwrs wedi defnyddio'r frydfa Pont y Wiled hefyd yn y gorffennol. Wedi bod yn magu ers blynydde maith. I ni'n cysylltu Geraint o bosib yn fwy gyda'r adran B, Rob? Ar hyn o bryd, dim ond adran B, ond o diddorol gweld wrth dechrau darllen y wedi Geraint ar bapur, bod e wedi cadw, maen nhw wedi cadw'r pimp adran dros y blynydde, a dechrau gyda'r ponis o dan gyfrwy oedd Geraint. Dyna wi. A gyda'i gyn partner wedyn David Jones, y diweddar David Jones, mae'n ddrwg i fi, yn admeddus iawn gyda'r frydfa Telynau wrth gwrs. Frydfa Telynau wedi allforio draws y byd gyda'r adran B yn enwedig. Ond, fel nes i sôn, wedi dechrau gyda'r adran ec, gyda merch i Lyn Cwm Coed, y march Lyn Cwm Coed, gwrfau Susie Lyn. A mi brynodd ei am 60 pint nôl yn 1973, a fe gerddodd ei adre hefyd o'r arwerthiant. Nath i fagu 2 enillydd yn y sioe frenhinol iddo fe, Pont y Wiled Caradog a Pont y Wiled Bryn Mawr. Wedyn symud ymlaen i phrynu synod greetings, oedd hi o Ynys Môn, a dyna oedd dechreuad yr adran ec i frydfa Telynau. Dyma'r enillydd ar y brig ar hyn o bryd wrth gwrs, ond dim ond dechrau'r berniadu un yw Richard Pittman a Popsters Duke of Gloucester. 6-3. Ac yn ail ar hyn o bryd yw Glebedale Deja Vu. So mae yna 2 D ar y brig ar hyn o bryd. Ac ar ôl gweld yr ebol gorau yn yr adran hyn, oedd e'n ddifyd, so mae'r lliw yn tynnu lygadau. Ydy, mae'n y lliw a'r teip yn gyson gyda fe. O'n i'n trafod gyda Heledd, mae'n taro fi bod e'n edrych am rhywbeth a digon o drwch, tymach o asgwrn ffeddr, mae'n abatrwn yn lygad i beth mae Geraint yn edrych am. Felly poni o ansawdd, ddim yn rhy drom o bosib, ond ceffil sydd yn symud yn gywir hefyd. Felly Mr Richard Pittman yw'r gŵr yma, Popsters Duke of Gloucester, tad wedyn Stalins Ifol ar fam Paberdeen Saving Grace. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gyda Justin Davies a Heidi Davies, brydfa Popsters. Ond ar y diwrnod heddi yn dwylo Richard Pittman sy'n arwen. Felly'r ansawdd y poni'n dod trwyddo yn y ceffil yma, fydden ni'n dweud y llygad yn fawr, y Christian bach. Yn ceffil sydd yn gymharol agos i'r ddeiar hefyd. Tipyn o asgwrn i'r ceffil yma am ebol 2 flwydd. Tipyn o ddyfnder i'w gorffa hefyd. Felly dyma ni Popsters Duke of Gloucester sydd ar y brig ar hyn o bryd yn dilyn yr olwg gynta. Beirniad Mr Geraint Thomas o frydfa Telynau yng Ngwynedd. Ac yn ail ar hyn o bryd, Glebedale Deja Vu i Kitty Bodley. A'r march fan hyn, Pafadine Darius ac allan o Glebedale Delightful. Ceffil yma yn fuddigol yn y ffair ea, y llynedd. Da fe. Os mae'n y batrwn i gael yma, dwi'n se? Mae'r patrwm yn gyson iawn gyda'r beirniad Mr Geraint Thomas. Dyma'r ail yn y dosbarth yma, felly mae tipyn o feirniadu ar ôl gan Geraint yn y dosbarth yma.
Gadael yr adranca a mynd i'r gogledd I ddal diwedd beirniadu dosbarth yr ebolesi neu adferch 2 flwydd. A dyma Gwyneb sydd wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr adran hyn dros yr sioe frenhinol. Ie, dyma ni David Jones yn arddangos yr teulu Fronarth Boneddiges yr ail. Teulu Brydfa Fronarth Froncoi ym Mhenant yng Ngheredigion. Felly Fronarth Boneddiges ail sydd wedi cipio'r wobr gynta dan y beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhydli. Gan ei magu wrth y march Fronarth Magic Man ac allan o Fronarth Michelle Keegan. David yn trafod wrth gwrs yn fab I Gwyn. Perchynog yr Brydfa, neu falle bod ddim yn perchen y Brydfa ar un o bryd, fe bydd siar gyda David, fi'n siŵr. Felly, cysadlu gyda'r defed ddoi ac y llwyddiant gyda'r defed Suffolk. Ond llwyddiant gyda'r copiau Cymreig heddi ac yn mynd ar dosbarth yr ebolis 2 flwydd sydd hefyd yn gymwys I adferch. Tipyn bach o siarad wedi bod yn bwyty hon. Mae hon wedi bod yn ffefryn bach cyn bod y beirniadu'n dechrau. The winner there was number 969, the Jones family's Fronarth Boneddiges yr ail. Second was 979, Scott Gibbons and Martin Cole. A fel ni'n clywed, Scott Gibbons a Martin Cole yn ail yn y dosbarth hyn, tîm o'r Truly Scrumptious. Mark Swiston with Clan Morgais Crown Jewel, fourth E. Smith. Felly Fronarth Boneddiges yr ail yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr ebolesi 2 flwydd yn adran y copiau Cymreig o dan y beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhydli. Llongyfarchiadau mawr I teulu'r Jonesiad o Geredigion. Number 969, Fronarth Boneddiges yr ail. And tymor Truly Scrumptious, Clan Morgais Crown Jewel, Honnas Lady Corona, Hennal Galaxy, and Cray Valley Stardust. Felly llongyfarchiadau cadair mawr I Daily Jones, Froncoi gyda Fronarth Boneddiges yr ail. And for you following with your catalogs, we're on page 164 and 165. First, 969. Second, 979. Third, 975. Fourth, 976. Fifth, 974. And sixth, 978. Wel, dyma fi yng nghanol y cylch gyda David Jones, wyneb cyfarwydd iawn I Prif Gylch y sioe frenhinol, a hefyd wyneb cyfarwydd i'r Rhuban Goch. A dyma chi yn dechrau 2023 gyda'r un arall. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, ie, moment special iawn. A beth arall sydd gyda chi ymlaen wythnos ma nawr? Wel, I fwrdd i'r defyd do, sy'n champion os y Fox do, so a wedyn agor y gyffyle o Zindo. Wel, chi'n cael tipyn o lwyddiant y bob maes ma. Wel, sy'n cael chat y dad fyna, oedd yn gweud bod wythnos weddol tawel â chi, ond dwi'n swnio'n tawel o gwbl, tawel I dad falle. So nôl nawr ar gyfer pencampwriaeth nes ymlaen? Ie, ni, mewn hoffman bach fawr. A fel teulu, os na rhyw llinyn i'r ceffil sydd wedi gwneud yn dda iawn? Ie, mae hon wedi bod dangos sy'n yn glys, Glenny, yw'n champion fyny, so a mae'n merch I gasig gorau ni, so neis dod mas I. Perffaith, wel pob lwc i'r teulu nawr am weddill yr wythnos a llongyfarchiadau. Diolch. Ar gyfer y nosbarth, ebolion tair blwydd oed. Felly, Mr John Welsh, Newgap Prince Philip, sef ebol 2 flwydd yn nosbarth y merlod o Deip Cob dan ferniadaeth Mr Geraint Thomas o Frydfa Tylyna. Ie, trydydd dosbarth ac tu flaen I ni nawr, wy'n deall 649 Howie Ringmaster. Tipyn o gynnwrth yn y cylch. Dwi'n meddwl un o'r copiau ddod mewn i'r cylch yr adran A, felly mi glywon ni am floedd o'r eisteddle, ond y cwbl o dan reolaeth.
Digon pell o'r adran C, i ni'n gweld ar hyn o bryd, a Howie Ringmaster yn cael ei siawns i ddangos i gamau i'r beirniad, Geraint Thomas. Os mae yna batrwn sydd wedi dod i blaen i Geraint yn bendant yn y gadi, wyt ti'n cytuno, Wen? Ie. Digon o boni, tyma bach o drwch, tyma trad, tyma bach o'r ffeather. Dipyn o asgwrn, ie. Dwi'n meddwl bod pobl falle wedi adnabod yr hyn fydd Geraint yn chwilio am. Ie. A wedi dod ar teip hynny ger ei ffronau. Ond ar y brig ar hyn y bryd, Pops' Duke of Gloucester, wrth gwrs. Felly'r ceffil yma, pont ar dawe Johnny B. Good. Eiddo Louise Liptrot, y tad Llanmorlais Regan ar fam Gwentlan Aur. Tom Davies yn arddangos. Tom Davies wedi magu'r ceffil yma, ond yn arddangos ar ran y perchynog Louise Liptrot. Felly, tipyn o siwrlen, tipyn o facsen, sef y blew hynny ar y gwylod y trad. Tipyn o drod yn perthyn i'r ceffil yma hefyd. A mae e batrwm poni yn dywe. Yn waith mae'r adran C yn gallu mynd falle fwy at y cob. Y cobyn, ond mae rhain yn bonis yn dyn nhw yn y farni. Ie, hynny'n hollol wir fydden ni'n cytuno yn llwyr gyda ti fyna, felly mae yna ansawdd poni yn perthyn i mwyafrif o'r rhain, a dyna fydd y beirniad Mr Geraint Thomas yn chwilio am heddi. Felly ceffil a ansawdd poni. Felly pont ar dawe Johnny B. Good. A dyma ni, Rhian Howells, chwreb Yogi. A ni gadi fagu wrth gwrs gan Rodris, brydda chwreb. A'r march fan hyn yw New Gap Posa, ar gallen o'r gaseg, chwreb a Neira. Mae'r trefniadau'n dda yn y cylch yma. Mae rhai gweud mae Geraint yn sefyll i spot yn y cylch, ac mae Stewart bach yn dal sylw yr cyffyle hyn gan maen nhw'n cerdded i droi nhw i fynd nôl ato fe. Gall tipyn bach amser gael ei wasto, ond fe, ar pobl yn trial dangos a cerdded gormod falle mewn ffordd. Felly, Winda, definitely maybe. Chwan sicrwydd yn yr enw. Ond eiddo William a Demi Jo Bassett. Y tad Joyton, maybe Black ar fam Bryn Carreg Duffy. Dyma ni'r dyn holl bwysig. Tipyn o bwysau ar ei hysgwyddau heddi. Yn beirniadu'r adran Econ yn brofiadol tu hwnt. Wedi beirniadu yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Wedi gwneud dan gyfrwy. Wedi gwneud Thomas Brightly hefyd yn ogystal â'r rhanfryd Cymreig a'r gysylltiaeth y trinwyr ifanc. Felly wedi cael tipyn o brofiad beirniadu yma yn y sioe frenhinol. Yn diwe. Ddim wedi bod yn gyfyngedig i Gymru o gwbl. Wedi beirniadu yn Ne Affrica, yn Awstralia, yn yr Unol Daleithiau, yn Ewrop, yn ogystal â'r Iwerddon. Felly'r ceffil melyn yma. Na fo Spartan Oakley. Ie, eiddo i Glyn Sadler. Leiswig Hagro yw'r tad, a Leiswig Fairies Gold yw'r fam. Lle disgwyl tyma bach yn ifanc ar y diwrnod, ti'n cytuno? Ie, bosib bod ti'n gywir fyna. Falle ddim yn edrych mor eiddfed ar rhai o'r gweddill. Cael profiad yn y Prif Gylch. Ie, ond yn bihafio'n dda iawn, yn trotian yn gyson, ddim yn torri o gwbl, hyd yn hyn.
Dyma'r diwetha, tu flaen y beirniad, Geraint, Thomas. Wni ag eiff. Yr enillydd ar hyn o bryd, Popsters. Duke of Gloucester ag yn ail ar ei ochr efo Glebdale Deja Vu. Cynta ag yn ail ar hyn o bryd, wni ag ewn nhw aros na. Dau geffil sydd yn debyg iawn. Y tri cynta, gallu ddadle bod y tri cynta yn debyg iawn i gilydd o ran golwg o'r ongl yma. Felly mae yna gysondeb yn y rhai sydd ar y brig. Dwi'n meddwl bod yna 11 yn y dosbarth yma. Mae'r beirniad Mr Geraint Thomas yn danfon y ceffylau yma allan. Felly fydd yna newidiad i'r trefn, dwi'n siŵr. A dyma ni, Geraint Thomas, brydfa telynau, yn pwyso a mesur diwedd y dosbarth am yr ebol gorau yn yr adran C. A dyma ni'n gweld ar y brig ar hyn o bryd yn dosbarth yr ebol y 2 flwydd gorau yn yr adran C, Popsters Duke of Gloucester. Ac tu flan i ni nawr yn ail ar hyn o bryd, Glebdale Deja Vu. Cyntag yn ail ar hyn o bryd, gan bod y dosbarth yn dod i ben. Wni ag ewn nhw aros fel hwnnw. Delyth Simons yn pwyso. Mae penderfyniad wedi cael ei wneud. Felly dwi'n meddwl bod y cynta'r ail, bod yna ddim newidiad i'r safleoedd hynny. Dwi'n meddwl bod y trydydd y bosib wedi newid, ond ar hyn o bryd, bydd yn Popsters Duke of Gloucester iddo Richard Pittman ar y brig, iddo Kitty Bodilli, Glebdale Deja Vu yn ail. Ddoi yn bar fyd, mae rhai gweud, dewis da. Ddau'n debyg iawn, a wedyn yn drydydd, mae gyda ni Winda, definitely, maybe. Wel, i'r par yw nhw fyd, mae rhai gweud, y ddoi di sydd yn gyntag yn ail. Anodd dewis rhwng nhw, ond dyna beth oedd Geraint. Tu flan ni'n goffod wneud ar ddoi hyn. Ie, diwrnod Richard Pittman yw i hefyd, ond wrth gwrs diw'r dosbarth yma heb ddod i derfyn eto. Fedrwn ni weld newidiad eto, diw'r het heb i diosg eto, diw'r rhosglymau heb i rhoi allan. Felly, ar hyn o bryd, Popsters Duke of Gloucester sydd ar y brig. Ond dwi'n reit ffyddiog fydd yn cadw i le o hyn ymlaen. Wel, wy'n gobeithio ni. Wyt ti'n gwybod o'n byrnodd Richard hwn fel ebol, siŵr o fod, yn dyfe? Ydy, mae Richard wedi cysadlu dipyn gyda'r ceffyl yma, hyd yma, wedi cysadlu, ti'n siŵr oedd yn y ffaireia gyda fe? Ti'n gweud, ie. Wedi cysadlu hefyd, dwi'n meddwl, yn Llambed, mae wedi bod ar ceffyl yma allan dipyn. Dwi'n meddwl mae eiddo i Richard i hun yw hwn, wedi brynu o Justin a Heidi Davies, y brydwyr. Dim ond Geraint Thomas y beirniad sy'n gallu dewis yn dda, mae Richard wedi gwneud dywisiant David yn pyrnu'r ebol 2 flwydd gorau hyn, Popsters Duke of Gloucester. Ond fel wyt ti'n gweud, Owen, dyw'r gystadlaeth ddim wedi bennu to. Mae'n dal i bwyso mesur, dal i gymaru, ond sgwni a fydd Popsters Duke of Gloucester yn hawlio'r wobr gynta. Wedi mynd ar sylw cynta, wedi mynd ar safle cynta o'r dechreuad. Ond a fydd yn cadw i le, tensiwn yn codi. Beirniad yn dal i gerdded y llinell. Ydy Geraint yn rhoi sylw i bopeth ar diwedd y dosbarth. Dyma ni, y het wedi diosg, Mr Geraint Thomas. Ei benderfyniad wedi wneud. Bydd na ddim newidiad rhagor. Felly Richard Pittman, Popsters Duke of Gloucester sydd yn mynd ar dosbarth yma i'r ebolion o Deip Cob 2 flwydd oed. Mae wedi cael ei nawr, mae'r riban yn ei ddwylo fe. Na ddim newidiad rhagor,
Ond ysgwni a fydd y ceffil yma mynd yr holl ffordd nes ymlaen. Ac yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc. Heb yn cofio'r un sy'n ail, wrth gwrs, eiddo i Kitty Bodili, Glebdale, Deja Vu. Y tad Paf y Dyn Darius a'r fam Glebdale Delightful. A mae'r ddoi, wrth gwrs, Owen, mae'r gwad yn agos iawn yn y ddoi cynta'r ail yn diwedd. Mae Parf y Dyn, Popsters, yr un fel teulu yn diwedd. So, chi'n gweld hefyd. Ie, yr un llinach, a mae'r teip yn gyson hefyd. Yn debyg iawn i gilydd yn dyn nhw. Wir. Yn drydydd wedyn, wrth gwrs, Winda, Definitely, Maybe, y ceffil coch. Cael ei ddangos gan Will Bassett. Richard yn ei weld yn dalai wynt tyma bach yn diwe. Ond dyma'r steward, Delyth Simmons, sy'n gwneud gwaith da yn yr adran hyn. Y wyn yn gweud cyfrolau yn diwe. Gweud popeth. Yn hapus iawn. A dyma ni felly canlyniad yn ysbart egolion dyflwydd oed yn Ffrangeg. And so we have results in class 55, the 2-year-old colt class in the section C's. And this is on page 163 to those of you who are marking your catalogues. So I'm going to put that out now. We enillydd y dosbarth yma, sef rhif 663. Many congratulations to the winner of the 2-year-old colt class. And put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner, 6. A dyma ni yn y llydd dosbarth yr ebol 2 flwydd yn yr adran C. Dewis da gan y beirniad Geraint Thomas, ac wrth gwrs dewis da gan y dyn sy'n rhedeg, Richard Pittman, sydd wedi dewis a parni yr gorau o'r ebol 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. In third, we have 650, and this is William and Demi Jo Bassett with Winda, Definitely Maybe. In fourth, 665, and this is John Welsh's Newgap Prince Philip. In fifth, 660, Louise Liptrot with Pontardawe Johnny B. Good. And in sixth, 657, and this is Jessica Dunn and J.B. Townsend with Delga Billy Joe. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn I enillydd y dosbarth hwn, sef y dosbarth ar gyfer ebolion dyflwydd oed. So many congratulations to the winner of the 2-year-old colt class, Richard Pittman from Glamorgan. Mi fyddwn ni'n symud ymlaen yn syth rwan I ddosbarth polisi neu adref dyflwydd oed yn yr adran ac. So we're moving straight on in the section C's to the 2-year-old filly o Gelbin class. Llongyfarchiadau mawr I Mr Richard Pittman fan hyn. Many congratulations to you. How are you feeling after winning the 2-year-old colt class at the Royal Welsh Show? Quite ecstatic, really. It's real, privilege really to take a red rosette. You know, you've only got to look at the crowd to see how big of a show this is, and just get a rosette means a hell of a lot, but to get a red one, quite the achievement. You sound quite overcome with emotion there, Richard. Yeah. What does it mean to his career now to win at this young age? Well, you know, he's unbeaten up till today, so and he still is now unbeaten. So yeah, he'll get turned out, and probably the other half will nag him for the ridden job. So you'll probably see him back in a couple of years under saddle, no doubt. And of course, fiancée Kate was in the ring yesterday, and I believe will be back in the ring on Thursday. Yes, Thursday then for the Hoyes qualifier then. Yes, so busy week ahead. Very busy week. Well, many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr.
Felly dyma ni, yr adran A, dosbarthiadau ifanc sydd ger bron y beirniad Mrs Julie Perrins o Frydfa Heaton. Felly'r eboles neu adfarch 2 flwydd oed. Coed y rhan, Roxanne. I Stephen a Georgia Roberts and Marshall. A wedyn Daniel Everett, Lynad Phoenix, y tad Lynad Jackson a'r fam Borlan Angelina. O'n i'n sôn yn gynharach, wyt ti'n cofio'r flwyddyn, Owen? Wyt ti'r boi bydd yn cofio, gath Springborn Ellie. Gasau gwag yn dyfa i'r beirniad oedd yn perchen honna ar hyn o bryd. Fe gath I brif bencampwr yr adran A. Oedd yna tipyn o gamp ydyn nhw den I. Oedd yr adferch ar gasau gwag ddim cweit yn cael y pwls dyn nhw den I. Na, hynny'n wir. Felly, dwi'n meddwl y beirniad y flwyddyn ni, Jocelyn Price, nôl yn 2003. Felly, mi a Springborn Ellie ar bencampwriaeth yr adran A yn ogystal ar Thomas Sprightly I Julie Perrins a'r teulu wrth gwrs. Sawl blwyddyn erbyn hyn, ond mi ath y gaseg hynny pob un cam a mynd ar bencampwriaeth yr adran A. Felly tipyn o brofiad yn yr adran A yn perthyn i'r beirniad Mrs Julie Perrins. Mae'n dod I ddiwedd y berniadu, ond hala nhw mas I gerdded, iddi hi cael golwg ar popeth to. Lysel Mead, dwi'n meddwl. Mead, David Davis, Ceylan. Ar hyn o bryd, y Palomino oedd Waitwyth Geneva I Jill Farrow. A wedyn Ceylan Caitlin, iddo David Davis, Brydfa Ceylan, yn Misgyn, ger Caerdydd. Yn yr ail safle ar hyn o bryd. Felly'r cyffel yma wedi gwneud sioe unigol, wedi cael ei tynnu fewn yn seiliedig ar yr edrychiad cynta. Y beirniad wedi danfon nhw allan eto. Bosib fydd na felly newidiad i'r trefn. Felly mae'r tensiwn yn codi. Ond ar hyn o bryd, Brydfa Waitwyth sydd ar y blaen. Lysel Mead yn arddangos. Mrs Perrins yn diddorol I weld I'n beirniadu. Mae'n cool, does dim byd yn hasti ddi, wi ddim yn credu. Mae'n neud I gwaith yn dda. Wel, Waitwyth Geneva, eiddo Jill Farrow sydd yn dod nôl fewn i'r safle cynta. Dyw'r beirniad yma, Julie Perrins, heb wneud unrhyw newidiad mawr i'r trefn hyd yma. Wedi cadw'r rhai sydd ar y brig, rhai sydd ar y brig wedi hawlio o'i llefydd hyd y diwedd gyda hi. Felly mae'n eitha sicr I barn yn dwi ddim yn un sydd yn newid rhyw lawer. Ail wedyn, David Davis, Ceylan Caitlin. A'r bobl sydd ar diddordeb wrth gwrs, yr Palomino ar y brig. Jill Farrow, Waitwyth Geneva, wedi cael ei magu wrth y march Waitwyth Sierra Star. Gallen o Waitwyth Little Jewel. Ac yn ail, David Davis wrth gwrs, brydda enwog Ceylan Caitlin. Y march fan hyn yw Lacey Fear a Ceylan Cressida. Ond ar y brig, Waitwyth Geneva fan hyn. Ar ail safle I David Davis a Ceylan Caitlin. Ond y clod ar y bri eleni mynd I Jill Farrow a Waitwyth Geneva. Eboles Palomino. A dyma fenyw sydd yn gweithio'n galed diwrnodau hyn yn dwy Lysel Mead. Mae'n byw wrth trafod cyffyle I bobl. Ac wi ddim yn credu bod I wi ddim gofio'r diwrnod diwetha gath Lysel off trwy'r haf. Mae'n bob sioe sy'n mynd. Wel, llongyfarchiadau I Lysel Mead yn dangos ar ran Jill Farrow, Waitwyth Geneva.
Felly lliw unigryw yn tynnu sylw, ac wedi dynnu sylw'r beirniad eleni Julie Perrins, beirniad yr adran A. Wedi marcio yn arbennig o dda, yn dyw, mae'r socs gwynio yna yn berffaith, 4 socs yn wen. Yr ebolus yma wedi codi i'r foment. Mae'n taro fi bod Mrs Perrins yn edrych am rhywbeth sydd yn gallu cario fel cyfrwy wedyn ni. Mae eisiau tyma bach o sgop ar y ceffylau, dos a symudiad David. Mae fi'n dechrau deall beth mae'n moyn. Achos wyt ti'n gweld rhyw batrwm bach, mae rhai gweud, a ti'n gallu gweld hon fel wyt ti'n gweud o dan gyfrwy. A'r corff ag y trad gwynna. Mae'n siŵr bod honni bod digon bisi. Oedd yna adran y Palomino yn cael ei ferniadu heddi fyd yn dod yn cylch y cyffylau ar y maes. So mae'n siŵr bod yr poni bach hyn wedi bod yn cystadlu fyna fyd. Palomino da. Felly, Waitwyth Sierra Star yw'r tad a Waitwyth Little Jewel y fam. Felly, llawn o linach Waitwyth. Eiddo Jill Farrow. Llun gan y beirniad. Llun yw gofio o'r foment fawr y diwrnod i'r gaseg yn i'r ebolus yma fynd ar rhiban coch yn y sioe frenhinol. Felly dechreuad da i'w gyrfa. Felly llongyfarchiadau i Jill Farrow, Waitwyth Geneva yn mynd ar wobr gynta y nosbarth yr ebolesi neu adferch 2 flwydd oed yn cael ei dangos gan Lizel Mead. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Gemma Morris with Rocky Hill, Welsh dog. So congratulations to those with them. Jill Farrow Yorkshire with Waitwyth Genevieve. So felly dyma'r cyniadau hyn ar gyfer dosbarth 12. Y gyntaf i 49, Jill Farrow o Swyddefron. Yn ail i 43, Davies o Ceilan, o Ceilan Ceitlin. Y trydydd i 50, Kerry Fell, o Breisio Mystical. Roedd yn cael ei gyd o chech yn y dydd, roedd yn y gelfig, efo Islwyn Shanti, o Tydwerydd, o 150, sy'n Kerry Fell o Breisio Mystical. Y pumed i 67. A dyma fi yn y Prif Gylch yn cael ei ymuno gyda Lizel Mead. Lizel Mead, many congratulations on winning the class with this pony. Now, you've just told me something about this pony. Most of us campaign our horses for quite a long time before coming here, but no, not this one. No, this pony, I specifically had this show in mind, so she was only picked up about 3 weeks ago. Obviously entered, but we just thought she's such a beautiful filly. I just thought she might suit, so here she is. I'm pleased to be back in the A-ring doing well as well. So yeah, definitely. So the only show this pony's done this year, she walks away with a red rosette at the Royal Welsh. That's quite impressive. Have you got a busy week planned? Yeah, I've got another Section A tomorrow and then 3 Section Bs. Plenty of running around this main ring then? But yeah, the A's are sort of, I've got my heart with the A's, so I'm pleased to have a win with an A. Excellent. Well, good luck in the championships and good luck for the rest of the week. Thanks a lot. Thank you. Diolch. A nôl i ni at yr adran D. Ac ni'n ymuno gyda dosbarth yr ebol 3 blwydd yn credu erbyn nawr. Ie, mae'r amser yn mynd, yn dywe, oeddi wir. Ie, ebol 3 mlynedd oed sydd yn cysadlu ar hyn o bryd yn nosbarthiadau'r Cobiau Cymreig dan beirniadau Mr Geraint Davies, Brydfa Rhyddi, felly dyma ni'r beirniad. A'r ceffil yma yw Llangeth Cassius, eiddo i Gethin Turner. Y tad Horeb Hais Epin Gambler ar fam Tywelfan Ruby.
Berniad wrth gwrs. Geraint Davies. Yn o brofiad yn y cylch hyn dros y blynydde. Ni'n deall mae fe wedi ennill rhyw 4 medal aur yn ei fywyd fi'n credu, hyd nawr. Ond Berniadi yw'r diwrnod heddi rhoi'r medal aur i rywun arall. Felly, Creu Valley St George, dwi'n meddwl yw'r ceffil yma. Amy Hart, y perchenog. St George wrth gwrs, wrth y march Casgob Delwyn, ac allan o'r gaseg dan y wei Black Caviar. Ie, y tad Casgob Delwyn wedi mynd ar wobr gynta ar bencampwriaeth gwrywedd, dwi'n meddwl, rhai blynydde yn ôl. Fel ebol ifanc. Ceffil melyn. Yn rhyw syniad beth bydde Mr Davies yn edrych am, Owen? Felly, fydd Geraint dwi'n siŵr yn chwil am geffil sydd yn gywir, bod ei gymalau yn gywir, bod ei symudiad yn gywir, bod na drychiad Cymraeg, bod na ansawdd yn perthyn i'r ceffil hefyd, felly pan ti'n edrych ar y pen, ti eisiau bod yn Gymraeg, ti eisiau'r ffroenau fod yn fawr, felly mae rhain gweud gyda'r ffroenau pa mor fawr sy'n angen o fod, wel, maen nhw'n gweud bod angen ti gallu rhoi y ddwylo mewn i'r ffroenau, a dyna pa mor fawr sy'n angen o fod, mae angen i'r clustau fod yn fach, a wedyn, fel wyt ti'n mesur hynny, wel wyt ti'n rhoi dy law o amgylch y clustau, os yw'r clustau'n dod allan o dy law di, wedyn maen nhw'n rhy fawr. Ti eisiau'r llyged fod yn fawr yn amlwg, a ti eisiau fe edrych yn Gymraeg, felly ti eisiau'r pen fod â bach o dish, fel maen nhw'n gweud. Tipyn o benllinyn hefyd, os wyt ti eisiau pwrpas i'r ceffil, os wyt ti eisiau'r ceffil i fod yn un bydd a gyrfa marchogaeth yn y dyfodol. Felly mae rhaid cofio pwrpas, bod yna pwrpas i'r cyffyle yma, mae rhaid magu'r cyffyle yma er mwyn cael pwrpas dyddi yma. Copperthorne Golden Flyer i Anna Chaplin. Wedi cael ei magu gyda Mr S. Campion. Geraint a Gwyn fach i bawb. Gwyn ar ei wyneb, yn hapus i fyd, yn hymddenol iawn yn beirniadu. Wrth gwrs, yn magu cyffyle o dan y frydfa rhyd ddi, gyda'i fab a'i ferch, Rhys a Catrin, yn ogystal a'i wraig Mandy, wrth gwrs. Fel nes i sôn, wedi cael tipyn o lwyddiant yma yn y gorffennol gyda'r copiau a'r adran ec. Yn ddiddorol iawn, mae Geraint yn rysorydd ar y glwb rygbi y Tumble ar hyn o bryd, ac yn cael pleser mawr o ddilyn llwyddiant y clwb. Felly dyna i ddiddordebau tu allan i'r merlod a'r cobiau Cymreig, ond yn amlwg mae'r merlod a'r cobiau Cymreig yn mynd ar tipyn o'i amser. Mae wedi ymddeol erbyn hyn wrth gwrs, ond wedi bod gweithio i fyny, a'i wraig hefyd wedi ymddeol erbyn hyn. Wedi bod ar gyngor Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig, ac wedi beirniadu dipyn erbyn hyn, wedi bod wedi trefeilio'r byd, wedi bod i'r Amerig, wedi bod i Canada, wedi bod i'r Amerig 4 gwaith, Australia 2 waith, wedi beirniadu'r adran ec yma nôl yn 2008 hefyd. Erbyn hyn mae Rhys yn beirniadu hefyd, ac mae ar panel Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Da iawn. Tu flaen i ni, Fairlyway Firestorm i John Axon, wrth y march Llanath Fiery Jack, ac allan o J. Mitch Firefly, fi'n credu o'r gyseg. A diwedd oedd Firestorm, na'r diwetha, i ddod bas tu flaen i'r beirniad. O, falle bod un dyn bach ar ôl. Mae Geraint wedi gofyn iddyn nhw gerdded mas to y dosbarth i gyd yn cael mynd mas i gerdded iddo fe gael golwg. A dyma bach o bellter i gymaru, a pwyso, mesur, a trial penderfynu wrth gwrs. Y gore yn yr dosbarth hyn, ar ebol tair blwydd gore. Felly, yr cyffyle wedi cael ei danfon allan. Bosib bydd na
newidiad i'r trefn. Ail ar hyn o bryd oedd Taylor Jones-Evans, Fronath Kingpin. 9-8-8. Stuart McNeil, Aberlogyn Taran. Dyw'r number na ddim yn reit, mae'r rhai gweud. Bosib bod y rhif ffordd anghywir, felly credu mai Parc Eduardo. Efe. Eiddo Daniel Morgan. Troi wrthyn nhw. A trafod wastad Geraint Thomas yn yr adrannau yn cael golwg. Felly dyma ni, mae'r... A'r eglesi ar laen. Pleser i'w cael croesawu a diolch i nodwyr yr adran hon yma leni. So whilst our judge in sectional C's, Mr Geraint Thomas, is having a closer look at the fillies. Felly dyma ni, mae'r cynnwrf yn codi yr bolion Cob Cymreig 2 mlwydd oed. Mae yna yr un newidiad wedi bod i'r trefn. Gerald Hagest, Bryn Oer, John Joe sydd ar y brig. Ac yn ail ar hyn y bryd, mae Fronath Kingpin eiddo i Iwan a Dora Jones-Evans. Dyna beth yw'r diwysiant y diwedd, fi'n gobeithio, i'r ddoi ar diwedd y dosbarth, ond fel wyt ti wedi gweud o blaen, Owen, hwn i efeith Geraint i gael cipolwg a falle newid pethach, o dwi wedi newid pethach yn yr dosbarthu cynt, neu? Dwi'n meddwl bod Geraint wedi bod yn gyson gyda'i benderfyniad, heb newid rhyw lawer yn y trefn. Dwi'n heb ei dios eto, ond dwi'n meddwl fydd yn newid rhyw lawer gyda'r cyffel yma. Mae yna rhyw gymaru rhwng y cyntaf ail o hyd. A dyna fe, yn sefyll i ôl yn meddwl, nawr te. Dyna beth dwi'n moyn wneud. Mae'n credu bod fi. Tensiwn i'r ddoi handler ar hyn o bryd. Felly'r beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyd Ddu o Gwmp Gwili, ger Cyfyrddin. Geraint yw'r dyn holl bwysig heddiw yn adran y Cobiau Cymreig, fe yw'r beirniad. Beirniad profiadol iawn wrth gwrs, wedi cysadlu a beirniadu yma yn y gorffennol droeon. Mae fe'n cael golwg caled ar bob un, yn dwi? Ie, yn taro golwg manwl iawn ar pob un ymgeisydd. Eisiau sicrhau bod ei benderfyniad yn gywir a bod yn hapus i fyd ar y sefleoedd. Felly, sgwn i a bydd yna newidiad pellach. Na, mae'r het wedi diosg, felly Gerald Hagest, Bryn Oer, John Joe sydd yn mynd â hi eleni. Mab i Gele Ryan ar y fam Tai Forgan, Cosau Can. Felly, llongyfarchiadau mawr i Gerald Hagest a Bryn Oer, John Joe. Ac yn ail wrth gwrs i atgofio Fronath Kingpin. I teulu Jones-Evans. And in the section D's, we have the results for class number 82, the 3-year-old colt. And the winner there is number 986, Gerald Hargest, with Bryn Oer, John Joe. Second there we have number 984, Jones-Evans family with Fronath Kingpin. In third we have 988, Stuart McNeil with Aberlogyn Taran.
In fourth, 990, Daniel Morgan with Park Eduardo. Fifth, 992, Gethin Turner with Llangath Cassius. And sixth, number 987, Amy Hart with Grey Valley St George. So there we are then. Show your appreciation to the winner of the 3-year-old colt class, number 986, Gerald Hargis with Brynnoedd Jojo. Ronald Craigpin, Aberlogin Taran, Park Eduardo, Wel, dyma ni, enillydd poblogaidd iawn Brynnoedd John Joe. Iddo i Gerald Hagest yn mynd ar wobr gyntaf yn nosbarth yr ebolion o Copiau Cymreig de'r mlwydd oed. Gerald Hagest gyda Brynnoedd John Joe. O'r Blaenau Gwent. So for you filling in the catalogues, we're on page number 165, class 82. So first, 986, second, 984, third, 988, fourth, 990, fifth, 992, and sixth, 987. So we're moving on then in the Welsh cards to the 3-year-old filly class, class number 83. Wel, dyma ni yng nghanol y cylch unwaith eto. Llongyfarchiadau mawr, Gerald. Very, very, very well done. How are you feeling? Oh, fantastic. Over the moon. You were doing your glory run just now, your lap of honour, and your smile was bigger than the field itself, I think. So did you breed the horse yourself? No, I'm running it for Gerald. My name's Mark, and Gerald bred it. Right, and it's first year show in this year, and it's his 5th show. That's fantastic. So you're here on behalf of the breeder. Is the breeder here watching? Yes, he's on the side somewhere. Oh, yeah. Probably getting the bubbles ready. Yes. Probably getting the bubbles ready for everybody to have a celebration. Well, good luck in the championship. Thank you very much. Is this everything you've got now for the rest of the week? Yes, yes. Well, fancy that. One class and you've gone home with a red rosette. I can't believe it. Enjoy the rest of your day. Thank you very Llongyfarchiadau mawr. Wel, a wedi cynharbennig y marw ar y Copiau Cymreig ar gyfer y Eforestu a'i ymwneud. Ffordd dosbarth Eforestu a mae Dan Sang yna. The atmosphere is electric over here in the Welsh Cob ring for the 3-year-old filly class, a full class of 3-year-old fillies.
Yng nghanol y Prif Gylch ar hyn o bryd, mae'r ebolion tair blwydd o'd gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Ac yn beirniadu, y gystadleuaeth yma, Mrs Julie Perrins, a swydd Efrog wedi cael bore prysur yn barod, yn pwyso y mesur ac yn edrych ar y stoc ifanc. A dyna be ni'n gweld i Mawrth ac am y tro cynta leni hefyd. Stoc ifanc i gyd, y ceffylau ifanc i gyd yn cael i beirniadu ar y Dydd Mawrth. A Beth Simmons yn gwmni fi, ti'n iawn Beth? Fi'n good, diolch. Da iawn, di cael dornod prysur iawn hir ddo. Oedd hi'n hir ddo. Ryngt cystadlu a bo mewn fan hyn. Oedd hi'n ddornod hir, a wedyn sorto ponis mas ar y ddiwedd y dydd, ond hi'n gwenu bore yma. O ti lan, ys ti a 4 bore ddo, ti? On. A mae hwnna'n eitha arferol ar gyfer diwrnod siow. Achos erbyn chi o olchi nhw a tacluso nhw, a wedyn weithiau tyfeili na after, mae angen bod yn gynnar yn bore, wedyn codi'n gynnar yw i. Ydy, wel ti'n edrych yn rhyfeddol os gewyd heddi. O, colir. Ti ni gyd yn licio fe. O, ti. Dwi'n beth amdano. Ie, felly'r ebolion tair blwydd o'd, ag wedi bod yn trafod y Rob ag Owen yn barod o y sioe, falle yn gwrando ar y bobl, rheini sy'n dod i ddangos ac i gystadlu, ac yn falch o weld yr ceffylau ifanc i gyd yn cystadlu'r un dydd, y dosbarthiadau ifanc yn cael eu cynnal ar yr un diwrnod. Fi'n credu mae fe'n eitha special, fi'n credu mae'n neis cael nhw gyd mewn trefn, fi'n credu, gweld nhw wrth bod nhw'n tyfu. Fi'n cytuno gyda'r newid na. Yn llwyr. A mae Sian haws hefyd o ran y paratoadau a dod â nhw yma i'r sioe. Wel, sa'n siŵr am ti ni, achos mae angen trefnu, fel mae angen trefnu os a wedyn jyst yn trefnu pa bynnag drefn sy'n angen nhw, mae rhaid trefnu ar eu cyferau. Ond fi'n credu o ran gwylio ac o ran y beirniad, fi'n credu mae fe'n neis gweld nhw mewn trefn. Gyda'r dosbarth yma, yr ebolion tair blwydd o'd, yr adran A, llun eitha cryf gyda gambell i ebol. Os, mae fe. Fi'n credu fydd hi moyn fel a dyle fod pan i bach mynydd, dyle fe fod yn rhywbeth bach digon cryf. Ond digon o blwc fyd, fi'n credu. Ie. Fi'n gweld Chetwyn jackpot fan hyn, fi'n credu. O berchnogaeth Lady Shrewsbury. Julie Perrins yn brofiadol iawn yn beirniadu. Di bod ar fwrdd beirniadu yr adran A ers blynydde. Ac yn aelod o Gymdeithas Merlod a Cobiau Cymreig ers 1964. Di buddsoddi ers blynydde gyda'r bryd Cymreig. Odi, a mae di arfer fyd, fi'n credu, achos ni wedi gweld i mhab Will yn dangos o gymaint, mae di arfer bod yr ochr arall, fi'n credu fydd hi'n deall yn iawn fel mae pawb yn teimlo yn yr cylchaddu. A hwnna'r bown o fod yn rhoi rhywbeth ychwanegol pan i ti yn beirniadu, bod ti'n gwybod rhywbeth yw i fod Siwr o fod, yn y sgitchen. Fi'n credu, falle weithiau, neud y bach yn anoddach, falle. Julie'n cael y cyfle i edrych ar y ceffylau, ar ebolion, yn cerdded o ddiwrthi a'r trot fach nôl i gael gweld y symudiad. A dim lle i guddio gwbl fan hyn, agos. Nagos. Credu mae mwy o bwysau fan hyn fyd, achos chi'n gwybod mae sio gymaint o feirniad arall yn iste yn gwylio. Odi. Mae hwnna fwy o bwysau. Mae pawb yn feirniad. Odi. Os rhagor o gystadlu dy ti, weddill yr wythnos? O sbariad iddi ai. Ie.
Fes ti? Wel, fi'n dod â coben fori. A sa'i rhaid wedi wneud y dosbarth na o blaen. Fi'n teimlo tipyn bach o imposter syndrome fi'n caru. Achos sa'i rhaid wedi wneud y dosbarth o blaen. Ond mae fe wastad i edrych yn hwyl a mae ngaseg fi'n dwlu arni. Felly o'n i'n meddwl pam lai gael shot arni. Sa'n disgwyl cad yn byd, ond fi'n disgwyl joio. Ie. A hwnna'n bwysig a cystal peth ydyn. A'i cael y profiad o fod yn y Prif Gylch. Ie. Bydde'n hollol wahanol i fi fi'n caru. Achos fi erioed wedi dangos coben mewn llaw yma. Felly bydde'n hollol wahanol. Fyddi ennill dan gyfrwy gyda coben, ond sa'n disgwyl, fel yn gweud, sa'n disgwyl cael dim byd, ond fi'n disgwyl falle fyddai'n joio, a fi'n dwlu ar y gaseg, mae'n gariad, a felly fi jyst yn, o'n i jyst yn meddwl pam lai. Disgybleth hollol wahanol, dangos mewn llaw. Hollol wahanol. I gyfaru o beth welon ni ddo tan gyfrwy. Fi'n gobeithio bod fi wedi paratoi fi'n weddol, ond gawn ni weld y fe. Fi'n hanner poeni na bod hi'n edrych digon da, neu ddim digon da, wedyn fi'n hanner poeni eith hi'n rhy dda, fyddai'n colli gafel arni. So gawn ni weld. Oeddi'n dipyn o beth i gadw lan pan y ti yn arwen? Oeddi, mae lle dda fel arfer, mae lle dda. Fi weithiau fi jyst yn rhoi mysyddi yn ei ffrwyn ni, a wedyn mae'n tynnu fi ar hyd gydau. Felly mae'n bach o help i fi redeg. So mae'n bod hi'n gwybod beth mae'n neud, gobeithio fyddwn ni'n oce. Fi'n arwen ti? Ie, gobeithio. Gweld Hannah Atkinson fan hyn, o'n blaen ni, a mae hi'n teimlo'r un peth fi'n caru heddi, oedd hi erioed i dangos mewn llaw chwaith. Wel, mae yna gynnwrf yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, yn sicr gyda ni fel tîm fan hyn, aelod o'r tîm yn cipio y wobr gynta na ni David Oliver, a llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe a'r teulu a'r Hoswen Cindy yn mynd ar wobr gynta gyda'r adran ec. Yr ebol dyflwydd ddod. Eboles. Eboles, mae'n ddrwg dy fi. Wel, mae yna gynnwrf mawr fan hyn ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar ochr ddeheuol y Prif Gylch. David Oliver fyna o'n blaenau ni yn aelod o'n tîm sylwebu ac yn dal i afel ar yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau mawr iawn i David a'i deulu yn dod yn fuddigol gyda'r Hoswen Cindy, yr eboles dyflwydd ddod. Gwyna, David. Ie. Credu bydd rhyddhad gyda David. Gwyto. Bydd e'n teimlo'n rhyddhad fi'n caru. Mae'n siŵr bod rhaid ffysi fyna ar safle fan. Number 669, and this is the Oliver family's Hoswen Cindy. Wel, i ni fan hyn yn wen o glist i glist, achos yn wyneb cyfarwydd iawn gyda'r tîm sylwebu ac yn lais cyfarwydd. David Oliver yn fuddigol gyda'r Hoswen Cindy, llongyfarchiadau mawr iawn, yr eboles dyflwydd ddod fuddigol. In third, 667. And this is Michael Copley's Travel Queen of Diamonds. In fourth, 671, Little Creon's Monica, property of Emily Glazier. In fifth, 670, and this is Nelson Fuller's Maxfield Shakira. And in sixth, 674, Ryan Head Over Heels, property of Sarah Hunt. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r brifol dosbarth eboles i dyflwy, sef Hoswen Cindy, rhif 669 a dudalen 154.
yn eich catalog. Yn ail wedyn 6-7-6 Donis Norma Jean, ac yn drydydd heddiw 6-6-7 Trymel Queen of Diamonds. Yn yr acranach, mi fyddwn ni symud ymlaen nesaf i ddosbarth 57, sef y dosbarth ar gyfer y bolion tair. So we'll be moving on swiftly now to the 3-year-old Holt class in the section. Wel, David Oliver, nithon ni trafod hwn, do fe? Nithon ni trafod. Falle bydde ti'n ennill a falle bydde rhaid i fi di gyfweldi. Sut wyt ti'n teimlo? Briliant. Hoff y bola stadi wi. A gaethon ni ddadl pan oedd hi'n swclen, dydyn ni'n mynd i cadw un o'r set gwerthu hi. Dad yn deud o hyd, that's the one, a fodd yn iawn. Mae gaethon ni bach o ddrama yn y cilch, rhaid botwm ar y wasg o'r fynd. Wedi bod yn bregus ers amser wedi pesgu braid. So ie, oedd hi'n job. Oedd wedi bod chwilio botwm ar y llawr o'r cilch. Wel, fi'n credu bod yna fel nidl yn y heistag. Ti'n werth hwnna, mae da ti riban goch. Mewn poced fi, yn iawn. O, ti wedi fynd o fe? O, da iawn ti. So, riban goch, ti'n mynd mewn nawr am y pencampwriaeth nes ymlaen. Edrych ymlaen i redeg o gwmpas y cilch na unwaith to? Really. Dechrau neiddio, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr os ydy'r cilch na mynd yn fwy na fi sy'n pwysau ymlaen, ond ie, gwneud i weld, dyn ni'n falch ennill y dosbarth, a fydd hi'n gamp a hanner, so fydd hi'n her eitha mawr i fynd nôl na i gysadlu'n y pencampwriaeth. Ond gwneud i weld, dyn ni yma, so... We've got to be in it to win it, yn dyfe. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, David. Pob lwc! Wrth i ni edrych yn y canol fan hyn ar adran A. Y dosbarth, ebol tair blwydd oed, gyda'r merlod mynydd Cymreig. Julie Perrins fyna, yn beirniadu y dosbarth yma ar fore Dydd Mawrth. Beth wrth yn ochr i, ac yn dosbarth cryf iawn. Odi ma fe, odi ma fe. Ac, ware teg, dyn nhw'n cael lot o amser, maen nhw'n mynd o un dosbarth i'r llall, mae'n ddigon o waith o flan y beirniad, yn dwi? Odi, ma fe. Mae dipyn o bwysau fi'n credu. Mae angen iddyn nhw... Mae dipyn o waith meddwl trwy'r amser, pwyso mesur, be maen nhw'n licio, be maen nhw'n weld. Mae dosbarth bach digon cryf dau o'i bran. A Julie Perrins yn ddiddorol iawn, falle llwn ni weld wrth i'r dornod a'r dosbarthiadau fynd yn ei blaen, bod ni'n gweld patrwm yn datblygu o ran beth mae hi'n licio. Yn sicr, yn sicr. Dwi'n credu mae bron wedi gwneud penderfyniad. Ni'n gweld idyllic spectre fan hyn. Mae'r fe yn illod llynedd, ac oedd e'n Youngstock Champion llynedd. Felly... Ar goelin da. Odi, wel, mae'n siŵr bod e'n teimlo'n eitha nerfus, ond mae'n dipyn o bwysau dwi'n ôl, yn dweud. Odi, odi. A wedyn bych chi'n neud y fe. Y disgwyliadau uchel, wel, na'r peth. Na'r peth. A di eisiau cadw'r safle. Odi. Hwna ti eisiau, ti'n eisiau newidiadau muned ola na nag i ti. Ie, na'r peth. A wedyn dreini'n ail at y dys ar fod yn ysu mynd lan ac eto ddim o'i mynd lawr. Lle ma nhw'n well, lle? Ydi. A'r cydweithio ni'n gweud yn aml rhwng y stiwardiad a'r hyn sy'n beirniadu. O, mae rhaid, mae rhaid. Sa'n credu bod pawb yn sylweddoli faint o waith mae'r stiwardiad yn neud mewn gwirionedd. Mae dipyn o gerdded a trefnu a neu'n siŵr bod y beirion yn hapus, neu'n siŵr bod y cystadleuwyr yn hapus. Mae dipyn o waith. Tipyn o gyfrifoldeb ar ei sgwyddau. Odi, odi. A wedyn mae angen, mae'r recordio beth sy'n digwydd a hynna llall. Neu'n siŵr bod y rheolau ddim yn cael ei torri. Wedi troi'r ochr nawr i weld y siap. Odi, i weld ffurf. Weld y tri cyntaf fi'n credu gyda'i gilydd. Gweld Charlotte Kilby fyna yn trydydd yn amlwg i rhieni hi nath brydio'r un sy'n ar y bryd. Sa'n mae'n siŵr bod nhw'n teimlo, felly. Moyn bod hi'n do lan, ac eto moyn bod e'n mynd awr. A'r het i ffwrdd. Sy'n golygu maen nhw'n sownd yn ei safleo. Odyn, ma nhw.
A fel y ti'n gweud gyn beth sy'n ddiddorol i weld yw pa mae'n y gysylltiadau rhwng ceffylau a bridwyr a dangoswyr. Ie, na'r peth, ie. Fi'n siŵr bod gwahanol sy'n tynnu ar galonau pobl bod nhw'n gwylio. Bydd Dan a Ashley gyda'r un sy'n ar y brig fydda nhw'n hapus iawn. Ac yn dangos? Dan. Idyllic Spectre. Congratulations to the winner of the 3-on-4 class in the Atlantic Hockey section. This is class 13. Let's go to 178. Ashley Oldroyd and Darren Williamson both on next time. The Idyllic Spectre was 1 in 4. And second was 1 in 3. Dydd Mawrth. Oh. Mae yna ysbryd uchel di bod yn y cylch ers dechrau'r cystadlu bore yma. Oes, mae fe. Mae lot o gymeradwyaeth a fi'n credu mae'r ponis wedi mewn, maen nhw wedi dod mewn ar dan. Odyn. Maen nhw. Mae'r real awyrgylch ffantastig mis pawb bore yma. Odi hwnna'n neud ar ffaith bod nhw yn rei ifanc hefyd? Odi, fi'n credu. Maen nhw mwy ffres a ddim yn gwybod beth maen nhw'n neud. A fi'n credu, fi wastad meddwl, pan o'n i'n swerdo, o'n i wastad meddwl bod lot mwy o densiwn yn y cystadleuwyr ar y bore cyntaf bod nhw'n dod mewn gyda'i anifeiliaid. Felly fydd y rhai sy'n dangos heddi a fori, fydda nhw wedi amlacio lot mwy yn dod mewn fori. Mae yna lot o densiwn bore yma. Fel diwrnod cyntaf yn ysgol? Ie, diwrnod cyntaf. Ie, yn union. Teimlo lot o bwysau, lot o densiwn, disgwyliadau. Dim cysgu? Na, dim cysgu, trafeilu, poeni. Ti'n swnio fe sy'n ti'n gyfarwydd â hwnna gyd? Fi'n gwybod iawn fel mae'n teimlo. Di mae'n glin pert iawn. Odi, ma fe. Yn ebol hardd iawn. Odi, ma fe. Idyllic Spectre. There we go. First of all, and this is moving off now. After the man, we want to start I didn't check the property of Ashley Oldroyd. Wel, mychiol y gyfa fendigedig a chyfle I bawb yn yr eisteddle I gael golwg dda ar yr ebol tair blwydd oed buddigol Idyllic Spectre dan ofal Daniel Williamson hynny. This is Dawn, 4, 1-1-6, Sandy Anderson, pushing down to Daniel. 5th was 1-4, Sue Williams with Alan and Billy Rock. And 6th was 1-7-1, Daniel Ewing with Alan Billy Rock. So I think this is kind of high, Canada and Gustaf Saturday. With the now we get there. Ashley Oldroyd, Darren Williamson, inside Tony, and I, Ian Tree, Luan Williams, or Dydd Mawrth, Chudley, inside Pedra, Charles Philby, State 4, Gyfle gwych I ddala lan y pobl I chi'n di gweld. Beth yw'r sioe, mae'n aduniad hyfryd. Ie, odi, ma fe. Wel, dyma fi gyda enillydd yr ebolion tair mlynedd oed yn yr adran a Ashley, what a success this pony has had. I know, thank you very much. And tell us a little bit about him. So last year he was young stock champion here and reserve male champion. So to bring him back and win again is just amazing. He just keeps on giving, doesn't he? He's like the machine that doesn't stop. So what are your hopes and expectations now for the rest of the week? Just to have fun and just enjoy him. I just love running him along that grandstand. Every time it's just amazing. And what is it about the Royal Welsh that makes it so special for you guys? It's like a second home. It's just where you feel most comfortable, really. I just love it. Well, many congratulations once again to this beautiful pony and good luck in the championships later on. Thank you very much indeed. Diolch yn fawr iawn I chi. Llongyfarchiadau.
Wel, dyma chi ddosbarth arbennig i'r llygad yn rhan ogleddol y Prif Gylch, y Cobio Cymreig yr adran dy sydd yn cystadlu heddi, a'r ebolesu ar adfeirch tair blwyddod yn rhannu dosbarth ac yn cael ei beirniadu ar hyn o bryd. Dyma ni pob un ohonyn nhw'n cael y cyfle i gael yr olwg gyntaf o flaen y beirniad. Gweld rhywun as Welsh dol fyna ar y brig ar hyn o bryd, gyda Ross Thomas. Geraint Davies o fferm Brown Hill yn Cwm Gwili. Brydfa'r hyd ddi sy'n beirniadu yr adran yma, a dyma ni yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd hefyd. Sef rhywun as Welsh doli. Ross Thomas fyna'n gobeithio'n arw fydde'n aros fyna fi'n caru. Unwaith maen nhw wedi cael ei rhoi yn y safle yna, ti'n mysio gormod o newidiaeth i'r beirniad i ti? Na. Erbyn iddyn nhw gyrraedd yr oedran yma, mae gymaint mwy o gyfle yn dos i hyfforddi ac i gyfarwyddo y ceffylau ar gyfer sioeau yn 2 blwyddod na pan ni'n gweld y dosbarthiadau cynnar yn flwydd. Odyn, ni'n gweld mae lot mwy o sens da rhai o'r ein. Falle ddim y bolion. Mae'r bolion fel bechgyn ifanc yn cael ei weithio, maen nhw mas am sport. Mae'r ebolesu'n joio fi'r gyfer. Odyn weithio. Falle rhaid i si wath weithio. Ni Geraint Davies fyny yn cael cipolwg ar y ffurf. Y ceffyl. Ronas Welsh Dolly. Cerddediad i ffwrdd cyn y trot yn ôl tuag ato be. A Geraint yn ei amser hamdden a diddordebau rygbi yn un ohonyn nhw. Clwb rygbi Tumble fi'n caru. Na ti, yn drysorydd gyda clwb rygbi Tumble. Mae Cymru balchder mowr yn llwyddiant y clwb hefyd. Diddordebau Cymraeg. Dwe? Ie. Rygbi a cobs. Geraint i dechrau ei feirniadaeth yn Hon Trydfentiged nôl yn 1983 a di bod yn beirniadu dros y byd i gyd ers hynny. Yn Awstralia, Unol Daleithiau, Canada. Ond fan hyn, y sioe fawr sydd yn mynd a'i fride. Ac yn wylo am gryfder gyda'r adran yma, yn dywe? Bydd fi'n credu, ond fydd e'n edrych am rhywbeth o ansawdd uchel fi'n credu fyd. Digon pert yn y pen, rhywbeth sy'n symud yn dda. Bryn Jones fan hyn yn cael gwaith cadw lan gyda hon, fi'n credu. Bryna'n seren mai. Ie, allan o'r march gwynfaes seren wledig. Wel, fe wedi ennill o blaen. A'r gaseg dylasau Rhiannon. Gareth Andrews fan hyn. Brydfa maes y Brystyr. Ac yn dal y tennin yn eitha tyn ac yn agos i ben y ceffyl. Lle bod e'n eisiau colli ddi falle. Ti'n gweld rhai yn rhoi bach mwy o'r haff weithio, dwyt ti? Odyn. I fe wrth iddyn nhw dyfu? Wel, lle maen nhw jyst yn licio bach o risg falle. Sa'n mo, na fe, mae wedi gael y fynd nawr. Ti. Fi wastad yn pwslo gyda Gareth, fel mae'n lli rhedeg gyda boots mor drwm. Wel, na'r ateb. Ie, mae'n gallu mynd, ond mae wastad boots drwm ar ei dradau. A coesau cryf. Ie, yn amlwg. Yn yn un ni ddymuno pob lwc i Geraint wrth iddo fe barhau i ferniadu yr ebolesu ar adfeirch 2 blwyddod gyda'r adran de. Ti'n cofio pryd nes di ddechrau cystadlu y tro cynta fan hyn
yn y sioe fawr? Na, sa'n credu bo fi. Sa'n cofio'r flwyddyn, fi'n cofio ar y pryd mae show pony oedd gyda fi, a ni lawr yn y cylch gwaelod. A nes i'n fi'n credu, gelon ni breis, ond dim cynta. Ond be fi'n gofio'n iawn yw bod mam wedi ffilmo y dosbarth, ond nath i ffilmo'r pony wrong ar holl amser. So dim ffilm o'na i, just rhywun arall nath i wneud camgymeriad. A ie, sa'n gwybod os fi'n meddwl bod e'n well. A dwi'n di gallu anghofio ni ers ni, ydw i? Na, sa'n gael iddi anghofio na. A dy chwaer hefyd yn cydweithio dy ti gyda'r ceffylau? Odi, ie. Fi a hi dan gilydd, lle bod yn well sy'n marged gyda ffilmo. Na mam. Digon o fynd yn y de hefyd wrth i ni edrych ar yr adran C. Mae cartre nhw am heddi, y Merlod Cymreig Teip Cob. I ni bellach yn edrych ar yr ebolion tair blwydd o'd. Rhywun arall sy'n edrych yn fanwl iawn ar yr ebolion yw Mr Geraint Thomas, brydfa telynau yng Ngwynedd. Yn beirniadu dyna fe. Yn edrych yn graff ar yr ebolion. Yn cael golwg manylach arnyn nhw. Wrth bendroni a pwyso mesur. Bryn y gwenyn Welsh Emperor fan hyn. Allan o'r march Popsters Rheingold a'r gaseg Brylin Harriet. Brwc Ciho y perchenog. Ac yn edrych yn hynod o bert. Ond yw e. Ceri mae rhywbeth lyflu am ti poni di, ond os e? Os. Yn dal y gole fyd yn arbennig ar ddornod fel heddi, yn dwi? Yr sglein. A naturioldeb, wel, yr adrannau Cymraeg, yr mwng, yr cynffon rhydd, heb i dorri, yn ychwanegu at yr olwg. Odi. Bryn y gwenyn Welsh Emperor yn cael tro da? Odi, mae'n mynd yn dda. Ambell un yn llawn egni yn y cefndir. Os. A hwn o'r peth, mae yna 3 rhan i'r cylch me, 3 dosbarth. Felly digon yn gallu dal sylw yr ebolion a'r ceffylau yn dos. Gormod mewn ffordd. Gormod i ddenu sylw nhw. Mae'n dda o beth os ydych chi rhywbeth sy'n dawel, fel bod digon i gael clustau ymlaen, ond weithiau gormod. Hwn yn liw pert, fyd. Yndi. Gweld sglein ar ei gote. A sanau gwyn. Ac yn edrych am y manylion bach. Am beth yn benodol, ti'n credu, fydd Geraint Thomas yn hwylo? Fi'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n gywir o ran cydymffurfiad, ond fi'n credu fydde hefyd moyn rhywbeth sy'n boni, bod e'n edrych yn boni yn ei ben a bod e'n eitha Cymreig fyd. Sa'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n rhydrwm, rhywbeth gyda digon o gryfder ac eto bod e'n wir boni yn edrych na fel cob bach. Edrych ar y dosbarthiadau cynni, mae fel sefyllfafrio y rhai sydd ddim mynd tuag at dy o ran edrychiad yn fwy? Wel, sa'n siŵr, fi'n credu mae wedi hwylo rai sy'n edrych fel typical cut i fi, ond falle bod ni'n gytun o ran be ni'n edrych am mewn cyfell e. Sa'n siŵr. Omon Rococo yn eiddo'i Claire Davies. A
allan o'r march Stalins ifol a'r gaseg synod Rwbiana. Ni wedi gweld tad hwn yn ennill o blaen yn y cylchyn, ond fi'n credu bod e'n mynd i gael gwaith i ennill heddi hwn, achos mae ddim ar y brig ar hyn o bryd. Ti'n gallu gweld pam? Fi'n credu bod yr un cyntaf yn bach yn fwy parod, lle. Bach mwy o steil iddo fe, ond pawb at I beth, ynddo fe? Fi yn lico'r un sy'n ar y brig. Yn edrych yn bert iawn. Yn ni'n gweld mwy a mwy o bobl yn ymgynnull o gwmpas y cylch. Mae'n sicr yn llanw fan hyn yn yr eisteddle. Odi. Mam fyna. Wylo mas beth mae'n wneud. Mae'r gwres yn codi fan hyn ar Ddydd Mawrth yn y sioe fawr ac yn sicr yn y Prif Gylch hefyd. Os edrychwn ni ar y rhan wilod, ochr ddeheuol y Prif Gylch, fan hyn i ni mwynhau yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob, yr ebolion tair blwyddod sy'n cael ei beirniadu. Mr Geraint Thomas fan ni yn yr het o fferm Gwylfa yng Ngwynedd. Yn edrych yn fanylach eto ar yr ebolion. Yn mwynhau I waith ac yn cael rhyw air bach gyda'r stiward. Mam. Mam? Dy fam? Ie. Mam fyna. Chi'n bob man? O ti'n... Fi'n licio gwared ni. Bob ongl? Ie, bob man. Wrth I bod yn stiwardio? O, odi, mas saw. Oedd hi'n stiwardio llynedd fyd, os fi'n cofio? Oedd, mae di wneud yr adran ec ers 20 mlynedd. Odi. Na ni. A fe ath yr ebol yma yn llyged ni gyned o fe. Do, na gyfeithu ar y brig, beth sy'n ail? Yn ceri. Ma'n amser. Oes, ma' na. Ond fi'n fan o'r un sy'n ar y brig, sef Menai Mo Fury gyda Thomas Jones fyna. Lly honna ti'n credu fydd yn stico, ie? Fi'n credu, fel a fydden ni'n neud I. Ie? Ond na gyfi sy'n beirniadu I fe. Hawb yn cael ei ddwrnod na'r beth. Wel, ti llygad y le. Mae'r het bant sy'n arwydd pendant. Mae'n sement. Odi, na fe, mae fe'n bert yn dweud, mae'n real poni Cymraeg fi'n caru. Odi. Fi ti'n beirniadu blwyddyn nesaf nyr? O, wel, na'r breuddwyd y fe. Ar hyn lle fi'n caru. Bydde ti wrth y fodd? O, bydde'n wrth y modd, ond fi'n caru bydde mewn waith caled, lle mae dipyn o, wel, rhyw ddydd falle. Wel, ti'n brofiadol iawn yn cystadlu, felly bydde ti'n gwybod yn union sy'n mae pawb yn tymlo. O, bydde. Bydde ni'n mynd licio roi siom I neb na'r trafod. Dyma'n un person sy'n wirioneddol hapus, yn dweud? Ie. Ti'n beirniadu y dy fam yn stiwardio wrth ochr di? O, sa'n siŵr os bydde'n angweithio. Mae'n bod ni'n gweld yn gytun, bydde fe'n iawn, bydde fe. A'r hosglymau'n parhau gael ei rhoi mas. Ond dyna'r un bwysig, y garden goch, yr hosglwm goch, a'r wobr gynta. Thomas Jones a Menai Mo'r Fury. I ni wedi gweld Thomas yn barod. Do, ni wedi gweld Thomas ar draws sawl cylch bore yma, mae'n rhywun brysur iawn. Do. Fydde di heiddi cynno heddi. Os gofiau, enillodd e'r bencampwriaeth?
Dyma ni felly canlyniad yr etholiad tai yn Adranec. So the result of the 3-year-old colt class in the section C's. And put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner of the 3-year-old colt class, making his way across the front of the grandstand, number 688. And this is Menai. Na chi berson sydd wedi bod yn hynod o brysur ar ddydd Mawrth fan hyn. Thomas Jones yn arwen Menai Mo Fury i'r safle cynta. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ddod yn fuddigol gyda'r ebol tair blwyddod gyda'r Adranec. And this is Bryn Gwenyn Welsh Emperor, property of Brooke Keyhole. In third, we have 682, Buxwood Brenny, property of Jamie Lee Gala. In fourth, 684, and this is Little Beecher VIP, property of Stacey Hastings Leicester. In fifth, we have 685, and this is Abergavenny Golden Quest, property of Owen Jones. And in sixth, we have 681, and this is Ormond Rocococo, property of Claire Davis. Felly, llongyfarchiadau mawr I enillydd dosbarth ebolion tair, sef Menai Mo Fury. A'r dosbarth nesaf yn yr Adranec fydd y dosbarth ar gyfer epilepsi neu achwedd tair oed. So the next class in the section C's will be the 3-year-old filly or gelding class on pages 154 and 155. Wel, Thomas, dyma'r ail drwy fi siarad â ti heddi. Thomas Jones, wrth gwrs, o Brydfa Menai, wedi ennill rhywbangwch arall. Fi'n gwybod, neis gael un a wedyn cael yr ail un yn anagol, chmo. A falle bod un arall ar y ffordd gyda dy frawd hun Richard yn y cylch ar hyn o bryd. Weles I fe'n siarad I chi ar y ffordd I bod yna beth oedd fe I weithio ti? O, ti'n gofyn siwr oedd yr boles wedi mynd, achos Sir Richard wedi dangos i'r blaen, a os oedd classes I gyd yn clasio heddi, rhaid I fe step o mewn, a o'n i'n gobeithio bod wedi mynd yn iawn. Ond ie, gobeithio'r gorau iddo hi nawr. A beth chi'n meddwl bod yr fath canlyniadau a gweld y meibion yn y ring yn meddwl I mam a dad? O, sa'n gwybod, chi gofyn nhw, ond mae'n siŵr oedd y prawd, ond oedd mam bod dangos bore yma, oedd hi jibbo last minute, oedd hi'n cael cramp trwytha oedd hi wedi dangos, a oedd hi pallu neud y bore yma eto, so... Wel, gyda boes ifanc fel chi, does dim angen I mam a dad wneud y gwaith caled pellach, allwch chi rhedeg rownd y gylch yma. Mae dych chi sawl pencampwriaeth I edrych ymlaen I heddi nawr, felly pob lwc yn y ring gyda'r adran yma, a pob lwc i'r brydfeydd yn y dyfodol. Diolch fawr, Hannah. Diolch, Thomas. Yearlings and then the 2-year-olds, and now the 3-year-olds, we shall move on to the pinnacle, which is the Young Stock Championship, and to see who will take home the Welsh Pony and Cob Society Gold Medal Awards. Yr adran dy sy'n denu'n sylw ni nawr yn y gogledd. Y cobiau Cymreig, yr ebolesu a'r adferch, yn rhannu'r dosbarth, yn dair blwyddod. Ac ar hyn o bryd, i ni'n gweld Charmel Betsy, Gyfyd Dixie. Yn eifau Katrina Griffin. Owen y fi wedi bod yn trafod yr enwau diddorol. O, mae enwau gret, yn dod e? Yn dod e? Yn dod e, ia. Creadigol iawn. Oes, mae sy'n fi bod mwy creadigol wrth bod ni'n enwi'n ffilm yn cael. Oedd Owen yn sôn am y system sydd gyda fe o ran llythrennau a themau. Ie, so mae themau gyda ni. Ni'n trial clymu thema y fam a enw'r tad rhyw ffordd. Os enghreifftiau dy ti? Wel, enghraifft, boneddiges yw'r fam a Welsh Comet oedd y tad, felly mae fe'n brenin y ser. Enghraifft. Ni'n trial clymu y ddau syniad at ei gilydd.
A godi e yn benderfyniad teuluol wedyn? Na, fi a Marged. Oes. Mae ni, ych chi'n gweld mwy a mwy o bobl yn casglu o gwmpas y Prif Gylch ar ochr ogleddol yr adran dy sy'n denu'r dorf, y cobiau Cymreig, y dosbarth yma i rebolesu ar adfeirch tair blwydd o'd. Yn beirniadu'r gystadleuaeth, Mr Geraint Davies. Brydfa'r hyd ddi, brydfa llwyddiannus, teulu cyfarwdd iawn i byd y cyffyle a'r brydiau Cymreig. Cael golwg fanwl ar y cyffyle i flan. Ie, mae Ross Thomas gyda Rowners Welsh Dolig gyda ni ar y brig. Ar hyn o bryd mae gyda ni Brynan Seren Mai yn yr ail safle. Gyda Bryn Jones, mae wedi cael ail yn barod bore yma, felly fi'n credu fydde moyn bod e'n symud lan ni'n. A Ross ar y brig ddim moyn mynd lawr. I ni'n gweld nifer o'r gwynebau'n dod nôl, a mae'n braf gweld nhw yn dod nôl i'r cylch, ydw i. Odi, mae fe, yr un cymeriadau flwyddyn ar ôl flwyddyn. Ie. Ac eto, mae'n neis gweld gwynebau newydd fyd. O clywed Thomas Jones yn siarad gynne ar profiad o fod nôl mewn me, dornod prysur iawn. Ie. Ac yn meddwl lot i'r teulu fyd, yn ennill yr ail wobr wedyn ni, yr ail wobr gyntaf dylen ni. Ie. Felly pendroni, os dwi yn mynd i aros gyda'i benderfyniad, neu os na symud yn mynd i fod. A dyma'r eiliadau le mae'r tensiwn yn cynyddu. O, fi'n credu fydd calonau mynd, fydd bolan troi, croesi bysedd tad, lle... Da beth sy'n gallu. Croesi unrhyw. Ti'n credu mai Ross fydd yn aros ar y brig? Sa'n gwybod. Ath yr ail yn dda fyd. A sawl un ar y brig yn lle dda. Felly, gwn ni weld, fe? Gwn ni weld. Dyma ni'n dyn sy'n gwybod. Lle bod ddim yn gwybod ni am y to. Beth am y cydymffurfiad, beth am golwg y rhai sydd ar y brig? O, mae'na deip dy fe, yn dos e? Penne pert, digon o ansawdd uchel dyn nhw. Ydyn. Yn cadw'r sylw. Ie, mae pen eitha poni gyda nhw, yn sef penne pert. Os. Sydd yn dipyn o beth ac yn ffefryn gyda Geraint. Ie, fi'n credu fydd e moyn penne bach digon pert. Mae fe'n hala nhw mas, to. I weld nhw'n mynd. Nawr mae'r pwysau ymlaen. Ie. Paid wneud dim o'i le nawr. Na. A'r trot fach nôl. Sa'n gwybod, mae cerdded fydda nhw i gyd. Fel y ti'n gweud o blaen, dim ond Geraint sy'n beirniadu. Ie. Ond mae pawb yn beirniad yma. Odyn, mae nhw. Ti'n meddwl am y berthynas sydd wedi bod rhwng rheini sydd yn magu ac yn datblygu y cyffyle. Mae'n berthynas hynod o bwysig. Wyt ti'n edrych ar y deiet, wyt ti'n edrych ar ei natur, wyt ti'n edrych ar yr hyfforddi, a'r disgyblu, pob peth. Pob math o agweddau. A paratoi ar gyfer yr amser cywir fyd. Ddim rhy gynnar, ddim rhy hwyr. Mae'n bwysig. O! Wel, ma' 'na gymeradwyaeth yn y dorf.
wedi dod i'r safle cynta, Ronas Welsh Dolly. Yr eboles tair blwyddod buddugol gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig, wedi bod yn y safle yna ers sbelfach, wedi aros am y canlyniad, ond fe ddath e gyda'r beirniad Mr Geraint Davies o Brydfa Rhyd Ddu. Ag anadlu, e? Ie. Bydd Ross yn teimlo'n eitha hapus yn cael ei fan hyn nawr. Lle gysguth e heno. A dathlu. Ie, falle. Yn i'n mynd i weid, mae'n bod e'n mewn digon cynnar ar ôl dathlu. Ti'n gallu gweld beth ath a llygad Geraint? Wel, nath hi symud yn dda, mae'n edrych yn dda, mae'n bert, mae digon o ansawdd da iddi, mae asgwrn yn da dau, o be ni'n lli weld o fan hyn. Felly, package cyflawn. A'r elfen poni yn eitha cryf hefyd, sydd yn dipyn o ffefryn gyda Geraint. Odi. Gweld y llun cyflawn nawr. Ie. So hwnna'n bwysig yn cael i Geraint bod nhw'n edrych fel poni. Ac eto digon o seis a cryfder. Mae'n licio gweld nhw'n ysgwydd llaw. Ni wedi gweld tipyn o gydweld a chymeradwyaeth rhwng rheini sydd yn cystadlu. Mae yna gefnogaeth yn dysau. Oes, mae yna. Mae'n neis gweld, Ceri. Gael ei magu'n dda, Beth. Ia, a pawb mae'n ennill, ac eto, os nag chi'n ennill, mae rhaid ysgwydd llaw. Oes. A pan chi yn ennill, mae hefyd rhaid ysgwydd llaw. Ni gael y llun i fi'n gytre. Mae'r llun yn bwysig. Ac edmygedd y dorf. Ia. O bob ochr. Ond beth sy'n rili bwysig yw bod chi'n mynd gyda'r un, bod chi'n moyn mynd gyda'r fe. Ie. Os mae hwnna'n bwysig. Be bynnag sy'n digwydd yn y cylch, mae rhaid mynd gyda'r un sy'n moyn mynd gyda'r fe. Achos na'r unig ffordd mae'n rhaid cael wynt e. Cylch y cobiau Gymreig yn eblysu tair blwydd. So we have the result, and we're welcoming our sponsors, Sir Roland Williams of the Greenland Insurance, back to present the results. And the winner there is number 1018, Ross Thomas with Ronas Welsh Dolly. In second, 1008, RB and A Jones, Brynat Seremai. In third, number 993, FG Andrew with Maesfrithdir Seremai. And fourth, number 1014, Yola Roberts with Thomas Brendines Jose. So show me your appreciation in the Welsh Cup section, ladies and gentlemen, as they... Mae Ronas Welsh Dolly yn enillydd poblogedd. Mae'n amlwg fan hyn yn y sioe fawr yn cipio y wobr gynta'r eboles tair blwyddod gyda'r adran dy. A llon gyferchedau mor iawn i'r perchennog Ross Thomas. 005 with F. Griffiths with Dyffryn Gwy Madeleine Mai. And sixth was number 995, R.J. Davies with Hywel Melody. Dyna ni felly llongyfarchiadau mawr i'r un oedd yn fuddugol yn ysgwart yr ebolesu tair blwydd oed. 1018, Ross Thomas gyda Ronas Welsh Dolly. Tipyn o ddosbarth yn fyna. Ross Iker yn bresennol a Mr Davies wedi cael modd i fyw, dwi'n siŵr, y beirniadu yr ebolesu tair blwydd oed. Well, Ross Thomas, llongyfarchiadau mawr ydy many congratulations on winning the class with your beautiful section D here. What? Oh, just got a loose horse here, but we'll keep going. Just tell me now, what was the tension like when he sent you back out? Oh, I didn't know whether I was going to... Well, it's never very nice when you get pulled back out to go round again. You're never certain where you're going to come back in, but pulled off today and yeah. Yeah, dim probs. We'll start again, just because of the loose horse. No, ni just aros I hwn, yeah.
Wel, dyma fi gyda Ross Thomas, llongyfarchiadau mawr iawn I ti ar ennill y wobr gyntaf. Many congratulations. How did you feel when the judge sent you back out on that final walk around? To be honest with you, I was very nervous. I've been pulled back, I've been pulled out before, and it doesn't always work out, but today it did, and yeah, over the moon. Yeah, So how are you feeling now? You've made all this effort. I have been asked by Richard Pittman to ask how long have you been training for running around the main ring? I've been training now for a few weeks, trying to get a few Christmas pounds off. But yeah, I didn't struggle today. It felt good, so yeah, it worked. Adrenaline took over today? Yes, definitely, yeah. Well, many congratulations. Good luck, pob lwc am weddill yr wythnos for the rest of the week, and pob lwc yn y pencampwriaeth in the championship. Thank you very much. Thank you very much indeed. Diolch yn fawr. Y dosbarthiadau I gyd wedi dod I ben, sy'n golygu dim ond un peth, y bod ni'n cyrraedd yr uchafbwynt ar gyfer y stoc ifanc yn y cofiau Cymreig, sef pencampwriaeth y stoc ifanc. Ac I weld a un o'r ceffylau bore fydd yn cael ei coroni gyda medal aur Cymdeithas y Merlod a'r cofiau Cymreig. So there we are in the Welsh Cobs. All of the classes have been judged, and that only meaning one thing, that it's time to judge the Young Stock Championship in the Welsh Cobs and to see who will be crowned as the Young Stock Champion and take home the gold medal of the Welsh Pony and Cob Society. Tipyn o ebolysu ag adfeirch di dod I ganol y Prif Gylch. Yn yr rhan canol yma, I ni'n edrych ar yr adran A. Mae 'na whech ar hugen yn y dosbarth yma I gyd, sydd yn nifer iach iawn, bydden ni'n gweud I ddosbarth. Odi, mae fe, sy'n ni'n gweud. Y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran A. Gael pennal Savannah fyna. So one correction there, my apologies. The 3-year-old filly class in fifth, it was number 100. Julie Perrins, fyny yn yr het ddi, a'r siaced ddi yn edrych yn hynod y smart, yn beirniadu yr adran A drwy gydol y dydd. Fifth was 1001, the property of the Charman family. Ac wedi bod yn beirniadu ers 8 o'r gloch y bore. Tîm Valley Tosca fyna fi'n credu. Ddifyr iawn yn cadw Cenel Cŵn ers 12 a 13 o flynydde, a newydd agor lle sy'n derbyn cathod fyd. Well un a fi. Ond y ceffyle sy'n mynd i sylw ddi heddi, y cŵn a'r cathod gytre. Fan hyn, ni'n gweld Tîm Valley Tosca yn eiddo I Sandra Goodwin, newydd gael tro bach. Os ydych wedi bod yn sioia, neu yn sioiau dros y blynyddoedd wedi dod yn deall, y drefn yma yn Cofiau Cymreig. Ond I chi sy'n heb, hyn sy'n newydd, neu falle dyma tro gyntaf lle yn y sioe yn hynod, hyn sy'n wedi digwydd ydy, bod 6 dosbarth wedi bod bore yma, cystadlu yn grwyd iawn yn mob un ohonyn nhw. I ni'n troi at y pencampwriaeth ar gyfer y cobiau Cymreig yr adran D nawr. Yn yr rhan ucha, ni wedi bod yn mwynhau y cobiau drwy gydol y bore. A dyma ni bencampwriaeth y stoc ifanc. Felly'r enillwyr wedi dod nôl I gystadlu am y brif wobr. Bradley Merrick fyna gyda Brithon Skywalker.
Enillydd yr bolion dyflwydd. A nawr i gweld Brynnoir John Joe. Who shall be crowned as the Youngstock champions? Fronas benediges yr ail. Edrych yn bert iawn. Odi mae ddi. Pob un yn gobeithio cael gafel ar y bencampwriaeth I hifan. Siwr o fod. Ar fedal air. Lle Geraint Davies yn twli golwg manylach ar y cobiau. Steppers Love Island Baby fyna. Digon o egni. Digon o egni. Digon o dan. Yn union. Byddwn ni'n disgwyl dim mwy na rhywbeth sydd wedi enwi ar ôl Love Island Baby. Dex Davies gyda fe. Digon o egni gyda fe hefyd fi'n caru. Mae'n gallu fynd. Oeddi'n cymryd bach o amser I hyfforddi I ddangos ac i'r rhedeg gyda'r cobiau? Odi. Heb os. Fe rhaid bod e. Ross Thomas, mae e ddim wedi cael hoi fach. Na di, a ddim syth yn do. Do. Yr half hir neu wedyn yn rhoi bach o ryddid. Ie, odi. Ond angen bach o reolaeth hefyd. Oes. Tipyn o drust fyna, os e? Ac odi gweld y tan yn bwysig gyda'r bryd mae fyd? Odi, yn sicr. Na pam ma gwmyn o bobl mad yn tyfe. Gweld y tan yn y tri adran ni'n gweld heddi, yr A, C, A, D. Ac I ni'n adeiladu lan tuag at Prynhawn Fori pan fydd y meirch yr adran D. Fydd real tan ma wedyn. Yn cael y Prif Gylch I hunen. Brynnoir John Joe, co hi. Bron ar sboneddiges yr ail. Fi'n cofio cwmpo mewn cariad gyda bron ar sboneddiges y cynta. Cwbl o flynyddoedd yn ôl. Dyma cynta. Boneddiges. Y gwreiddiol. Ie. Beth am hon te? Wel, mae rai bod Gwyn yn meddwl tipyn oni os I enwi ddim boneddiges yr ail. Wedi cael golwg ar bob un ohonyn nhw, os un ti'n credu, pa un ti'n credu fydd Geraint yn rhoi? Sa'n siŵr, mae fe mor galed yn diwe, achos pawb yn dod ati yn wylo beth maen nhw'n moyn I hunain. Mas o'r rhain, sa'n gwybod, falle fydden ni o'r rhai stafe, falle bron mas boneddiges yr ail, falle. Oedd rhywbeth bach digon neis am Steppers Love Island Baby fyd. Rhwng y ddoi na, gewn ni weld. Wel, gewn ni weld, fe, achos Geraint sy'n gorfod beirniadu ar y dydd, I farn nes sy'n bwysig heddi. Pob lwc I Geraint. Pencampwriaeth y cobiau Cymreig yn rhan ucha y Prif Gylch. I ni'n edrych ar goreion y stoc ifanc fan hyn gyda'r adran D. Wedi dod nôl I gystadlu yn erbyn I gilydd I gael gafel ar y bencampwriaeth. Yn edrych ar bob un ohonyn nhw. Cymryd I amser, mae Mr Geraint Davies o Brydfa'r Hyd Ddu, Cwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Geraint sydd wedi bod yn beirniadu'r adran me drwy gydol y bore. A beth wrth yn ochr I, a'i llygad falle ar un yn benodol. I fi, ar Fronas Boneddiges yr ail. Ond, fel o'n i'n gweud, nag I fi sy'n bwysig. Geraint sy'n bwysig heddi. Wel, ma' na drafodaeth. Rhwng Geraint a'r stiwardiad, gewn ni weld odi'r het yn mynd I ddod I ffwrdd ac I ba gyfeiriad eithe. Dim an Geraint. Da iawn ti Beth. Gwych. Rhywbeth Welsh Dolly wedyn yn cael y gil wobr. Ross Thomas. Dyna ni fydd Dafydd a Ross yn hapus yna. Dafydd yn enwedig.
Ross Thomas with Jonas Welsh. Odi dosbarth cryf iawn. A Geraint wedi cael modd I fyw yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Digon o dan gyda'r cobiad I bod yn ystod y bore fyd, yn dos? Digon o dan, oes. Fi hefyd yn credu, pan chi'n edrych ar y ddwy fyna, maen nhw'n edrych mor ffein fyd sy'n dyn nhw, a beth sy'n wir arbennig am ti'r cobiad fi'n credu. Mae digon o dan ac eto tymer hyfryd gyda nhw. Bod na ymddiriedeth rhwng yr un sy'n dangos a'r ceffyl. A pan mae'r berthynas mewn gweithio wedyn ni, achos mae cymaint yn dibynnu ar y diwrnod yn dod e. Oes, mae fe. Popeth yn dod at ei gilydd ar y diwrnod. Popeth yn slwto mewn I le. Na'r peth yn dyfe. Pan ti'n meddwl mae yna gymaint o waith paratoi, gymaint o hyfforddi, gymaint o feddwl mlaen a chynllunio fyd yn dod e. Oes, oes, i'n ein siŵr bod nhw'n iawn ar y diwrnod. Cyntaf o waith gyda ni yma. David Jones fyna. Yn y sioe frenhinol. Y megis dechrau Maier. A bydd e'n ôl ben bore mori am 8 o'r gloch ar gyfer y dosbarthiadau I gyd. Ac wrth gwrs prynhawl mori ar gyfer dosbarthiadau y mef. Yma, mi fydd na filoedd wedi dod yn hyd I weld y wledd hwnna. Well, I'm sure that you'll all agree that the classes in the Welsh Cobs this morning have been truly spectacular. But at the end of the morning, the females have come to the top. Mr Davis hopefully has had a very enjoyable morning with us here today, but the work is just only starting as he'll be back tomorrow morning at 8 o'clock to judge the seniors, with all the male classes happening in the middle of the main ring tomorrow morning, and then of course the climax tomorrow afternoon with the judging of the Welsh Cob Stallions and the Prince of Wales Cup. Ond na chi lun hyfryd. Fronarth boneddiges yr ail yn eiddo I deulu'r Jones wedi ennill a chael gafel ar bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Dyna ni felly, rhwng gymeradwyau I bencampwr sgwad ifanc y cobiau Cymreig, Fronarth boneddiges yr ail. Show your appreciation for the Welsh Cob. Wel, fe ddath yr het bant a gath ei gyfeirio at Fronarth boneddiges yr ail yn eiddo I deulu'r Jones. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r eboles fendigedig yma yn ennill pencampwriaeth stoc ifanc y cobiau Cymreig. Wel, David Jones, dyma'r ail waith I fi weld ti heddi. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti ac I Fronarth boneddiges yr ail. Ond oedd hi ddim yn ail heddi, oedd hi? Hag yn meddi. Felly, sut mae'n teimlo nawr I fynd adre ar trosglwm y pencampwr? Wel ie, teimlo'n neis iawn yn ei. O'n i'n gweld dad yn gwylio o'r ochrau. O dim lot ar wyneb dad, very poker face da Gwyn Jones fyna. Nid yn siŵr bod ti'n neud y job yn iawn I fe? Exactly, ie. A oeddech chi lan, wedwch chi gyda David fyd? Edyn, mae David I gael yma wedyn. So mae'n wythnos prysur ofnadw yn bob cwr o'r sio? Digon I wneud. A os rhagor y cyfle I weld? O, I sgwifo nawr. Na fe, a fydd nôl i'r pencampwriaeth, os na brif pencampwriaeth I gael? Ie, fori. Fori. Na fe te, wel pob lwc I chi, nôl i'r stabal I honc a hoeddach chi'n credu. Llongyfarchiadau mawr.
Dyma ni nôl yn canol y Prif Gylch. I feirniadu yr dosbarth am o'r eboles neu adfar tair blwydd gore. O dan y beirniad, Julie Perrins. Dyma hi. Menig still yn y llaw. Dyn ni wedi colli yn erbyn awr Owen, fi'n credu. Mae'n daclus iawn yn ei gwaith ag ei gwisg. Felly, Mrs Julie Perrins sy'n beirniadu'r dosbarthiadau'r Merlod Mynydd Cymreig eleni o Frydfa Heaton. Anferth o ddosbarth, 41 wedi entro. Felly, bosib dyma'r dosbarth cryfau ni wedi gweld hyd yn hyn? Wedyn ni. Gyda'r adran A? Odi, wedyn ni. O'r dosbarthiadau ifanc. Megan Gardner. Cornel, gallu gweld, dyma hi. Rengrow Galileo. Gyda Megan. Gwrth y march Bengad Lewisia ag allan o Rengrof Georgie Girl. Dyma'r dosbarth diwetha yn yr adran A ifanc yn dyfa, a wedyn mewn i mlaen i weld pwy gath i ffiguroni yn pencampwr yr stoc ifanc y flwyddyn hyn. Ie, felly dyma fydd diwedd y beirniadu wedyn i Mrs Julie Perrins, dosbarthiadau ifanc heddi. Felly, Rengrove Galileo, iddo Megan Gardner. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Peter Morgan Torcoed Jupiter, iddo Peter Morgan wrth gwrs. Y tad blaenau Bisap a'r fam Forlan Billie Jean. Hwn yn batrwm bach ar wahân yn dywe mewn ffordd, mae fel poni mynydd yn dywe. Ie, posib o'r siap yn bach yn wahanol i'r ceffyl yma. Falle ddim cymaint o faint o ran seis. Ond, ie, yn adran A ar yr un pryd. Rysar gweld digon o'r plant ma'n dangos yn dywi. Ie, mae hynny'n wir, felly... Gweld cwpl yn y cylch. Ie, dwi'n meddwl mae Peter Morgan yw'r gwr yma, byw ger Abertawe. Felly, fel wnaethon ni sôn, Torcoed Jupiter. Felly, dwi'n meddwl mae adfarch yw'r ceffyl yma. Da iawn. Ni'n sôn yn gynharach, mae yna adran ar wahân am yr adferchyn. Rhyw hanner awr wedi 4 yn Rhyw Gylch yn rhywle ar y maes yma. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, Sally McKinnion gyda Gythiniog Rihanna, tad Friars Bedwyr a'r fam Bryn Rodin Rhosyn. Felly, yr beirniad, Julie Perrins yn taflu golwg, yn edrych yn fanwl ar y ceffyl. Pob un modfedd, edrych ar y cerddediad, sicrhau bod yn syth yn y cerddediad, a bod y symudiad yn gywir hefyd. Felly ni yn dod i ddiwedd y rhes. Dwi'n bod yna rhyw 2 ar ôl y ceffyl yma. Ond Gythiniog Rihanna yw'r eboles yma. Norton Silva i'r perchymnog Dennis Nichols. Pantomel Jack yw'r march. Ac mam y poni hyn, Norton Saffron. Norton Silva. Wel, dyma ni, dosbarth yr ebolesi teir mlwydd oed yn adran y Merlod Cymreig. Dosbarth mawr, a bydd tipyn o feirniadu ar ôl gan y beirniad yn y dosbarth yma. Felly, y ceffyl yma, dwi'n meddwl bod yna un eto i ddilyn, a wedyn bydd y beirniad, dwi'n siŵr, yn pwyso a mesur. Bosib bydd hi'n newid y trefn. Felly, maen nhw wedi cael eu rhoi mewn trefn ar hyn o bryd yn syliedig ar yr olwg gyntaf, ond mae pethau'n medru newid. Ni wedi gweld nhw newid gyda'r beirniad y bore yma. Ti'n gweud bod hi yn newid i drefn am berffaith. Kevin Moy yw'r diwetha, hi'n dyn bach i fynd. Kevin Moy, Crog Matir Dardanus. Penech Romeo y march a Crog Matir DV. Y gaseg. Felly, y dosbarth yma o bosib y mwyaf
yn yr adran A y bore yma. O bosib y mwyaf ni wedi gweld yn y Prif Gylch hyd yn hyn yn y sioe yma. Felly, dosbarth sydd wedi cael ei gefnogi yn dda iawn. Adfarch arall? Ie, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Adfarch yw'r ceffyl yma hefyd. Felly, Kevin Moy, Cromagyr, Dyran Danys, hyd yn oed. Dwi'n meddwl bod y gŵr yma o'r Alban, felly wedi teithio'r holl ffordd i gysadlu yn y sioe yma, Lenny. Felly ar y brig ar hyn o bryd, dwi'n meddwl mae gyda ni Dora Jones-Evans o Frydfa Islyn. Islyn Olwen, sy'n gyntaf ar hyn o bryd, ie. Fel o ti'n gweud, Owen, Islyn Olwen. Nant Dywyll Llenor yw'r march, a Islyn Glodwen, y fam. Gawn ni weld i'n aros na. Odi, tipyn o ddosbarth yn dywe? Tipyn o ddosbarth na. Mae yn ddosbarth mawr. A mae'r beirniad, Mrs Julie Perrins ar hyn o bryd yn cerdded y llinell. Wel, am ddosbarth y beirniad, Mrs Julie Perrins, Brydfa Heaton. Mae tipyn o waith o'i blaen hi, y dosbarth mwyaf hyd yn hyn, a mae dipyn o gynnwrf yn perthyn i'r dosbarth yma. Mae'r ansawdd yn uchel a'r niferoedd wrth gwrs. Ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni Islyn Olwen. Asgwn i a fydd hi'n cadw'r safle cynta. Yn ail, Wensley Magic Touch. Fe welon ni ceffyl bach Palomino, Wensley yn ennill un o'r dosbarthu cynt. O'n ni ag eif Wensley number 2 felly, gewn ni weld. Felly dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, Islyn Olwen, yn ferch i Islyn Blodwen a'r tad Nantywyll Llenor. Nantywyll Llenor wedi dod yn ôl o, dwi'n meddwl, o Denmark i Frydfa Islyn rhai blynedd yn ôl, ond wedi fagu yn Ngogledd Cymru, heb fod yn orbell o Frydfa Islyn i hunan sydd yn dod o Drawsfynydd. Wedi bod yn anodd i giro ar y diwrnod wedyn ni, Owen, ond dim ond un person sydd ar penderfyniad ni, a dyma hi. Julie Perrins. Ie. Diwrnod Julie yw i. Felly mae'n cerdded y llinell yn pwyso mesur, yn cymharu. Sgwn i beth sy'n mynd trwy'n meddwl i ar hyn o bryd. Mae'n cerdded yr ail linell, fel ni'n gweld ar hyn o bryd. Bosib fydd hi'n danfon y cyffylau nôl mas, a wedyn fydd hi'n tynnu nhw nôl fewn yn y rhestr terfynol. Yn hamddenol iawn yn ei ffordd, yn hapus, byddwn ni'n dweud. Yn gyfforddus, mae yn gyfforddus. Dwi ddim yn disgwyl fel bod hi'n byd yn becso fi, mae'n bendant yn edrych ar y cyffylau. Ie. Dyna beth yw'r gwaith, yn dyfe? A gyda'i steward, Mr Edwin Prosser. Ambell i drafodaeth gyda'r steward. Ond fydden ni o bosib yn meddwl fydd hi'n danfon nhw allan eto. Oherwydd dwi heb newid o gwbl eto. Mae wedi rhoi nhw mewn i'w trefn yn syliedig ar yr edrychiad cyntaf. Am ddosbarth mor fawr, anodd yw tynnu nhw fewn ar yr olwg gyntaf a peidio newid nhw. Oherwydd bod cymaint o nifer gyda ti yn y dosbarth. Ie, bosib mae'n gweud danfon nhw allan. Oedd y pen yn symud i weid, hawl nhw mas to, a dyma ni off. Felly ar y brig, Islyn Olwen, iddo Dora Jones-Evans o Drawsfynydd. Gan ail, Wensley Magic Touch, Charlotte Kilby. Ie, Brydfa Idyllic, dwi'n meddwl yn dyfe. Bydd Dora yn dechrau becso nawr. Ie, felly gyda hi mae'r jobyn anodda yn dyfe, cadw'r safle cyntaf hynny. Wensley Magic Touch, yn drydydd ar hyn o bryd, Wensley Miss Ellie. So yna dyna'r ail a'r trydydd Ie. yn dod o Brydfa Wensley. Felly mae'r... O,
Mae'r beirniad wedi colli het. O, ti wi? Gyda ni perfformiad da mas o'r het, dy beth. Felly dosbarth mawr yw'r dosbarth yma, dosbarth ebolesu neu adfer teir mlwydd oed yn adran y merlod mynydd Cymreig yn beirniadu wrth gwrs Mrs Julie Perrins wedi cael jobyn reit anodd y bore yma, wedi cael dosbarthiadau da, wedi cael nifer da ger ei bron hi, ond wedi bod yn gyflym yn ei gwaith, wedi bod yn sicr iawn gyda'i gosodiadau hefyd. Mae'n bendant iawn i meddwl, dwi'n meddwl bod hi'n gwybod beth mae'n chwilio am, ac wedi ffeindio'r cyffyle hynny yn y dosbarthiadau unigol. Rysau'r gweld y cylch ar nimerau sy'n yno fe. Ie, a'r gwynt yn codi, yn ogystal â'r cynnwrf. Mae'r het wedi diosg, ond nid oherwydd bod hi wedi gwneud ei phenderfyniad, ond oherwydd y gwynt. Wel, mae'r cyffyle'n dal i fynd o amgylch. Mae'r beirniad yn dal i penroni. Mae'r cylch mor fawr, mae nhw wedi gorfod stopid. Trefnu tyma bach. Hwn i awdi wy'n mynd i ofyn i ambell i gael trot bach to. Mae rhywbeth yn digwydd yma. Ie, yn bosib. Dim yn aml wyt ti'n gweld nhw'n cael stop. Na, mae hynny'n wir. I weld. Felly dyma ni'r beirniad. Ar ei ysgwyddau hi mae'r pwysau mawr heddiw, gyda'r adran A. Trefnu ti bach o le o ddi, maen nhw'n mynd i gario mlaen i gerdded. Odi, mae pob archydd i hi i gael cylch llon ponis fel hyn. Mae'n siŵr fod yn bles iawn. Felly'r dosbarth yma fydd y diweddglo o ran y dosbarthiadau wedi fydd hi'n symud ymlaen yn syth i ben llanw'r cysadlu y dosbarthiadau'r stoc ifanc. Byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y stoc ifanc ar ôl y dosbarth yma, lle byddwn ni'n croesawu yn ôl y cyntaf a'r ail i gysadlu. Ond mae yna dipyn o waith ar ôl gyda Julie Perrins yn y dosbarth yma. Does yr un penderfyniad eto. Mae'n edrych yn graff. Digon hapus. Mae'r steward, Mr Edwin Prosser, wedi dychwelyd, felly dwi'n meddwl bod hi'n egluro i'r steward pwy sy'n cael ei dynnu mewn. Neu ddim. Felly, mi oedd gyda ni 41 ymgais yn y dosbarth yma. Mae yna nifer dda iawn wedi dod o flaen y beirniad hefyd. Mae'r cylch yn dal i droi. Mae yna ddewis i gael fyd. Dim penderfyniad rhwydd o gwbl wedyn ni. Mae'n edrych nôl at y cyffyle fe ddath mewn yn gynta yn y cwpl cynta i ddechrau. Ie, os ydy'r penderfyniad yn dod. Iddi ddim yn hir. Mae fe wedi dod. Dyma ni. Wel, dyma ni. Dr Dora Jones-Evans yn cael ei thynnu mewn gyda Islyn Olwen i'r safle cyntaf. Diwrnod da i Dora a'r teulu. Y gŵr wedi bod yn ymddangos ynghylch y cobiau Cymreig y bore yma, a Dora erbyn hyn yn cael llwyddiant ei hunan.
Felly, Islyn Olwen, y boles, adran A, tair mlwydd oed. Y tad na'n dywyll Llenor, a'r fam wedyn Islyn Blodwen. Ac yn sefyll yn ail, Wensley Magic Touch. Yn dwylo Charlotte Kilby. Springborn Capricorn, y march, a Wensley Mimosa, y gaseg. A dyma ni. Dyma'r ddwy boles sy'n y prif safleoedd ar hyn o bryd, ac yn y drydydd dwi'n meddwl mae Kerry Fell. Justin Davies yn ymddangos Wensley Miss Ellie, y tad Thistledown Stroma a'r fam Wensley Minerva. Felly, tair y boles yma yn gyson o ran i siap, fyddwn ni'n dweud, yn debyg iawn i'w gilydd. Felly, beirniad wedi ffeindio'r teip mae hi eisiau ac wedi medru cadw'r teip hynny yn y tri cyntaf yn sicr. A thi honti hynny, o be dwi'n gweld ar hyn o bryd. Ond ar y brig, ar hyn o bryd, mae gyda ni Islyn Olwen, sef yr y boles 10 mlwydd oed, o draws fynydd. Dora, y ferch yn arddangos a ran y fam, Sian Islyn Jones. O beth dwi'n deall ddim wedi cael ei dangos gormod. Wedi bod mas un o ddwywaith. Ie, mi oedd hi yn enillydd yn y ffair eia, fel y boles. Felly lwyddiant yn ifanc iawn yn ei gyrfa. Wedi bod mewn ambell i sioe ers hynny. Dwi'n meddwl iddi fod yma yn y sioe frenhinol. Yn neil sicr heb ennill yn y sioe frenhinol. Ond yn y boles sydd wedi cael ei dangos dim yn ormodol, ond wedi cael peth llwyddiant. Ond yn sicr y llwyddiant mwyaf iddi yw heddi, sef y rhiban goch yn y sioe frenhinol. Ond, dyw'r penderfyniad heb i'w wneud eto, oherwydd mae'r geffylau yn dal i gerdded. Wel, mae'r het wedi diosg. Y steward, Mr Edwin Prosser, y cadarnhau. Mae i draws fynydd, mae'r wobr gyntaf yn mynd eleni. Islyn Olwen yn dangos, mae Dora Jones-Evans ar ran y teulu, y fam wrth gwrs Sian Jones. Charlotte Kilby'n disgwyl yn bles iawn i gael yr ail. Bus diwant, ie. A rhaid gofio fyd, yr ail a drydydd, y ddoi o'n nhw o Brydfa Wensley. Wedyn sy'n sicr wedi gwneud dda iawn dan y beirniad hyn. Wel, am fore o gysadlu yn yr adran A, y dosbarth mwyaf hyd yn hyn, ac yn mynd ar wobr gyntaf Islyn Olwen. Eiddo i deulu'r Joneset o draws fynydd, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. So congratulations there to number 199. That's Dora Jones, shown by SIP Jones, Islyn Olwen. Goes down to Trosford. Second was 202, Charlotte Kilby with Wensley Magic Touch. Third was number 192, Stuart Franklin with Sarah Rosabella. And fourth is number 140, and you'll see this that is entered in the 2-3-2-0 medal class, page 134, so 140, that pretty boldly will be Dave Sylwebaeth. We'll go back to the run now, so number 5th position is 192, and 6th was 219, and then I said Richard Jones with Friday Sophia. So just to confirm those results again, first was 199, SIP George from Trosford with Islyn Olwen. Second was 202, Charlotte Kilby from Essex with Wensley Magic Touch. Third Mae'r rhaid cael y llun yn dod was 191, Llun i gofio, y foment fawr. Shown by Justin Davies, and fourth was 140, which appears in the 2-year-old filly class, which is 50-40 with detailed Sylwebaeth. And fifth was 192,
Sam Rosabella, the copy Stuart Franklin, and 6 was 219. Then I Prime Easter with Fiery Sophia. So, when the Pagodiade, the Electric of the Sport, the Welsh Time, Dora Jones, and then was Islwyn Olwen. Y wobr gyntaf, y clod ar bri yn mynd i Islwyn Olwen, eiddo i deulu'r Jonsed o draws fynydd, enillydd yr ebolaeth 10 mlwydd oed yn yr adran A. Terry Fell, the Wendy Selly, the Gwerin, Arthur Fedogate, Kitty Baldwin, or Ethan Slewett. Cymed, Unal Gai, Jeff Franklin, gyda Sarah Rosabella, ac i cwmhau hynny chweched 219. Brydfa, Menai a... Wel, dyma fi yng nghwmni teulu Jones Evans o Brydfa Islwyn. Newydd ennill yr dosbarth ola yn yr adran A heddi. Sut mae'n teimlo i weld y wraig yn ennill a chyte'n ail bore yma? Mae'n reit neis cael ei nôl yn dangos, i fod onest. A bod hi'n ennill hefyd, ond it's a bonus, na mae'n briliant. Wel, mae gyda ni 3 cynhedledd ma heddi. Mae gyda ni mam a tad yn dangos, mae Harry sydd yn faint wedwch chi? 14 wythnos. 14 wythnos, o'ch y draw yn gwylio gyda mewn gi, a mae gyda ni 9 wrth gwrs, Sian Jones o Brydfa Islwyn yn gwylio o'r ochrau hefyd. Sut mae'n teimlo, Sian, i gweld y ferched yn neud cystal a cadw'r Brydfa mewn mlaen? Mae'n wych, mae cael Iwan a Dora yn cario ymlaen efo'r frida, beth sy'n ei obeithio mynd i gwell. Maen nhw'n briliant, chyrra teg, maen nhw'n wych, maen nhw'n da iawn. A gobeithio Harry nawr mewn chydig o flynydde fyddwn ni'n gweld Harry yn cerdded o ma a fyddwn ni yn dod nôl i gyfweld y mam a dad eto. Felly, i ddilyn nawr mae gyda ni'r pencampwriaeth. Sut mae'n teimlo i fod ar yr ochrau? Dwi hyd yn nerfus. Dwi hyd o pan dwi'n codi'n bore yn gyrru lawr ma, sneb y siarad o fi'n bore. My own little world, ond na, dwi hyd yn nerfus. A Dora, wrth gwrs, oedd hi wedi barnu yn y ffeiriad yma yn Llanelwedd, a nawr mae'n nôl yn ennill yn yr sioe'r haf. Llongyfarchiadau mawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Mawr iawn. Nôl gyda Geraint Thomas o Brydfa Telynau. Barnu yr adran C. A'r dosbarth yw yr eboles neu adfarch tair oed. Mr Geraint Thomas yw'r gŵr sy'n beirniadu'r adran ec eleni, sef y poni o deip cob, gyda'r steward Delyth Simons a Edna Jones yn y pellter. Mae'n y benderfyniad, dwi'n meddwl. Owen Jones, nebo Ruby, fe gath i ddod i'r brig ar dechrau dosbarth, a mae wedi cael dod nôl i'r brig i ennill, wy'n gobeithio. Fi'n credu, Popsters Hollywood, gyda ni. 693, i Justin a Heidi Davies, Popsters Hollywood. Dyna fel o'n nhw yn dechrau'r barnu, a maen nhw wedi cadw spots bach cynta ag yn ail dosbarth yr eboles neu adfarch tair blwydd oed yma. Mae'r batrwm fyna, Owen? Mae'r patrwm yn gyson yn dweud. Geraint yn un arall sydd wedi mynd at ei waith yn dywel, ond yn bwrpasol. Wedi gwneud y swydd a gerddas, yn ymddenol. Cadw llygad ar y ceffylau ar bob amser. A hefyd, dwi'n siŵr bod e wedi mwynhau'r swydd o feirniadu. Mae fe'n disgwyl fel bod e wedi mwynhau. Ydy. Rhyw ffordd. Mae e wedi. Wrth gwrs mae'r stewards yn hollbwysig yn nhw i'n gweld yn y melyn, Delyth Simons fel o ti'n gweud. Mam Beth sydd wedi bod yn cyflwyno gyda ni yma. Wir.
Mae'n rhywun I gadw trefen ar y cylch, dyna'r fenyw. Ie'n wir. Felly, dyma ben llanw'r cysadlu yn yr adran ec y bore yma dosbarthiadau'r stoc ifanc. Felly, dyma'r dosbarth i'r ebolesu teir mlwydd oed. Ar y brig, mae gyda ni Owen Jones ar hyn o bryd. Gyda nebo Ruby, dwi'n meddwl. Ie, Ruby wy. Gyda Lowry Reid yn arddangos ar Iran. Ac mae gyda ni Justin a Heidi Davis o frydfa Popsters yn ail, gyda Shane Rogers yn arddangos. Popsters Hollywood. Hollywood wedi gwneud tipyn bach o ennill yn dwi trwy'r flwyddyn hyn. Ydy wir. Ond dyna beth yw'r sioe frenhinol, mae rhywbeth yn dod mas. A ennill drwysto ti. Felly, Mr Geraint Thomas yn cerdded y llinell. Mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf iawn gyda Geraint y bore yma. Felly, mae o bosib bach ar ei holi I gymaru ar y dosbarthiadau'r copiau ar adran A. Ond wedi bod yn drylwyr iawn yn ei swydd. A wedi cymryd I amser I feirniadu pob un ceffyl yn unigol. Rhoi chwarae teg I bob un. Ond mae'r penderfyniad wedi wneud, mae'r het wedi diosg, ac I Geredigion mae'r wobr gyntaf yn mynd I Nebo, yn Llanon, ger Abereiron. Felly, Nebo Ruby. Y march, Fronath Robin, ac echan o Nebo Raquel. Mae tad sydd wedi ennill digon yn y cylch hyn, wedyn ni. Ie, wir. Dros y blynydde. Y tad wedi ennill yma deir gwaith y bencampwriaeth. Odi. A pob un llwyddiant iddi hi yn y dyfodol, a llongyfrychiadau mawr iddi ar ennill yma heddi. Julie Perrins, beirniad yr adran A. Mae'n cyrraedd diwedd y cysadlu gyda'r adrannau ifanc, y stoc ifanc, gyda'r merlod mynydd Cymreig. I ni bellach yn gweld enillwyr y bore wedi dychwelyd ac yn gysadlu am deitl o bencampwriaeth y stoc ifanc yma y sioe frenhinol 2023. Mae gyda ni'r cwpan parhaol George Webley yn y cystal â medal aur Cymdeithas y Merlod a'r Copiau Cymreig. Owen Jones gyda Nico Ruby. Felly mae gyda ni'r ebolion a'r ebolesu blwydd a teir mlwydd oed yn gysadlu. Mae modd i'r rhai hynny oedd yn yr ail safle i gysadlu hefyd. Felly dyma ni, mae un... Dwi'n di hwn Owen yn dyfa? Fi yw hwnna, ie. Dwi'n Denver. Ilar Denver. Charlotte Kilby. In third, we have 713, and this is Ryan Wilson with Paladin until Jan. Wel, dyma ben llanw'r cysadlu gyda'r adran A am heddi. Pencampwriaeth y stoc ifanc. Mae gyda ni gwpan parhaol George Webley yn ysgystal â medal aur Cymdeithas y Merlod a'r Copiau Cymreig. Felly mae gyda'r ni enillwyr y bore yn dychwelyd ac yn cystadlu yn frwd am y fraint, yr anrhydedd a'r cwpan hynny, George Webley.
Julie Perrins, y beirniad, tipyn o bwysau ar ei ysgwyddau hi. Wedi beirniadu ag erddas. Gan hymddenol iawn y bore yma, wedi mwynhau pob un eiliad. Dwi'n siŵr. Ond dyma fydd diwedd ei beirniadu am heddi. A mae'r cynnwrf yn sicr yn codi. Mae'r eisteddle yn llawn. A'r sylw i gyd ar ganol y cylch erbyn hyn. Gyda'r cystadlu yn yr adran A. Ar ben eto am heddiw, gan ei bod ni rwan wedi bod yn symud ymlaen i bencampwriaeth y stoc ifanc. Ble bydd enillwyr o'n mae'n gystadleuaeth pwysig yn dwi, achos mae rhaid nawr cymharu yr enillydd i gyd yn erbyn ei gilydd. Mae'n gobeithio bod hi'n bles wrth gweld pawb sydd wedi cael ei ban coch, yn siŵr mae'n disgwyl fel bod hi. A dylai hyn bod yn amser bach ddigon cyfforddus iddi hi, achos dewis y gorau o'r gorau mae'n goffod wneud. So now we have finished the classes. We're now moving on to the highlight of the section for today, which is section 59, and this is on page 155 of your catalogue. And this is the Stock Championship. There gewn ni weld os trot mas o'n i, da gew baby doll. Felly, mae boles blwydd gorau. To compete for the Welsh Swimming Club Society Gold Medal along with the Royal Welsh Roland Williams, Greenlands Insurance, which also be awarded to the best young stock exhibit. Felly, chafbwynt yr adran ar gyfer y bore yma. Un oedd yn ail yn nesau fynd. Ie, yr ebol tair mlwydd oed, ail yn ei ddosbarth yw'r ceffyl yma, dwi'n meddwl. Adran cyfrhau bydd iau. Felly, Iwan Williams, Rhyd y Felyn, Siabod. Nesa ymlaen, Olwen, Islyn Olwen, enillydd y dosbarth diwetha, fe welon ni, yr dosbarth yr ebolasu neu adfarch tair blwydd. Symud yn rhydd, fel o'n i'n gweud yn gynharach Owen, mae fi'n credu mae Mrs Perrins yn edrych am rhywbeth sy'n symud yn rhydd tu flan. Mae'n cael golwg yno hwnna. Felly'r ebol blwydd. Menaidd yr ebol yn cael ei ddangos gan Shane Rogers ar ran y brydwyr. Peter ac Ann Jones o Llandysil. Enillydd yr ebolion blwydd yn yr adran A eleni. Nesau i fynd. Troi i gael gweld e. Dyma ni Four Oaks Skyfall i Rhys Freeman. Yr ebol dwy flwydd gorau. A hwn yn symud ar y diwrnod yn diwe. Mae'n dala llygad yn y bencampwriaeth hyn. Wedi cael ei fagu gyda Rachel Burns. O ni. Mae hwnna wedi dala llygad. Wel, gyda wai ti'n siarad bod tiwn. Wel, ie. Denver, Ilar Denver wedi ennill yn y ffairia y llynedd. I frawd llawn wedyn, Ilar Dakota wedi mynd ar brif bencampwriaeth yn y ffairia 2 flynedd yn ôl. Allan o'r holl gyffyle, allan o dros 400 o gyffyle. Felly Ilar Denver ail yn dosbarth yr ebolion 2 flwydd. Ie, a dyma ni fe, ddewn ni nôl i weld beth wneith Mr Julie Perrins yn berniadu bencampwriaeth yr ceffylau ifanc mewn moment. O'r te. Waitwyth, Jolene, dwi'n meddwl yw'r eboles yma. Jill Farrow yw'r perchenog. Hi oedd yr eboles 2 flwydd, os dwi'n cofio'n iawn. Dyna fe, Geneva, Waitwyth. Geneva, mae'n dod efo. Geneva, ie. Felly, Waitwyth, Geneva. Ac idyllic Spectre yw hwn.
I Ashley Aldroyd a Daniel Williamson. Wedi cael ei fagu gyda'r Kilbys. Felly enillydd yr ebor teir mlynedd oed ac wedi mynd ar bencampwriaeth gwrywaidd yma llynedd. Felly sgwni a fydd e'n cadw i streak o look eleni. A dyma ni, bencampwriaeth yr adran y merlod ifanc o dan y beirniad, Mrs Julie Perrins. Hwn i a beth geith ennill y goron hyn. Y gwynt wedi diosg ei het, ond dim un penderfyniad eto. Yn cerdded y llinell, yn dal i bwyso a mesur. Yr un penderfyniad eto. Felly dyma'r eboles yn eiddo i Roland Williams. Dargail Baby Doll. Yn wir. Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchenog. Rhydyfelin Siabod. Islyn Olwen. Menai Rebel. The Rebel, hyd yn oed. Yeah. Rebel Four Oaks. Four Oaks Skyfall. Ilar Denver. Ac effil y man yn denu sylw yn sicr. Mae fe wedi, o'n i'n mynd i weid fel arfer, amser ni'n dechrau gweud beth i ni, beth yw'r ffefryn dyn ni, mae hwnna fel y peth wrong i weid, ond ni'n cytuno na hwnna, dyn ni heddi. O'n i a byddwn ni'n gallu gweud... Ie, yr eboles Palomino hefyd yn tynnu sylw byddwn ni'n dweud yn ogystal â idyllic Spectre. Spectre, hyd yn oed. Sgwni y fydd yn medru cadw i lwyddiant o y llynedd. Fe oedd yr enillydd yma'r llynedd, y stoc ifanc. Sgwni o awyd yn ôl i'r ailadrodd yr hyn a gyflawnodd y llynedd. Fe symudodd e'n dda, mae'n rhaid gweud. Oedd e gros y cilch mewn flash. Felly yna ddau fyna byddwn ni'n dweud sydd yn ffefrynnau. Islyn Olwen yn ogystal. A Four Oaks Skyfall. Ond mae'r rhain i gyd yn enillwyr, wrth gwrs. Allith Julie fynd unrhyw ffordd a byddai'n iawn. Mae'n mynd i ofyn i nhw gerdded to. Gofyn i nhw droi i'r ochr. I cymaru. Te. Wel, mae'r tensiwn yn codi. Mae'r nerfau yn codi i lawer hefyd, dwi'n siŵr. Ie, ti dymlo fe o fan hyn. Pawb yn cael gras i trad heddi o dan y beirniad, Julie Perrins. Yn holl bwysig fyd bod gweithio at y cyffyle yma nes y diwedd. Dwi'n siŵr bod y calonau yn curo, ond mae'n o reit. Mae gyda ni feddyg yn y cylch, mae gyda ni Dora pe bydde yna. Dr Dora yn y cylch. Wel, oedd sŵn i gori fi'n credu fe. Bydd rhaid i fi mas i drefnu fe mewn moment o sgeiffio'r goron hyn. Ie, dyma ni. Mae yna ar beth yn edrych yn addawol yn siarad ar steward Mr Edwin Prosser. Edwin yn edrych lawr i'r gwylod. Ma fe. Idyllic Spectre. A fe sydd wedi cael ei fyd. A dyma ni. Idyllic Spectre, fe ath a hi yma y llynedd ac yn ailadrodd y gamp hynny. Ebol tair mlwydd oed. Wedi loli heb fod yn mynd o Dolgellau. A wedyn Jill Farrow. Weithwyth Geneva. Yn wir, yn mynd ar is-bencampwriaeth. Yr eboles dwyfwydd. Oedd rhywbeth yn gweud wrtha i, o'n i'n gweld y ddau na lawr ar y gwylod, o'n i'n gweld hi'n edrych dipyn arnyn nhw, a wrth gwrs nhw'n mynd ar brif deitlau eleni yn yr adran A. Felly cwpan parhaol George Webley yn mynd i Idyllic Spectre am yr eildro. Felly dipyn o gamp, nid rhywbeth sy'n cael ei gyflawni'n aml iawn. Felly...
Llongyfarchiadau Gallu di weld bod Ashley yn hoff iawn o'r poni, a bydde ti fyd, fi'n siŵr. Rhai cwtch bach iddo fe. Spector, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda brydar idylig ar Mark Alice Gilby. Mae'r Springbok Capricorn ac allan o Spring Lane Soprano. I'r pencampwr Sofiau yn yr adran A. Y merled yma wedi ennill ymlaen yn y sioe brenwino, sef yr Ebon Tair i 7-8. Ashley Ulroyd a Ben Williams. Wel, dyma ni yn y de. Cyfnod prysur, y prif bencampwriaethau yn dod mewn un ar ôl ei gilydd. Erbyn hyn, i ni wedi symud i'r de at yr adran ec, y merlod o Deip Cob, y beirniad Mr Geraint Thomas. Dyma'i foment. Dyma'r awr derfynol, neu'r eiliadau terfynol, gyda'r adran ec. Felly, pencampwriaeth stoc ifanc, y merlod o Deip Cob. Mae yna bwyso mesur, mae yna drin a thrafod, ond penderfyniad Mr Geraint Thomas fydd hi. Mae'r meddwl yn galed. Mae'r dwylo yn agros i Jester yn galed fyd. Ti'n gallu gweld wrth bac i siwt e. Mae fe'n tyma bach o densiwn yn ei gorff a'i feddwl wedyn ni, wrth penderfynu y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran cyf flwyddyn hyn. Mr Geraint Thomas wedi beirniadu ag urddas yn hamddenol tu hwnt. Yn ddyn addfwyn iawn, ond yn brofiadol, yr het wedi diosg. I lle fydd y stoc ifanc, y bencampwriaeth y stoc ifanc yn mynd eleni, fydd gyda ni'r canlyniad mewn eiliadau. Mae'r tensiwn yn codi, a dyma ni, Mr Richard Pittman, sydd yn mynd â hi. Popsters Duke of Gloucester. Popsters Duke of Gloucester. Ffefryn bach o ddeit i fas y cylch cyn berniadu ac wedi dod i'r cylch. Dwi'n cytuno, mae rhai gweud disgwyl y pictiwr ar y diwrnod ac fel ni'n gweud wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad. Geraint Thomas fel y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran C. Duke of Gloucester. Yn ei fagu wrth gwrs gan Justin a Heidi Davies, brydfa Popsters. Wrth y march, Starlan Zefo. Glas o'r gaseg, Pafodine Saving Grace. Starlan Zefo wedi gwneud i fi bach wennill i dad, yn dweud. Wedi cymwysau troi cefn y blwyddyn. Do. A Gwyneb cyfarwydd iawn yn mynd ar is bencampwriaeth eleni. And this is number 663. Sir David Oliver. Richard Pittman with Popsters. Closwen Cindy, dwi'n meddwl. Sef ebolaeth 2 blwydd oed. Ie, yn unig un sy'n gyda, fi'n deall. Felly y tad Donis Llawen a'r fam Rhoswen Cara. Felly diwrnod rhai 2 blwydd oed i'w eleni, yr ebol 2 blwydd yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc a'r ebolaeth 2 blwydd oed, Rhoswen Cindy. Dyma ni, Rhoswen Cindy. Sir David Oliver yn arddangos Rhoswen Cindy. Tad Donis Llawen a'r fam Rhoswen Cara, felly diwrnod da i'r rhai 2 blwydd oed. Is bencampwr hefyd, sef enillydd y dosbarth Wel, Duke of Gloucester. ac afterbeith 2 blwydd oed. Llongyfarchiadau mawr i Richard Pittman a'i holl gysylltiadau, wrth gwrs. Here today, the winner of the 2-year-old filly or gelding class. And the reserve championship goes to Powys, to the Oliver family, with Rhoswen Cindy. So this was the winner of the 2-year-old filly or gelding class. A llongyfarchiadau mawr iawn i chithra hefyd ar dderbyn Gil Wobber yn y bencampwriaeth ifanc yn yr adran ec. So, put your hands together, ladies and gentlemen, for the Livestock Champion in the Section C, Popsters Duke of Gloucester sydd yn mynd â hi eleni, mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc yr adran ec. Yn eiddo i Richard Pittman a'i wedi fagu gan Justin a Heidi Davies. Llongyfarchiadau mawr iddo fe. The reserve Livestock Champion in the Section C, Rhoswen Cindy, property of the Oliver family.
llongyfarchiadau mawr iawn ac ia yn gwneud I ffordd o gwmpas y gylch yn hyddiannol iawn, so making their way across the grandstand and around the main ring as they deserve here this morning. Gai gymryd y cyfle I ddiolch yn fawr iawn i'n beirniad ni Mr Geraint Thomas am beirniadu y dosbarthiadau adran ec yma heddiw. Seibiant I chi fori cyn dychwelyd i'r cylch dydd Iau ar gyfer adrannau hyn. So thank you very much to our judge, Mr Geraint Thomas, for judging the junior classes today, and he'll be returning on Thursday for the senior classes. And thank you to all our stewards for their hard work all morning. And to our sponsors, of course, Locksley Solicitors. Diolch yn fawr i'r tîm sydd wedi bod yma trwy gydol y bore yn siarad i'n trwy'r dosbarthiadau gwych. Well, Richard Pittman, dyma ni eto. Here we are once again, but this time you've got a championship rosette on. I know. Can't really put into words. Yeah, hard work pays off. You look a bit shell-shocked. I am, and my grandson bigger than I thought running up there then. How have you been preparing to be able to run around this field? A few Indians, Chinese. Not much time in the gym then? No, God, no. Well, I can see behind us, we've got Heidi and Justin from the Pop Sisters watching on. What do you think it means to them to see yet another one of their Pop Sisters horses doing well here? As a breeder, you hope that when we sell horses, they end up somewhere that will show them. And I was very grateful when they offered me the opportunity in buying this colt. He was very young when I seen him, and sort of fell in love with him then. So here we are. True love story then. True love story, yeah. Well, many congratulations once again. I'm sure there'll be a few pints flowing at the Welsh Pony Car Bar later. Good luck for the rest of the week now. Diolch yn fawr iawn. Will be joining us at about 1:45, and then that will be followed by Santi Serra, the fantastic gentleman from Spain with his wonderful horses. And that will be just the start of the full afternoon's entertainment. We are hoping to see the Falcon parachute display team. That does depend on the weather, but at the moment it all looks set fair for them. They'll need not only clear skies here for landing, but they'll need clear for takeoff as well, as I'm sure that the stand which takes place a little bit further away. So there is full afternoon's entertainment for you here at the main ring. But first we will see the light train turn out, and I'm joined now by Mr Alan Walters, who's hot-footed. Well, dyma ni gyda rhywun, a dyw hwn ddim yn digwydd yn amal. This doesn't happen very often, does it, Dan? But your horse has come back in 2023 to retain the title from 2022. Yeah. How are you feeling? Over the moon, yeah. Was it expected? I know we shouldn't say that, but did you hope this would be the We hoped we did, because some people thought it was a risk bringing him back, but we just love him and we really enjoy showing him, so it wouldn't have mattered either way, but it's just amazing that he's done it again. Well, and with, he's so young, you can't stop them showing. I can see the emotion taking over you. So, is this the only horse you brought up for the week? No, we had a 2-year-old colt with us as well. He was third, so we've had a really good day so far. Amazing. Well, as I just said to Richard Pittman with the C's as well, I'll say the same to you. There'll be a few pints flowing at the Welsh Pony and Cob Bar later. Enjoy every second a llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Appearance of the Edwardian period, a history lesson of the Victorian period. What gives you the idea is the Edwardian period? Well, look at the wheels of the turnouts. The 4-wheel vehicles, they have rubber pneumatic tyres, so that came later on. So that suggests that they might have been used during the Edwardian period. Now then, what sort of horses can you see in front of you? These are the horses that were used to deliver food. Nowadays, you get them a car door van.
purposes. During that period, you could also hire these things. Nowadays, if you want to borrow land, you go to Hertz or you go to the garage down the road. During this period, they would have been able to go to a company and hire these vehicles. Now, the judge, Mr. Gordon Marks, has seen the turnout at a distance. He's asked the three to come in any order, and what he'll do next is he'll judge each one individually. And usually the turnout does a little show for him to show that the actual horse and vehicle are suitable for their work. Yn amlwg, fod Mr Gordon Marks wedi cael cyfle I edrych ar fain mewn ffaith mewn omgyrch, mae'n nawr yn edrych yn fanwl dros di nôl I weld sut maen nhw'n gweithio. You might well ask, how does a horse pull a carriage? If you notice around the horse's neck, it has a certain band which is actually leather filled with straw with metal hales around it. Leading from that, you have two straps going down the side of the horse towards the carriage. As the horse is instructed to move forward, it moves into the collar and pulls the vehicle behind. Now, the shafts are not used for pulling the carriage at all. You see, the shafts are very lightly placed on the back of the horse. So a good carriage would be well balanced, no weight on the horse's back. And the only use you would have for the shafts is to turn the carriage either to the left or to the right. And when you see the four-wheel vehicles again, they have very little weight on the back of the horse. It's just for movement from one side to the other. How does a horse slow the carriage? Well, when it's instructed by the whip, the driver, it sits back, and around its back end there is some straps called a breeching strap. And what happens is, as the horse sits into the breeching strap, it slows down the carriage. Three very important things of the whip that the actual driver has. Voice control is key. That's one way of ensuring control. Light reins is another. And you also see a third. Type of thing used, which is called a whip. But the whip is only an extension of the hand that might rest the side of the horse if you want to reassure him. Whips are traditionally made from holly branches. These carriages have been lovingly restored. Golygfa hardd iawn sy'n y Prif Gylch, prynhawn Dydd Mawrth, I ni di croesawu y masnach ysgafn I mewn o flaen y dorf. Mae hon yn rhan o gystadleuaeth y gyrru, ymddangosiad masnach ysgafn yw hon. Ag beth hon wastad yn denu cynulleidfa gan bod hi'n olygfa bert yn dwi, mae'n drawiadol iawn. Odi ma fe, a ma fe'n hollol wahanol I be ni'n weld o'n I baini yn y cylch yn dwi. O ran ffordd maen nhw wedi troi mas ar holl baratoi sydd wedi mynd mewn iddo fe. Lot o bolisio fi'n cyrru.
big companies like United. Wi'n meddwl am ba mor wahanol yw hon i'r gystadleuaeth marchogaeth neu mewn llaw, y grefft o yrru ceffyl. Odi, mae'n hollol wahanol o ran y bechyn y teimlad chi moyn falle'n debyg yn y rhain, so non i baini, mae'n hollol wahanol o ran paratoi achos, wel, am ein peth yn amlwg chi'n ystod ti ole yn ytrach na yn y gefen Beth am rheolaeth wedyn ni y ceffyl a'r peiriant ei hunan? Mae'n rhyw fath o gydweithio rhwng dyn nhw gyd yn dweud? Odi, mae fe. Mae dipyn o baratoi fe mewn iddo fe, achos fi'n credu bod angen cyfarwyddo'r ceffyl gyda'r cart i'r raddau, wel, dipyn sy'n ni'n meddwl, cyn meddwl am dod i rhywbeth fel un, lle mae eisiau gwmynt i ddenu sylw y ceffyl a i hala ofan arno fe a hyn a llall. Lle lot fy'n anghywir fi'n credu. O ti'n sôn bod ti wedi bod lan am 4 gloch y bore ddo yn paratoi. Allen ni ddychmygu bod rhain lan yn weddol gynnar hefyd o ran paratoi'r ceffyl, nhw i hunain o ran ei gwisg, a meddwl am, wel, y diwrnodau o baratoi y peiriant ei hunan. Tipyn o olchi, tipyn o polish dim yn mynd fan hyn fi'n caru, yn dweud e? I'n ein siŵr bod popeth yn sgleino. Y tears a'r wheels yn y mot a popeth yn gorfod edrych yn lan ac yn hyfryd. Na chi Hyatt Flash Tango i ni'n gweld ar hyn o bryd. A Jimmy Hyatt. Ac mae yn olygfa Bert. Ac yn mynd â ni nôl mewn ffordd yn dywi fel hyn bysau di bod, fel hyn bysau ni wedi gweld cymdeithas yn gweithio. Ie, yn edrych nôl ar draddodiad yn dyn ni. Y rag yn bôn. Ie, scrap metal o'r ochr arall yn cael. Yn beirniadu yr adran yma, a'r dosbarth yma, yr ymddangosiad masnach ysgafn gyda'r gyrru. Mae Mr Gordon Marks, a dyna fe ei hunan. Fe ei hunan wedi troi mas yn hyfryd iawn. Odi, mae fe smart iawn, ond mae'n edrych os fe mwynhau fynd yn diwedd. Ydi. Tipyn o waith o'i flanau yn yr ymddangosiad masnach ysgafn. Pan ti'n meddwl am natur y ceffylau wedyn ni pan nhw yn tynnu y cerbydau, mae'r rhaid bod na elfen eitha dof iddyn nhw, ond bod na gryfder hefyd. Yn sicr, os o'n i'n meddwl, mae'n rhywbeth sy'n cryf a sy'n gallu tynnu'r cart heb ormod o waith, ac eto mae sy'n rhywbeth sy'n eitha tawel, sefyll pam angen, a mynd i wannol llefydd, sy'n meddwl. Ti'n mynd o fynd yn hwn gyda Steve Watts fyna. Oes. Sef Trixie's Charlie. Nage? Trixie's Duchess. Not provided, ydi. Trixie's Duchess, fi'n caru, nhw'n ni'n gweld Steve Watts nôl fori yn neud y Welsh driving bit, fi'n caru. A fan hyn wedyn ni, i ni'n gweld John Henry White. Wedi sgrifennu'n Bert ar ochr Bert hefyd. Trixie's Charlie fyna. Allan o'r march Trixie's Black Price a'r gaseg Trixie's She's a Good Un. Ie. A wedyn ni'n gweld Steve gyda'r cart coch, beth sydd wedi bridio hwnna, Trixie's Charlie. Mae fe, fydd e'n hapus llymnag, mae fe siwod. Mae'n rhoi pob cyfle posib i fi hunan yn y gystadleuaeth yma. Odi, mae fe. Lle'r cigydd. Nhw'n mynd yn bert. Ac o ran y beirniadu, Mr Gordon Marks yn beirniadu y dosbarth yma, bydd e'n edrych ar y pictiwr cyflawn, y ceffyl, pa mor lan, ac y cyment o olwg pert sydd i'r peiriannau hunain. Ie, na'r peth. Mae fe'n byty'r pictiwr cyflawn yn trach na un... Mae pethau fel cydymffurfiad ddim mor bwysig, felly beth bydde fe bore yma mewn llaw. Ac eto, mae'n rhywbeth sy'n ddigon cryf a sy'n gallu gwneud y job fyd. Ti'n aml yn gweld yr enwau cyfarwydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ar gyfer y gystadleuaeth yma. Ie, mae pawb yn... Chi'n naill ai'n berson sioe frenhinol fi'n caru, neu ddim, a wedyn mae'r rhai sy'n berson, maen nhw'n dod nôl a tro ar ôl tro ar ôl tro. A mae'n dipyn o fuddsoddiad hefyd pan y ti yn edrych ar y dosbarth yma gyda'r gyrru, y masnach ysgafn, achos i gadw'r cerbydau, i gadw nhw a gran,
Mae peil o amser wedi mynd mewn i hwnna, ond oes e? Peil o waith a peil o amser. A hefyd, gorfod cael nhw ma. A cadw nhw'n lan wrth bod nhw'n trafeilu a trafeilu nhw'n saff after. Mae hwnna lot mwy na rhoi cyfrwy yn y cwpwrdd yn y lori, yn dwe? Mae'n edrych fel sy'n y benderfyniad ar fin cael ei roi, y beirniad. Mr Gordon Marks fyny yn y canol. Mr Wardiad, bob ochr iddo fe. Yn edrych ar y tri sydd wedi dod yma i'r Prif Gylch iddi eich atgoffa chi. Y cert melyn, Ross Cordery, gyda Ganfield the Boss. Yna yn y canol, Shannon Smith. Steve Watts mae'n ddrwg dy fi. A Trixie Duchess. Ond mae yna benderfyniad. Ac yn mynd ar brif wobr, ar y wobr gynta, Jimmy Hyatt a Hyatt's Flash Tango. Wedi cipio'r wobr gyda ymddangosiad y masnach ysgafn yn yr adran gyrru. Rhyw ffordd mae lliw o ceffyl yn siwto'r cart yn diwedd. Odi. Maen nhw'n edrych yn hyfryd ei gilydd a'i got hefyd. Odi, ti'n iawn. Gyd yn clymu. Wedi meddwl am y llun yn gyflawn. Odi, mae fe. 2024, Hyatt's Flash Tango Jimmy Hyatt is the winner. And the second place goes to 2027, which is Trixie's Charlie. Pob un ohonyn nhw ar sanau gwyn. Odyn. Maen nhw'n edrych yn smart, so beth ydyn nhw? Falle bod yn anodd cadw nhw'n lan. Nhw wedi tra bod nhw'n neud i gwaith, dwe? Pe bai nhw yn gweithio. Yn fwy o her yn ei hunan, ond na'r llun. Pa mwy llun ydyn nhw? Dod cael amser neis, llun neis i fynd hytra i gofio. Y rag yn bôn ar scrap metal. Wedyn ni bod digon o bolish wedi mynd nhw'n Europa na fyd. Rhoi cymryd sydd nhw am y gwaith sydd yn troi yn greithdau nhw'r arbennig. Os maen nhw wedi gwneud gwaith wych fyny yn troi. Y cerbyd a'r ceffyl. A nhw i hunain hefyd. Mas. Mor smart. Mae hwn yn cynnig rhywbeth gwahanol eto i'r rheini sydd wedi dod i'r sioe. Yn dwe o ran rhywbeth i edrych arno fe, mae e'n ddeniadol i'r llygad. Ie, yn weledol odi, yn sicr. Mae'n bwysig bod rhywbeth gwahanol i ddenu pobl gwahanol ma, yn dwe, i gael ei sylw nhw ar y cylch fyd. Falle wneith ysbrydoli rhywun i gael shot falle. Ti beth yn gwybod? Na. Well, there we are. As they go round, I'm sure you give a round of applause for such a wonderful turnout. And as we said again... Felly llongyfarchiadau mawr iawn i Jimmy Hyatt yn rhoi cyfle i bawb sydd wedi dod fan hyn i'r eisteddle ar Brynhawn Dydd Mawrth i weld enillydd y masnach ysgafn yn dosbarth gyrru. Mae ni Hyatt's Flash Tango yn mynd ar wobr gynta ac yn amlwg yn dibyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa fan hyn i fynd. But also are grateful to these people. Os ymlaen gweld ragor o Eilis Gymraeg, Edward yn dod ar y prif maes i capel Prif Gylch a cymhanedd awr un a'r lawr yn y cylch y gyffredinus gyda'n gyreithiau o hynny. So fel maen nhw'n mynd o amgylch, ni'n gadael nhw lawr i Peter i gymryd y cymawn mlaen. Wel, diolch Alan. Diolch yn i'r sefydlwyr yna. Fel yma, yn safon uchel iawn.
gwych i weld nhw wedi dod i'r gwaith i fewn yn bod yn ato ni yn y Prif Gylch. Ni'n rhyd rhagor o'r un yslan, sy'n diolch yn un peth. Yn nesaf, mae'r concors delegons, mae Joy wedi dod ato ni yn y tŵr yma, a hi sy'n mynd i'r siarad i'r trwy y dosbarth sydd i ddod. Diolch yn fawr, Peter. Ac yn sicr, aroswch gyda ni ar gyfer enghraifft arall o hanes y myd y ceffylau. So please, ladies and gentlemen, do stay with us, especially if you are interested in learning a little bit more about the history of this special art of riding side saddle and the art of concours d'elegance. So I'm pretty sure that we will have the spectacle ahead of you, and would like to thank Alan and the Light Trade turnout for setting the scene for us. But now, ladies and gentlemen, we are moving on to the next competition, which is the Side Saddle Concours d'Elegance. This competition is always very popular here at the Royal Welsh Show, and we are very fortunate to have many exhibitors here. Mae yna nifer o bobl sydd yn mwynhau cystadlu yn y gystadleuaeth cyfrwy inti. A mae Hyatt Flash Tango a'r perchenog Jimmy Hyatt yn cadw cwmni nawr I Hannah. Well, llongyfarchiadau mawr, many congratulations, Jimmy. Tell me, how does it feel to be in the main ring at the Royal Welsh with your horse and your carriage? It's the best atmosphere, in my eyes, in the show circuit. It's one of the best venues to come to. And do you do many competitions across the year? How does this compare? Yeah, the Royal Welsh would be the best one. This is the third time this horse only ever been shown. I've won this class, it's the third time that we've actually won this class, and I'll be back next year to try and win it again. That's fantastic. So the Royal Welsh brings you back every year, the atmosphere and the competition. Well, many congratulations, good luck for the rest of the week, and thank you very much. Diolch yn fawr iawn I chi. Da iawn. With us here at the Royal Welsh Show. I believe it's your first time visiting the Royal Welsh Show, so we hope that you have a wonderful warm welcome with us. Jane, of course, herself being a very accomplished side saddle rider, and tells me that she's ridden horses all her life. She's been involved in racing, hunting, dressage, showing, and training in the art of side saddle. And as we welcome the riders into the ring, it gives me a little bit great pleasure to give you a little insight and a small history of the art of side saddle. So please do stay with us to enjoy this particular competition. And indeed, horses have actually been ridden side saddle for centuries, as of course the side saddle was for a long time the only way for a lady to proceed properly on horseback. However, following the 1939-45 war with its shortages and the ensuing social changes, many who would have inherited side saddle habits from previous generation then chose to rise astride. Felly gyfeillion mwynhewch y golygfa prydferth sydd gyda ni yma yn y cyrch ar hyn o bryd. Mae'r sgil o farchogaeth trwy cyfrwynti yn un osgeiddig tu hwnt. Ac mae'r ymgeiswyr sydd gyda ni ar hyn o bryd yn sicr yn gosod yn aws i ni. So the riders and spectators began to miss the beauty and elegance of riding side saddle. And it now proves very popular to return
to the showing scene. And we are very fortunate here to witness this particular competition here today. Apparently, one of the drawbacks at the moment is the shortage of the saddles. And many of the saddles in use are actually over 60 years old. And some are now coming to the end of their useful days. It proves rather difficult to find a saddle that will fit both horse and rider, particularly as body shapes, equine and human, have changed somewhat since over the past 100 years or so. However, as we can see here, the skill of riding side saddle obviously appeals to all ages. We have some very junior riders here. Golygfa gosgeiddig iawn sydd yn y Prif Gylch ar brynhawn Dydd Mawrth fan hyn yn y sioe fawr, wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cyfrwy unti, neu'r side saddle. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, ni'n gweld Miss Jane Pryor wedi marchogaeth ar hyd I bywyd, ym mhob agwedd hefyd yn rasio, yn hela, dressage, yn dangos, a hefyd yn hyfforddi pobl I farchogaeth yr unti. Ac Beth, allan o 15 sydd wedi cofrestru, 14 wedi dod me heddi. Mae'n olygfa hyfryd yn dweud, gweld nhw wedi gwisgo'n draddodiadol fel hyn. Fi wastad yn meddwl bod hwn yn edrych yn ffantastig o ran golwg. O weld bod yna 40 wedi dod I gystadlu, ond i'n arwydd bod marchogaeth unti yn tyfu yn ei boblogrwydd. Odi mae fe ar y dwf to, a chi'n gallu gweld heddi, mae fe'n denu pob oedran fyd I gymryd rhan. A beth sy'n neis am biti fe, fi'n credu, gyda y dosbarth hyn ni'n gweld nawr o'n blaenau ni, y pictiwr sy'n bwysig, nag o reidrwydd yr cydymffurfiad, felly mae falle'n rhoi bach o siawns I bawb wedyn. Ond bod nhw'n ddigon smart ac yn sglino'n ddigon ac yn mynd digon da, wel, mae shot gyda pob math o geffyl, dyn ni. Os. A ti'n gweud bod nhw'n edrych mor hardd a maen nhw yn pwysleisio does dim unrhyw fath o wisg fancy na wisg cyfnod I fod chwaith. Mae'n wisg penodol iawn, wisg y cyfrwy unti. Wisg dangos traddodiadol ar ei cyfer nhw. Ni'n gweld fan hyn. Credu mae'r poni bach lan allan ennill llynedd. Gawn ni weld falle wrth bod y rhif yn dod heibon I ni gael gwirio hwnna. Mi'n siŵr bod wedi gweld ei llynedd. A mae wych I weld y genhedlaeth I fancach. Odi, mae fe. Yn neud I gore. Ie. Yn shot arni. Chi gweld fyna pa mor wahanol mae'r cyfle sy'n gallu cymryd rhan y poni bach a wedyn y ceffyl spot yn mynd heibo. A hanes y marchogaeth yma yn ddifyr iawn yn arbennig pan ti'n gweld ambell I berson yn gwisgo'r net ac yn y blaen. Mi oedd na reswm ymarferol ym ni yn dod pan o'n nhw'n mynd I farchogaeth am y dydd, bys yr rhain wedyn ni yn arbed y cler I fi mewn i'r wyneb tra bod nhw'n carlamu, ie. O'na reswm I bob peth. Os. Ti wedi cael y cyfle I farchogaeth ar gyfrwy? Do, fi wedi trial sawl gwaith. Ond mae well da fi cwrs bob ochr. Sa'n teimlo'n gweud mor saff lan na. Mae nhw'n gweud bod lot saffach I farchogaeth fel hyn, a bod yna pam oedd I raddau oedd menywod yn arfer farchogaeth fel hyn. Ond fi'n credu bod fi'n teimlo lot fwy cyfarfus gyda un cwrs bob ochr yn gallu dala lan ar ddoi gwrs yn ytrach na gorfod, dim bod ni'n gorfod ar i'r carn I gytron do fe. Ellen ni ddychmygu pan ti'n meddwl am gydbwysedd bod hwn yn dipyn yn ôl chi ddod yn gyfarwydd ag e? Odi mae fe, mae'n hollol bwysig bod y pwysau yn eitha
bod e'n yr un peth ar y ddoi ochr a bod chi'n gallu ista lan yn hollol straight a bod yr hips ddim yn troi un ochr achos y duedd yw, os nag chi wedi arfer reid o fyla, y duedd yw bod y ddwy hip yn troi tuag at y chwith achos na'r ochr mae'r coesau yn cwmpo ond wedyn y sgil yw i gadw'r ysgwyddau a'r hips yn hollol syth. Ys Jane Pryor fyny yn beirniadu. A o ran y feirniadaeth a beth fydd Jane Pryor yn chwilio amdano fe wrth edrych ar y ceffylau a'r heini sydd ddim archogaeth. A'i edrych ar y llun y pictiwr maen nhw? Ie, y pictiwr sy'n bwysig fan hyn. Nid cydymffurfiad y ceffyl, ond y pictiwr cyflawn. Lle y ffordd maen nhw'n gwisgo, y ffordd maen nhw'n droi mas, a'r ffordd maen nhw'n mynd fel package cyfan. Pan ti'n gweld nhw yn cael canter fach fel maen nhw nawr fan hyn, o flaen ni, le ni'n eistedd yn yr eisteddle, bod nhw'n gallu aros mor osgeiddig tra bod y ceffyl yn mynd. Maen nhw, a fi'n credu na beth sy'n denu fi tuag ato fi'n credu, mae fe'n edrych yn rhwydd a mae fe'n edrych mor elegant yn dwe, ond mae dipyn anoddach na beth mae fe'n edrych i wneud yn iawn. A mae'n dwym. Mae fe'n ofnadw o dwym o dan y wisg na, achos mae nhw'n wisgo trwsys o dan y sgert. Lle mae fe'n lan eitha trwm yr siacedi. Mae'n twym o dan fyna. Mae'n waith caled a mae'n waith twym. Ti'n meddwl ti'n mynd nôl i'r 70au, oedd yn 1974, yng nghylchgrawn yr Horse and Hound, mi oedd na lythyr wedi cael ei brintio yn y cylchgrawn yna yn gofyn am grŵp o bobl i ddod at ei gilydd oedd â diddordeb yn y math yma o farchogaeth achos o'n nhw'n poeni bod hwn yn diflannu fel math o farchogaeth ond mae beth i ni'n gweld heddi bod yna 4 ar 10 wedi cystadlu yn y gystadleuaeth yma wedyn ni yn dangos cymaint mwy o fynd sy'n ar marchogaeth cyfrwynti. Odi, a o ran tegwch mae'r Side Saddle Association fel corff maen nhw yn trial wneud cymaint o maen nhw gallu i hybu y math maw farchogaeth a maen nhw'n wneud jobyn golew ohoni i fod yn deg iddyn nhw a maen nhw'n rhedeg pob math o ddosbarthiadau ar gyfer unrhyw un sy'n moyn reidio fel hyn a cystadlaethau fel hyn, cystadlaethau sy'n gofyn pethau o cydymffurfiad, gofyn pethau o rhyw fath o dressage, sbo, a hefyd maen nhw'n neud o phopeth gyda, wel, marchogaeth fel hyn. Odyn nhw? Odyn, maen nhw. O fel bysyn nhw sy'n mynd mas i helan y dydd? Ie, yn union, ie. Fydden ni'n mis yn neud e. Ond bod hwyl iddyn nhw sydd yn neud e. If one is in mourning, then one should not be enjoying oneself out riding. Fi'n cael cipolwg arall ar bob un. Wyt ti dipyn yn uwch na bydde ti ar gyfrwy arferol? Mae fe'n siap gwahanol. Mae fe'n lot mwy flat. Yn hytrach na bod chi'n eistedd tu mewn i'r cyfrwy ac yn suddo mewn ddo fe fel cyfrwy arferol. Mae fe'n eitha flat a chi'n eistedd ar ei benne. So wyt ti, ti'n bach yn uwch wrth o fe. Next year, 2024, we'll actually see the Mae fe'n drwm. Mae'r cwrw'n drwm. Odi e? Odi. Yr reit traddodiadol, maen nhw yn drwm. Mae'n anodd cael gafel ar lot yn nhw. Yn enwedig ar gyfer cyfle bach. Achos maen nhw wedi mynd, maen nhw'n eitha pryn a mae pawb moyn yr ein hen traddodiadol. Chi'n gallu rhentu cwrw fel hyn mwyn cael shot arni a pyd o gorfod gwario. Wel, mae rhai o'n nhw filoedd. Just am y cyfrwy? Just am y cyfrwy. Ond ydych chi'n gallu rhentu ar gyfer cystadlu? Ie, na'r peth. Y rhentu am y flwyddyn fi'n cael eich wneud. Chi'n gallu hyfforddi am arfer ac yn y blaen a wedyn y cystadlu. A wedyn os na chi'n gofer ar ddiwedd y flwyddyn, nôl â hi. Os na lot o sioeau yn rhoi cyfle a dosbarthiadau ar gyfer y math yma farchogaeth? Os ma fe nawr, a chi'n gweld falle ddim ystod eang o ddosbarthiadau, ond mewn rhan fwy o sioeau nawr, y rei
ffigurau lleol falle, ond mae gyfleoedd I bobl, I farchogaeth fel hyn. A mae'n hyfryd gweld fi'n caru. And they annually do hold a national size saddle show. So some of you have been Miss Jane Pryor yn cael cyfle I weld pob un ohonyn nhw. A fyna, I ni'n gweld Four Oaks Carlos, Gemma Hughes, dyna hi. Four Oaks Carlos. National size saddle show. Lle mae'r tri nawr yn neud rhyw fath o sioe bach unigol. Wel, unigol mewn tri. Ond felly mae hwnna ty bach yn wahanol I ddosbarth arferol, lle mae pawb yn mas a ben I hunain. Mae nhw'n mynd mas mewn pare neu mewn grwpiau bach I wneud sioe bach. Wel y teg, mae rhain yn nhw yn ifanc heddi. Odyn ma nhw. A maen nhw'n meistroli'r ceffylau, mae'n fendigedig. Yw, i'n credu, pan chi fach, sy'n nerfs I gael o se. Falle. Ddim wedi cwmpo digon I wybod pan mae'n wneud oer falle. Beth maen nhw'n gweud, ignorance is bliss. O, 100%. Exhibit, making their way around the ring, and now... Os angen, ti'n pan yma dy gos y fe, hwnnw sydd uwch ben y corn, ynddo fe. Os angen I hwnnw I fod yn eitha ymlacedig? Os, dyle'r ddwy gos di ymlacio fel arfer. Ond wedyn, hwnnw fyd, os rhywbeth sy'n symud yn fawr, neu falle bach yn ddrwg neu'n siarp, hwnnw sy'n cytio wedyn er mwyn neud rhywbeth sy'n aros arno fe. Ond ie, dyle'r ddwy gos fod yn weddol llac a wedi ymlacio'n llwyr. Dero lad. Yn eiddo I ser y clwn. Ni newydd weld. Mae yna ddau gan I Love You Melody. March Connemara yn y dosbarth. A beth sy'n hyfryd am y dosbarth yma yw ti'n cael gweld pob math o geffylau yn y Prif Gylch. Wyt. Ie, fydden ni byth yn gweld Pony Connemara yn yr Prif Gylch sioe frenhinol. Fel arfer, yn y dosbarth hyn, maen nhw'n gallu dod mlaen. Mae'r het I ffwrdd. Symud rhai ohonyn nhw mlaen nawr. Felly, ni'n dechrau dod. Odyn, mae'r tri nesaf mynd nawr. Bach o bias dy fi mynd yn nawr, chos mae'n ffrind I mynd nawr. Odi ddi? Odi. Gadwys di hwnna'n dawel? Wel, o'n i'n mysig bod pound ych yn nerfus lan fan hyn, fyd, dwi? Le mai? Felly, mae Charlotte Rees mas nawr gyda Twrini lad. Gawn ni weld I nawr mewn eiliad. As a group of three rather than an individual show, as many of you will... Yn hyn, ar hyn o byd, Cwm Dofi, Fintons Mab, a dyna dy ffrind. Co Charlotte yn dod. A mae di bod yn ail yn y dosbarth hyn o blaen. A mae di ennill mas yn Iwerddon gyda fe, mae di ennill tipyn gyda fe. Ond mae heb ennill y dosbarth hyn, felly gawn ni weld a geith I shot arni. Edrych yn ysgeiddig iawn y ceffil a hi. Odi, mae fe'n hyfryd. Harry yw enw egtre. Twrini lad yn iawn. Twrini lad, sori. Harry yw ffrindiau. Harry yw ffrindiau, yn union. A fi'n credu, mae hi'n edrych yn hyfryd fi'n credu. Mae wastad yn edrych yn lyflu lan fyna. Odi. Mae e'n lun pert. Odi, a bydd mam Sarah yn neud yn siŵr bod e'n sgleino. Popeth yn wyn fel dyle fe fod, chwarae teg iddi. Beth yw'r triciau I gael y lliw yn berffaith? O, tipyn o siampw a tipyn o sialc a tipyn o blisio fi'n credu. Ni, beirniad, Miss Jane Pryor, Suffolk. Yn brofiadol iawn yn y maes. Wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth arbennig yma y cyfrwynti ers 1980. Fan hyn ac yn rhyngwladol hefyd. Dyle I wybod be mae'n edrych amdano fe. Fan hyn.
Megan yn eiddo i Helen Thomas. Helen Thomas yn eitha profiadol yn y dosbarth hyn, fyd mae'n ennill tipyn o ddosbarthiadau cyfrwynti. Ni wedi gweld i sawl gwaith yn ennill yn yr cylch ma fan hyn. Yn gwneud i weld, falle geithi Siom Heli neu falle geithi cynta arall. Balyngares Monterey fyny. Fiona Bebb Evans, perchenog. Allan o'r march Ramecsico ar gaseg fait accompli. Pony Cymraeg hwnna, fydden ni'n gweud. Gawn ni weld... Falle fydden neis gweld Cobyn neu Pony Cymraeg yn ennill yn y dosbarth hyn fyd yn y cylch yn unol fe. I gadw'r traddodiad o ran y cylch. Yn union. Just to remind you, ladies and gentlemen, that a part of this competition has already been played. Oes na rywbeth y tyn ynglyn â'r wisg ag o ran yr offer? Os, ma fe. Fi'n mynd hollol siŵr o bob un rheol, ond mae rhaid bod neu'n siŵr bod y Spurs mlaen yn y lle iawn, a mae rhaid neu'n siŵr bod yr hat yn daclus a bod y sgert yn daclus, fi'n gwybod gymaint â ni, a bod nhw naillai nefi neu di fi'n credu, a wedyn yr hat yn bwysig fyd, hat traddodiadol ar net, fel o ti'n gweud gyna, a wedyn neu'n siŵr bod yr ceffil wedyn, wel, maen nhw'n gallu gwisgo, os nag nhw'n, mae rhai ambell un bach yn siarp ar gyfer y Spur, falle maen nhw'n gallu gwisgo bandyn wedyn, neu'n siŵr bod nhw'n edrych yn traddodiadol heb bod unrhyw broblemau i gael. Wedyn y stoc wedyn, chi'n gweld mae stoc yn hytrach na tei, a Cris a stoc sydd yn hytrach na Cris a tei. Stoc i ti'n galw o gwmpas y gwddw? Ie, na ni, fel rhyw fath o, mae fe tym bach, fel sgarff mewn ffordd sydd wedi clymu mewn ffordd penodol, a mae pin wedyn yn mynd i ddala fe gyd mewn lle. Na'r stoc yn i'n gweld o'r ochr? Ie, na'r stoc. Lle mae'n cael ei glymu mewn ffordd ty bach o wahanol i dei. A mae'r ffordd mae fe'n yn iste wedyn o flaen y gwddwg a hwnna yn wahanol. A fi'n credu'n draddodiadol, y syniad tu ôl y stoc yw bod e'n rhoi rhyw fath o... Mae fe'n gallu rhoi rhyw fath o protection i'r gwddwg. A bod e'n cael yn gynnes bo. Cerwch chi'n saff? Yn ei synwyr. Credu'n draddodiadol. Ie. A'r traddodiad sy'n bwysig mewn dosbarth fel hon hefyd yn dy fe i aros i'r traddodiad mor agos y ti'n gallu. Ie, na'r peth. Na'r unig ffordd mae cadw e'n fyw sbon, fe? Di. Mae'r dosbarthiad yma yn cynnig rhywbeth bach ychwanegol yn dyn nhw i bobl sydd wedi dod yma. Falle i bobl sydd ddim â arbenigedd yn y byd cyffyle, ond eisiau gweld rhywbeth bach ychwanegol gwahanol. Na'r peth. Mae fe falle... Mae fe hefyd yn rhywbeth fyddech chi'n mynd gweld ar y teledu, fel os fyddech chi'n watcho rhywbeth gyda cyffyle ar y teledu, a'n aml fyddech chi'n gweld cyfrwynti ar y teledu neu rhywbeth fel la. A mae fe bach yn wahanol to i be ni wedi gweld bore yma. Nag yw tan y ponis Cymraeg i bopeth, i bawb i nhw. Sa'n deall ni yn un ond fi licor tan. Ti licor tan? Ie, mae ddim i fawr. Bydd tan me fori? Bydd tan fori, bydd. Fydde neb yn iste ar gyfrwynti moyn gormod o dan sy'n cael. Na. Dwi'n gwybod bydd Jane Pryor yn edrych am gydweithio hawdd rhwng y ceffyl a'r un sy'n marchogaeth. Bydd. A hefyd y posture yn dyfod, fel mae yr un sy'n marchogaeth yn iste, yn osgeiddig ac yn syth, ie. Miss Jane Pryor. Yn wneud rhestr fer i ni am hyn o bryd, a chi'n gyntaf a bod gynyddu canlyniad. Yn pwyso a mesur, mae'r stiward yn mynd i gyfeiriad penodol. Oes na ddyfarniad yn mynd i fod?
Maen nhw'n mynd tuag at yr hosglymau, odyn maen nhw mas. Lle'r stwardiad di bod yn neud I gwaith yn wych. A'r cydweithio. A cyfrin achef am sbel yn dos rhwng y stwardiad a'r beirniad. A hwnna sy'n... Mae'n denu ti, ynddo fe? Odi, ma fe. A dyna ni felly. Ie, wedi wneud penderfyniad. Wy'n credu taw Derw lads yn ei hwnna. Credu. Ar hyn o bryd. Ie, ti'n hollol gywir. Sera clwn Derw lads fyna da. Felly ni'n gweld Pony Connemara yn dod i'r brig yn soi Brenhinol Cymru. A hynny wrth gwrs yn mynd I... Bydd yn ti'n gweud rhywbeth bach gwahanol yn y Prif Gylch yn mynd ar wobr gynta. Odi. Many congratulations. A byddwn ni'n gweud bod ferch sy'n marchogaeth falle yn iau achos mae hi'n gwisgo het top hat. Mae'n gwisgo het gyda harnes arno fe. Felly ar y teg I fi, fi'n credu bod ni'n ymwneud i'r oedolion mewn hwnna. Felly iechyd y diogelwch bydde hynny? Ie, union. Rheol iechyd y diogelwch Saes and Association mae'n neud siŵr bod yn harnes yn hytrach na gwestiwn harnes ar yr hat. It's number 2415, Sarah Clune with Derw lads. So many congratulations. Ond os dim rhaid yn amlwg i'r rhai Na, hun I wisgo ni. Ac yn ei plith mae'r nofwr, sef Jonathan Andrews. Le mae dy ffrind? Mae wedi cael rhosglwm, ond fi'n credu taw chweched yw I. Ond yn ddiddorol yr un tad sy'n ar y ddau, yr un cynta a un Charlotte, Harry. Jonathan Andrews from Llywelyn Humphreys. Very kindly. Lle'r cynta ar ail a'r trydydd, ochr yn ochr a'i gilydd. And in second place, we have catalogue number 2416. Ond y pictiwr sy'n bwysig fan hyn, Samantha Costin. nag yr cyn-ymffurfio ar y cyflym. Misiodd o baratoi. Yn dod I ben llanw fan hyn. A dy ffrind I fan hyn yn chweched. Yn cael y rhosglwm nawr cyn bo hir. A meddwl, nôl yn y 70au, o'n nhw'n poeni yn... Just Richard Hawkins, it's spot on Sir Rupert. In fifth place, 2412. Ie, os ni'n meddwl nôl i'r 70au, I 1974 I fod yn fanwl gywir, nath y cylchgrawn Horse and Hound ddangos llythyr, ac yn y llythyr arbennig yma, oedd yna grŵp o bobl oedd yn meddwl yr un ffordd ac yn edmygu y ffordd yma o farchogaeth y cyfrwy inti yn poeni bod hi yn mynd mas o ffasiwn a mi fysau yn dod i'r diwedd. Ond beth sy'n wych, 2023, yma yn y Prif Gylch, ac I ni wedi gweld 4 ar 10 o geffylau yn dod I gystadlu yn y dosbarth yma ar gyfer y cyfrwy inti, yr arddangosfa osgeiddig. Felly mi'n siŵr beth nhw wedi bod yn hynod o falch o weld cynnydd yn y poblogrwydd o'r math arbennig yma o farchogaeth. Dosbarth sy'n sicr wedi denu'r dorf yma yn y brif eisteddle ar y Brynhawn Dydd Mawrth. Mae'r eisteddle yn orlawn, mae gyferbyn yn llawn, a'r holl ffordd o gwmpas y cylch. Pob un yn falch iawn o weld golygfa gosgeiddig fel y cyfrwynti o'i blaenau nhw. Yr hosglymau yn ei lle. A hyd yn oed y genhedlaeth ifanc yn dod a dangos diddordeb yn y gamp arbennig yma. Maen nhw yn ifanc iawn, Meifi. Odyn, maen nhw. Mae'n hyfryd gweld nhw, yn dywe? War y teg. A'r cydweithio wedyn ni, yn dyfe? Gyda y person sy'n arwen.
ar y poni bach, mam falle. Ac yn edrych yn hollol gartrefol a chysurus. Odyn. Di arfer sbon, fe. Ac ni'n gweld y beirniad fyny. Miss Jane Pryor wedi wneud gwaith arbennig. Ac yn gwenu. Yn gwenu, yn llygadu pob un ac yn falch iawn o'i dewis. Fydden ni'n meddwl. Mae di plesio fi'n ceri. A gwych gweld rhywun sy'n chyfnod o brofiad gwahanol, cyfaith o brofiad yn y byd marchogaeth, yn dod yma i feirniadu yr adran yma'r cyfrwy unti. Wedi marchogaeth ar hyd i hos, yn rasio, hela, dressage, mae'n dangos hefyd, ac yn hyfforddi y math arbennig yma o farchogaeth. To the centre stage there. Please do give them a round of applause, ladies and gentlemen, as they pass you as they... A dyma ni gyfle i'r rhai ifanca sydd wedi serenu yn llythrennol, a wy'n credu bod rhain wedi toddi calonau pawb yma yn yr eisteddle. Gwenu bant. Mae'n olygfa fendigedig yn dwi. Odi, mae na'r dyfodol fyna, fe. Eiliad hyfryd iawn. Gobeithio fyddwn ni'n gweld y ddwy fach yn dod nôl tro ar ôl tro ar ôl tro. A dyna ni gobeithio, rowch yn yr ymwyau enfawr iddyn nhw. Felly dyma ni, llongyfarchiadau mawr iawn i Derw Lad yn eiddo i Ser y Clwn ac yn mynd ar hosglwm ar Garden Goch gyda'r arddangosfa osgeiddig ac yn fuddigol yng ngystadleuaeth y cyfrwy unti. Ac yn rhoi arddangosfa osgeiddig tu hwnt i ni yma yn y Prif Gylch. Yes, ladies and gentlemen, please do give them a round of applause as they do a final lap of honour here at the Royal Welsh Show, led by the women of course, Sarah Crew and Darren Ness. They certainly do make the art of riding side saddle look so easy, and the most important of words make it look very, very elegant. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am y gwaith. Thank you all very much for all your work. And I'm sure it has taken hours of preparation and training so that you and your horse are able to connect in such a manner. Cyn i ni orffen, hoffwn ni unwaith eto diolch yn fawr iawn yn feirniad yn ystadleuaeth, sef Jane Pryor o Suffolk. We'd like to thank Jane Pryor, who's come all the way from Suffolk to be with us today to judge this very important competition here in the Royal Welsh Neighbouring. Diolch yn fawr iawn i chi. This was Jane's first time visiting the Royal Welsh Show, but... A dyma fi yn y Prif Gylch ar gyfer rhywbeth ychydig o wahanol nawr, sef y cyfrwy unti, the side saddle. And I'm here with Moya, the winner. Tell me how it feels. It's really cool. Really cool. Yeah. And have you competed in these classes before here? No, this is our first time at the Royal Welsh. First time competing at the Royal Welsh and you're taking home the red rosette. There's not many people that can say that. Well, your horse looked like he enjoyed it phenomenally in front of the grandstand there. Huge good luck for the rest of the week. A diolch yn fawr iawn I chi. So we're in Humphreys, the chartered surveyors in Carmarthen, as well as the well-known and established firm specialising in agricultural surveying in South and West Wales. Felly gyfeillion, plîs o'r oswch gyda ni, mae gyda ni rhywbeth hollol wahanol ar eich cyfer chi. And now we have something rather special ahead of you all now. For those adrenaline junkies, this is definitely a show not to be missed. So children and adults alike, please stay with us as we have the Bulldog FNX team entering the ring.
And I was very fortunate to watch their show here last night. My heart was pounding and in my stomach on many occasions. They certainly know how to entertain you. So the Go Dog Riders, we have 3 with us in our meetings today. Dan Whitby. Dan is in fact the manager, the rider, and will also be sharing part of the commentary for you. He's the first UK rider to backflip a 4-stroke motorcycle. And we also have Joshua Morris. Joshua's part of the team. Joshua's age 26. Wel, mae'r lle yn orlawn a mae di bod yn ddornod gwych arall o gystadlu fan hyn yn y Prif Gylch ar ail ddornod y sioe frenhinol yma yn Llanelwedd. Sioe frenhinol Cymru ac i ni'n barod am fwy. Fyddwn ni nôl gyda chi yn darlledu yn fyw o'r we bore fori am 8 o'r gloch. Felly tan hynny, oddi wrth y tîm i gyd, diolch yn fawr i chi. Wel, dyma ni, pen Cymhwriaeth Cyffred Siw, yn gwartheg byd. Peiri nhw, o'r brydiau cyfandirol, a'n brydiau ni gartre fan hyn. Dwi'n dynfan fraint ac yn rhydel fan hyn ar y tŵr i ddisgwyl arnyn nhw. Mae gyda ni sioe